إيا اليون أسا أقلاغ زبلاد النسري تدار بوان تيفي أسا غاد ناوي غامسلاي أفوس نفار القبايليين القبايل يتسيديرن يقلان دي مينيكين تسيديرن دا النظام أما دي مورال أما دي باريان دي فرنسا دي كندا دي لونجلتير إلا وصنفار أطاس بوالي كوزن فلاس وكي دا صنفار بخام قبايلي لا ميزون كابيل غير سنة تشيوين أخام أقبايلي لا ميزون كابيل إزما حال هذا السمين القبايلة كالنظام وكي ثورة دوال يوزلن دايما في الدنيا ثورة صنفارة كيني دا صنفارة كدنا نيال تقبايلي نيال قبايلي هذا صنفار أطاس نيمدانا يقدانيك سلحان ثيكتين أكن أذنون السالين خام قبايلي أما دي مورال ما دي فرنسا ما دندنير أطاس دي أنتيكي دوكليوين إلا ذهيل دون كواهيل نسن دون لور أجوندا سعانت أكنا تخدمن السالين خام قبايلي لان دير تودسيوين بغات دي غاتسالين يداوا والي وجل ووا إيه أصنفاراكين ذا صنفار نيال تقبايلي نيال قبايلي ثورة نكوني هاد نعرف انسيول يال الدوكلا يال تودسيوين مرة ناخذ عند كي تودي قد الشنا كاكيلان دي سبيسياليست ما غادي الدمسة ما غادي لي فينونس ما غادي نود يسدو سن يصنفارن لي جيستيونير دو بروجي ونزرارا مكي تدو ونزرارا مكي تخدمن اما ذا غينيا زي كندا دي مونريال اما دي فرنسا دي باريس نا دي تولوز ونزرارا يال تامدينت دي دونيت مرة امشي تدو التمثال الصنفارة كينيا ما يلها يتقبايلين ذي قبايليين اسقسيرا مزوارو دوا كينيا ينفقاون لنا من الحرمه وكي يعني لنا في قرى دوكليوين دا كينيا ذي مونريال هاد الزويره يوت مثلا كريمه وزار نساف إيجيلان تسلويت لا فام فيدراسيون دي زامازيغ امريك دي نور الى الزوله كريمه إلا مثلا كمال سربوح نسيق لنا فوق الرو السونتر قبايلي مونريال إلا ذا انتيتي مثلا حمانو خلوفي قلان ذا انتيتي تسلواي دولا دونك اماسين نفقايا التنمير إلا ذا انتيتي مثلا بوعلام سليماني نسيق لنا تسلواي سوليداريتي بور لو روتور اكن إلا ذا انتيتي مثلا رشيد عمر خوجا ذا سلوتي دوكلا نومشاص الزولك في اللون هي اسقسي مزوارو الصنفار نوخا قبايلي ماذا ينرى دياوين اي الهاني قبايلي ذو قبايلي ما يلهاز مزمر ذي عاد كذا دينير اكا تيكتيون ثوالا تشبحيث ذا شي يوث ناصنات قوسيوين ادياوين اي الهان هذا الزوير اكتوالي هكا كينيا درا كني الى مثلا كمال سربوح اثنا كمال ما زمرض الدرض وسقسيه كي ثاني المهدي لكن ازول فلاك ازول وذ الا داكي ذنعك دي تذويل تاكي ودي دي سلنا كواسني غازول فلا ولا ماذا كي غمان دنيغان القبائل اما راه يذنون لا غادي يسلن ماكنين يدني ماكنين نبونا ولا في تقول تقادي لاني وسا ني غاسا تسانت السواع تسانت هونيت انا خصني كي واكني غادي نمسلي يانا يانا غاد سلن وياض النظام فوالدي السالين في خامة قبايلي دي مونريال نكيني غوال فياكي زمر غادا كيني غسلي غاس اسمي بدي تملي لي غاكي غونك ذكرى غادا سن النهار كل يوم دوك سكواسني هات 2005 2006 كاع عمرني الا نويذ ومدو ساتكتي كينيا ايوا كنا دخلنا خامة قبايلي هات لا نوقف له زريغ انا كاين الموت فيها غير اي نزريغ غير محاضره لكن سكواسني 2005 2006 سكواسني الا يون في حلماني غادي سميس الا يون ماضي انك ياس فوالا نقل يون وخامة كليا غير
اللي طاجني بدا تيفكي القبيله تبلالين دي ما يوالو دي ضراره ودي لا سيك ساكينا لا نسيني راني ملال دارني خاطر دير داك اللي ديك تمليلين الا دوا ولا فاش تاكي هكا غادي لي تمليلي سنه ثلاثه غادي نملي لها تي 4 5 يد شنو زمرت نخدم غادي نتغليو هكا غادي هذا ناوي اول سين ثلاثه غادي يغلي وال اليوم لا تكون لي زينيسياتيف نظن كسنا كيني نقولها تيكوال سي اون انيسياتيف نتي دوكلا اون اسوسياسيون تيكوال سي انديفيدوال تيكوال سي ان جروب لو بوزوان اي غير الا قد يلي اي غير اثن حوايج واخا ما كاين قبايلي اي غير الا قد يلي نحول فان الا قد يلي وكاينين ولا شكو ديك الساعه والو الا قرا كنت نستقطبوا الفلاس الا قد يلي لا 14 سكوسنا كاين تمسلاي الفلاس وكذا نزري غنيك هذو راه غير الا قد يلي خاطر الا قد يلي انسو كاسوس نكون نسلو قبيل الا غنسو امكان انيذا هاد نسمليلي نزرى باللي ما نروح غير المكان النية نروح غاد مليله ذو القبيله راه فاضينا خاصو فيه ويا ولا معنا حتى نقول هذا المليل يا رانا غنمسليه يا رانا لكن سوالي ويا راني ساني خامنا كير كل يوم خدم في مسبانيين ديالنا خدم دي زيكسبوزيسيون دي مانيفيستاسيون خدم دي كونفيرونس خدم سرايين خدم تيمليليين تا وين دوا العافيه تاغوسا ندوني ثار كل يوم وكذا اذا محسوبيتي لي بوزوان غير نحوس كي الساكين الى قد يلي ذا نشتاكيو الى قنسوهم ما تصور خامت سيرون داد مليله سيرون داد اثم سلاي ما كان ذا خام تواشولت اد مليله تمديت تمديت اد مليله كل يوم تواشولت رو خاميه ذا يقيني اخاماكي ثورا نكني ولا قرا نحرصي مالنا يوكني اثيدنا وين خاطر ماذا قلنا نحرصي مالنا اين كدا وزار كل ذي لا بريسيبيتاسيون سلحمق ويتذو مويالا الا قنا هذا نخمم نموقل ذا شو مزرعه كاتي ديال القبايلات اون فورمولي قلهان يوكلني انا انكرو امكان انذا هايلين دايلنا انذا اراد نسمليلي هذا ياك تلميذ اجمع كمال وثمثنا كريمه وزار دونك كاسنفارا ماذا دياوين اي قلهان قبايلي ذو قبايلي اما ذو ذيلا دي مورايا دي كاتينو دي كيباك دي باريس دي مارساي ما قبايليين حواجن عندها تمليلي اما التمغرا اما ماشي ستيم كاردين من داخل اما سي دي زال دي سال دو كور ناشاخ ما 9 نسن يرنا تودسيونا غتمليل داخل هذه الميوسانن نسيت اثنو الصودا غورنا كريم فكر سيني سقسينا مهدي هذا غفي ونسينا كينا فاير هذا راه فلاس نسيت ايون دونك احلفو ما تحلفا كيكون ويا كيغيان سلافان الى قد يلي وخا قبايلي لا ميزون كابير وكي حتى شي وين لازم حل القبايل كنسم النظام نزرارا تي قبايلين القبايل ارا ديننا مكالي التمثال نكون زرارا نكون يوم فا ميدياتيزي لي شوز هكا ماشي الا ذا تيكيت ما الا واحد فواكي دكواشو راه تعيون امك اسنفراكي ارا يعيون ارا ادي في كتايت يتقبايلي تو قبايلي يميني نمير هذا تفهمها غاشو غارد استهزيغ اولاكيا هي غورنا غذين يلاقن نحواج السواطاس اشوغا اشكو يسعى سين يسوان ما الا نسعى خماكي غراد دوكل لان ديك السين يسوان يون يسوي ذوينا ديالنا غورنا نحواج نكونيا جيرانا ديك السارد نتمليل هكا دينا كامل السربوح مكاد نتمليل ادمليل ديك سوارا شي مزيانا وكذا حيشه مزوارو ادمليل ديس ادميوسان ادورارنا كن نكوني نلا يدسن هذا المذن ذا شو تورار تمور فنسان ذا شام كي تورار القبايل ادميوسان بويكارسن ادمليل نير مزيان اكدني ذاك ما نبغى هذيك يكمل القديشنا الا قراو غدا دار فذن تاعكم تنوفنسن الا قذفغون ما وفانا مكان يسمور الصفرانيس يقسع نيس منسن وناز ندي فكنا فوت دوناث نيسيوفن اي غار شكو هذا مليل ماشي ذي مغار ماشي غاد مليل هاد مليل ذوذ يلان ذك العمر نسن ذاكي نبغى
يسوينا ويس ثلاثة نكون كاسي مغارن ذيك ساران غاس ماشي سذوكلي غاس ولا يغرا ديليغ تيكيغ سذوكلي ولا يغرا ديليغ تيكيغ كوين نظن فغي غاسا غاد قصراغ قبايلي تقصراغ القبايل تقصراغ ديون ثمولفي وتقصراغ ديون ذا مزيان الماروك زري غندرارا امكانكي ذا امكان يزري غادا فاض يسوينو وكيني داينا راه غدي في الفايده يدخل جارانا ديك الساعه نمليل ديك الساعه نميوسان يسعى ذي غيون يسوي اكن توالي نكي غا فرا دوينا ديك الساعه دفان يسمنا ما نبغى غاد سمير ذن اي غير شكون يكون يدي مينيغن اشو انا ممكن سمينيغن نتيدير ثمور ثغراني نتيدير جاري غرفان النظام يوكنا ديفان وغرفنا يوكنا سما سيارز سما سيني غيبون نكيني وسير ديك فريق المكافاه وسي قرارا هي تيكين يعرف موران الشرق ضعرفن يزمان غيعاون لا دغالو كان دقونا كدني كديرين فرنسا ديرين يخامنا كيا يزمان غيعاون وكنا دنفان ديفان مزروينا غافيا ادروحا غا وحريش ويسين امي دنيض ذا شارع دياويا ام شارع ويجي ذا في ثنو حوايج اين دنيا ثورا ذين غي صوضنا الدنيا يلاقي السفك ان سعون خماكيا ثورا ما الا نسعف ذا شارع دياويا وسيس اد نصيوض غا انشتق لقد يومغور او يوفان ثورا بنادم مالي خماك يوفا ماشا كاين يفغا ما نوفا يوث تخام تاعت انفذو سيس لا اما شا او يوفان هذه لي تسيد تزخم دم قرانا رانا غير يلين ذايلنا ايغا اشكون وكنا ذي السن اللي مذانا مزوينا يسفك ديك سنه حريش هذه لي مزون ذا سالاي سي موزي ذي سد نفكرا ذا شو تستذرنا ذا شو ثغرفنا اي غار ادنوسا ذيس اذيلي داغن فازورينا خاطر ذا شدي تسكن تيكثي غاف غرف ثورا لا دغا غاف مزروينس سواطاس ثوغت ذين دي قيمن غيتزوري غلارنسن اي غار اشكون اما تيرا اما ذا النظام ذين يتروحوا يتسوغال ماشي ما دي قيمه كالا ثربي نخدم ناغ الخدمو فوس لارتيزانا تيجا كويت تذكر ديفكن في كثير غاف فلانا ذيس داغن كدينا كان كمال ذي لين يخمنا ما يسرقنا اما ما نبغون خمسين مغربين اولا يغرا نروح نتنازي عند النظام ما دينا ثلاث مغرا هكانتيد ورزاعي هكانتيد القبايل لا هكانتيد امازيغان ايفان ولا يغرا نتنازي نتزال كيناكا ايفان غرواني ذرانر يعني إيوا كنا تنسدو غاكني وثا إذري منين تساك إيوا ياضي ما نكرو ذي من راه ديك شمن غير الوخاماكي انا مشي نسعى وهوري وكنا تنفذو ماشي لو كان نصيوض شي سقانا لو كان ديال وضارنا هكا ديال الصيا ذينا راه يدون سيمانيس هثاه تكتي وين يدوي وزغا ما فوكن 5 دقائق المهدي باين كم دبوي تنمير مشان كمال يسرح تنمير تحدوا احنا في المكارمه ذيني كارزني دنيا سوا زارينس اثان هيمتنا بوعلام سليماني سوليداريتي بور لو روتور اثان امسلايا راه كنصور راه كيمنا بوعلام Azef Laon, Azef Mahdi, Azef Laon, Yogadegilano autour de la table. Bonjour à tous ceux qui vont nous écouter ou qui nous écoutent. Belle initiative Al-Mahdi. C'est une belle initiative de lancer le débat, de lancer la discussion. Tu as posé les 3 questions. On médiatise, hein. C'est bien, Exact. Alors, la première question, sentez-vous le besoin de constituer la maison Kabyle? La réponse, elle est évidente. Effectivement, il y a un grand besoin. On a besoin de créer cette structure-là. Cela, tel que je le vois, c'est un organisme communautaire et culturel. Il va répondre à des besoins qui sont là. Je peux les identifier certains.
L'objectif, c'est le besoin, c'est de favoriser l'émergence et le développement des jeunes talents. On a les jeunes des talents, que ce soit culturels, sportifs ou éducatifs. Il y a des jeunes talents, ils s'expriment, ils vont s'éteindre. Certainement, ils vont s'éteindre parce que s'ils n'ont pas d'appui, ils vont s'éteindre d'eux-mêmes. Donc, le besoin de créer un espace indien, les talents gays, ils vont se développer. L'autre besoin, c'est de maintenir un lien avec la Kabylie. Il faut qu'on maintienne le lien avec la Kabylie ou ainsi de suite. En même temps, c'est un espace indien. On pourrait créer, on a développé les liens étroits avec la société d'accueil. Parce que la société d'accueil, donc le Canada, le Québec, elle ne voit pas les individus, elle voit des entités. Ben, c'est sûr qu'il y a le citoyen, il y a la notion de citoyen, c'est sûr, c'est développé dans le monde occidental. Mais en termes de groupe, on voit des entités. On voit une entité haïtienne, on voit une entité arménienne, d'autres nationalités, mais nous connaissons le on est éparpillés. Il y a beaucoup d'associations, on est éparpillés, on ne pèse pas. Mais avec la création de l'entité Eging, un centre culturel, un centre communautaire kabyle, la maison kabyle, il a Ismaking, moi j'adhère entièrement à Ismaking, la maison kabyle, ça va donner une visibilité à la communauté. Ça, c'est l'autre élément. Et aussi, la maison kabyle, ça va être une structure de rassemblement. Et ce sera une structure rassembleuse de tous les Kabyles au Canada, au Québec. On a des associations, comme je t'ai dit, ils sont éparpillés un peu partout et c'est des associations qui rendent service à la communauté. Ils aident beaucoup, ils contribuent beaucoup à la communauté, ça culturel, ça socio-éducatif, ça pour l'enseignement et tout ça, mais une vue d'ensemble pour créer une synergie pour avoir de l'impact. Il n'y a pas mieux que ce projet-là de Maison Kabyle. Et l'autre élément qui navigue, ça va favoriser le développement des énergies pour la culture et la langue kabyle. Donc, ce sont rien que ces trois éléments-là, ça donne, ça nous explique le besoin de créer cette maison-là. Ça va être un organisme communautaire et culturel. Si on voit grand, ça va être une grande structure qui va avoir des antennes un peu partout dans les villes où la communauté est établie. Si on voit petit, on va dire qu'on va créer la maison kabyle à Montréal et puis on va aller à partir de ce point-là. Ça, c'est pour le besoin. Il est vraiment, il existe, il est là. Maintenant, je vais déborder juste sur une idée de démarrer le projet. Parce que j'ai écouté une là tout à l'heure. Il y a beaucoup d'initiatives. Ça fait 14 ans qu'on essaye de faire quelque chose, mais ça ne décolle pas. Et les choses, c'est qu'il faut créer la structure avec ses statuts, avec son agrément et tout le volet administratif. Tu vas commencer à prendre, il y a des gens qui vont embarquer au fur et à mesure que le projet avance, ils vont embarquer. Et il ne faut pas penser qu'on a besoin d'acheter une bâtisse pour créer une maison kabyle. Il y a des organismes, le YMC, le YMCA, c'est un organisme international, que vous le connaissez. Ça, d'abord, il peut mettre à ta disposition un local. Il a aidé beaucoup d'associations à démarrer, beaucoup d'organismes communautaires à démarrer. Et il peut te donner un local pour démarrer ton organisme. Et puis, il y a des financements. Il ne faut pas penser que il ne faut pas aller chercher, piger dans la poche des individus seulement. Il y a beaucoup d'argent d'organismes publics, de subventions qui est disponible. Il suffit d'aller le chercher.
il existe. Il suffit juste de connaître le circuit pour aller le chercher. Donc, il y a l'herbe qu'il faut plonger, il faut créer cette structure-là, et puis les gens vont embarquer au fur et à mesure. تنمير ايمن ابو علاء صحيح. اثنت ساعتك في صفاتك في قدنا وصل دينا نظن يقرز حد حنو في الليل هي راكن اسم ثيوغي غادي يسلنا الكليه نكري دينا ان فورمولير جوجل فورمز اتوالي من لا ديسكريبسيون فيديو ساكيني ماذا فغام اتسكيم دي سكرين دي تدون دون لي زيميسيون دي تدون مثلا دي باري نا دي تولوز نا دي لندن نا دي مورال دي غاتينو نا دي اوتاوا كيبيك زعما ما فلام تصادق لينا اسوسياسيون تفكم لنا البرينو انسي دو سويت كون كونتاكتي كنا كيما تفكم يعني فيك تيولو هذايا دونك سافا دون لا ديسكريبسيون فيديو ساكيني هي نبض درجه مثلا حمانو خلوفي اماسين نفقايت هكا يقلن داكي دي مونريال اثان صواب روح ايمن حمانو اثان صواب روح يعطيك الصحة. دونك زول في الأول مرة دونك كيما نويت مثلا مرة سي فريمون ايفيدون خامية قبيلية أمذان سلاف تلوفا يدي تعداو ودان على سون ايفيدون إلا وبريد أبريد l'Amdani qui خدم à travers le monde il est au Khan. Donc Abrive c'est pour avancer, c'est pour développer, c'est pour faire son économie, ses finances et tout ça. Mais Akham, je pense باش تصير un lieu de chute là. Donc c'est vraiment évident. Donc c'est juste pour dire Akham il a. Donc مردنيا زعما اي غنفهموا حوايج le besoin ou les expressions de besoin indépendants. Là, on est en tant qu'immigrant déjà, mais de nous faire un point de chute. Là, bon, on fait des amis avec les gens, mais par exemple, les étudiants en face, ils sont perdus. Récemment, on a fait beaucoup de des étudiants qui ont été dans des situations un peu difficiles. Mais quand ils ont خامية ديال الجماعات بلا كان يتيديو مال ديال الحق ديال ديجا ديال العباد ديال ريسورس ديال جو بونس اوسي باش الجهه اللي تدون باسكو كدنا في مدام كريمه باللي خامية محسوب ماشي في الخدمه الى مزيان ديال تبعنا كثير او فانا ربي نعمل on doit les inculquer leur donner cette chance de la famille que ce soit il y a des talents que ce soit du sport, que ce soit les jeux, que ce soit des domaines mais il a quand زوار ثار شيء البروجي محسوب ولا شيء مش السيد مسدن ازد في سنعتنا كتقرب لا تلميذ زمرا دنيا كيما الوي مثلا دينا مسافات une passerelle pour se connecter toujours à Bourg avec les jumelages peut-être avec des associations que ce soit en Europe en Amérique latine des قبيليه et des échanges زعما كان اكزومبل كان توري سواع في الكورونا هي الواشو اللي كيف يقيم حجميه خام اللي كان في له خاميه اللي كون ديتي مي كابيل هذا سي كوم لي سكوت هذا حطنا مكاره دون الغابه حطنا مكاره سميتي في الري سميتي الفروخه سميتي ناس خلال الحوايج يعني زعما ديسدوك يعني لو بوزوان وخاميه ناس خلال الحوايج اراديه على كل حال ماشي يوث بالك نغد شرا مي اللي كان ديجا الانفراش كان في الموليسن مي لو كان نرى نسقسينا على اللعيبه ديال الدوليه اللي تريني في السينما نعاود نزرعوا دونك جو بونس سي اون ايفيدونس الى كان ساكن ديالنا ونس ديال الفو با سي سوا dans la précipitation s'il faut encore attendre ramasser encore plus d'efforts, plus d'énergie, plus de consultation à gauche et à droite. C'est mieux que de démarrer quelque chose et puis اللي بدو كان فيرسيون كنا نختاروا كل ليفل
زريعه ميلا تلمير فيها تلمير تيما حمانو تلمير تمقرنت اول سوازالي ناس نبض مثلا رشيد عمر خوجا دوبلا ومشراس داكيا ذي موريال اثان وصوض غورك عنده كان صوتني أزول المهدين أزول كين في جاون الحرمايد سنة ساكين أزول كل كذا دزمح سيسن باش دار سيس المهدين puisque on sent le besoin de créer une maison kabyle. C'est sûr que nous connaissons en tant qu'association, on a les membres, dans les occasions. نهضر تكوال في البروجي ياكي نهضر نتولي بلي أطاس لي زاسوسياسيون كدا دي مونريال بالك 20 بالك 30 ومن بعد نتولي داشو لي رياليزاسيون اكس واخد مني كلهم نسقاف داش يكلي تمثال كي كلهم دونك pour répondre de manière exacte à ta question. Est-ce que le projet de la maison kabyle il est pertinent? D'abord, pour répondre à ça, il a قد définir la maison kabyle. Chaque fois un projet, on planifie un projet, dans un premier temps, il faut le définir. Il a définir le projet, le mandat, il va servir à quoi? Donc, une fois que le projet est défini, c'est il y a un besoin de radar. Mais nous connaissons des choses à faire. Des choses il a un double. C'est un consensus. C'est tout le monde qui dit ça. Donc, il a un double autour de quoi? Sans aucun doute, la maison kabyle qui puisque c'est donc la deuxième question, c'est quoi les activités? C'est quoi le mandat de la maison kabyle? Il peut jouer un grand rôle pour aider les Kabyles à s'intégrer pleinement à la société d'accueil. Pour bien s'intégrer, la première chose, il faut voir le volet économique. Donc, ça veut dire l'emploi. Après, les associations, les maisons des citoyens, les autres communautés, dans les maisons, la maison kabyle, beaucoup d'activités en lien avec la recherche d'emploi. Parce que chaque année, pour s'intégrer, باش تدور امكانيات المرتكين الى مينيمالمون il faut trouver un emploi que ce soit pour les nouveaux arrivants que ce soit au Kabyle l'Andakin 5 ans 10 ans les gens ils ont toujours besoin de ça donc ça peut jouer le torolakin au niveau de l'emploi. Il y a aussi pour les autres éléments les études le logement les services. Le fait qu'il y ait un point de chute, c'est le Qbaïl. Par exemple, il veut faire un projet, il veut faire des études, il veut faire quelque chose. Tiens, je vais appeler la maison kabyle pour avoir des renseignements. Donc, ça va devenir une référence. Une référence, la personne, ils ramènent à la maison kabyle. Sinon, il y a une information pertinente. Le fait d'avoir une bonne information, ça nous permet d'avoir des raccourcis. Donc, je fais des années 2002, je connaissais personne, ça veut dire j'ai fait mon cheminement au Hadim, donc j'ai perdu du temps. J'ai perdu du temps pour avoir l'emploi, les études, bon, un appartement, mais elle peut offrir une référence à la maison kabyle. Certainement, ça va permettre de gagner beaucoup de temps. Donc, ça, c'est un besoin vraiment intelligent qui est rapidement.
Mais c'est sûr, si on va pousser la réflexion en profondeur, il y a beaucoup de choses. On peut faire, par exemple, c'est pas moi, des développements des compétences, c'est un point de rencontre pour la jeunesse et tout ça. Donc, ça va permettre d'avoir un lien avec toutes les communautés. Donc, c'est sûr, il n'y a aucun doute là-dessus, avec la maison Kabyle Hakim, mais c'est juste qu'il faut que ça soit structuré. Dans le passé, il y a eu des tentatives pour la maison Kabyle, ben, c'est bien. Donc, grâce à ça n'a pas abouti, du moins, ça a permis de Jean David. Donc, ils n'ont pas vu la voie. On va voir. C'est pas des échecs, mais ça va nous permettre de leçons. Ça va permettre de leçons pour voir en avant, pour corriger la situation. Voilà, de manière générale, pour la question Hakim. J'aimerais fermer la discussion. La maison Kabyle Hakim, ça va être une carte visite des Kabyles qui nous dit avant. Admettons, il va y avoir un journaliste, les autorités, par exemple, ils veulent contacter un représentant de la maison Kabyle. خاصهم اذلوهم كان روحنا لا ميزون كابيل ولا on veut avoir un avis des Kabyles, un avis de la communauté kabyle. ومن بعد راشي كتزرن فلا une représentation donc كتزرن quelle porte غراس توطبن. Donc au lieu d'y aller à toucher droite, quand il choisit une formule du guichet unique. Donc il y a juste un seul guichet où نحوج حاجه غادي نروح. Merci المهدي. ثلمي ثم قرانت تصدق باقي يقرزني لها انا حد حل فلاش هي البلد دروس قسين واش السين وقبلنا دروس قسين واش السين يعني شد القضاء وبانا كدنا لقى ابن القض يمسك صايون ونداكلنا سيدي تسجل تاكي ناكي لاقو ذا ديالون لاقى كني تيكتيونا ديني مال كني لاقى هذا الجماعه تاعكم الريف اكنا تسقط الشر يلهاهم دونك النغاس ماشي كاس ماشي كاديك السن وذا رايح نقضي شاكيني القبايل لا تسداد الدواوال ابار ديك السنه ديال نواقي ثاقي نواقيين خدم لكم سكرتير تسكشنا الجماعه هكا ايه نشد القضاء كثر يراونا يعني السيريت يعني تاقيني نداكلنا دونك صدر يسمعونا سليغ الكون دو جون يقرزا تصح وضحنا ميم بيتات كاردوري هناك داك تي تاون نتسنا ديال الخدمه ديال تيزما حتى عاون داخل ديال ان بتي بيرو دي رونكونتي مليلين داخلنا كنا نيوسان يعني يقباليين تقباليين اللي قد مشطح نهار وقيد السكر نيوسانان اما ديال تمشارضين اسالي تمشارض داخلين بتي بيبليوتيك ونزراران ازما حادين ديال كيت ام ضيق ام بتي بيرو هكا كاينين دوكلي ولا كو اللي تاخذينا اسون دي بتي بيرو ونزراران يعني تيجي زماد هكا ديال كيت وقيد تسسني ملي هنا كي جديد ني تصاوض ديال كيت الساوند دينا داغلين دينا كني غاسنفك نتايد سدونا الزات يوني حوايج الفريجيراتور يوني حوايج هي زعما حاد ديالنا ديال كيت زعما خدم دينا ما هاتي مغري وين ما هذه تيدي سرايان باس تقاوسي وين ونستو ترى غير مزيان لنا تاع يعني محسوب ديك تاكل اساس التفكير ديالين ديالنا الميوسانان إذا ما حد عند كيت هذيت تيزغوا هكذا المذن ديالنا اعتقد عليه تمازيغ ديالنا هناك كارت دو فيزيت ديال كيت فورمي دو كيشي يونيك هذا دونك جماعه كانوا كليتنا قيضنا كيدنا مكا إذا ما حد صور كلام سمح لي الهان هي البضد الوسقسيا ويسي وسقسي ويسين ثورة كان تنام ديالنا طاس تنام داك يلهو خاماكيني الا قاضي فدا ديالي اسقسي ويسين ام كي تسوالي مخمم ماذا مشطوح ماذا مقران ما الا الزخام اقدم ابرين اسعود نحسب الصقم على حساب اللي باغي ناغ القبيله دانا كاين اكنا الذنون اخاما كيما هذا مشطوح نا اخاما مقران ماشي دات سواليم دا شايلين داخل هذا كلي يعني يلها الزويره وال اكني في كثير غتسدو هنا بلغه رجمتنا كمال سربوح اسلواي السونتر قبالي مونريال اثان والصوت راكي كمال ندا كان
الصوابنينك امشي قلاق هذه لي وخا ما كاع قبايلي امشي تنسوالي مقر مزيان هذا زكوا هذا زكزا وانا مش ميم الاركيتكتور لازم هاد المسلايو هكا الا قنوالي استقسينا الا قنوالي تازمر فينا اشو مو نزمر كان الناس القبايل ذا شو مو نزمر باش كنا دينيني هذا شو مو نزمر الا قنا عندنا في لا فورمول يسيلاقن يوكلني اثنسو ما ديني على فورمول يلاقن سي الفينونسمون تمسلاي غا في تدريمت امشي قلاق عندنا وني دريمن باش نسوا خماكيا ذا شو نزمر تيدناوي الا تلاقى سونيتود الا كنقيم انظر ثورا ما تبزاف تفزرني القبايله كويلا داكيني غاتيدناوي ولاكي ما الا كنروح نستقسي غير الدوله اين الا نوك داكي لي زورغانيزم اللي انا كلها كني دريمن الا كان تلاقى سونيتود ميد ساعه زداتنا بيجي نزرا هذا شو قلاقن هذا شو نوال هذا شو قدري ماني نزمر هاني دناوي دينا غيميران نزمر ادنيني شحال هايلي واخا ماكي خاطر داغن تلاي تكتيني ظن ذاك اخامني ما تصعود تزمر تستخدمها ودي السكشه ما ادري ميمانيس نشتاقي نتوالي ويا ظني انا كنت سنه كي خام نسن خدمنا كوكاكي هذه لي يون دي لا كوميونيتي نسن يزوج هذه خمسه مرات هنا غادي يحس تشكرون هذه خمسه مرات هنا وكي كان ذا مزيان غادي تفكر الا اني مزيان انا كل يوم نزبر هي نيك شوكا إلاق غيمي غادي نقي مكا واذا كان كل يوم خاطر راني ماشي السوقات نخدم مدينه كي نقي مال كل يوم ماشي ياكل قبيله تقيمن نولي الا ماشي السوق خاطر ما لان 15000 قبيلينا دي مليون وتلفروا يا كا هي الا قد نولي غنوا كي سقارناها تسيدوك لي وين يا تدوك يا تدوك لا غتفكي وين هذا شو وكنا نقيم هذا المسلاي ذا شو امشي نزمر دناوي ندير من سوايس ارد وين اخا ماكا هات انت كثينو امشي تسوالي هات ريغ دي تبصري اون فيت حريشه كيني امشي يدري من امشي هذيك الشمال لا تسجيلت يعني لي définir des landres قلنا راه كاينين des financiers donc des personnes يعني peut-être des comptables les gens de la finance des gestions de projet وثلاث تسجيل دي سبيسياليست ديالنا كنتكتيوين كنتكتيوين ثورا نسقسيها كاينين اسقسيها مشي توالا مكان ثورا يسلفغي نتسوف الفغيني الفغينيك امشي تفغي تسواي ديالي واخا ما كاينين واخا ما كايننا امشي تسواليض امشي تسواليض شايلين داخل شايلين جديد ثورا تدري مثاقين الحاجه النظام هذا سرزله تقول صدي تريني هكا ايوا كنا زدرا هكا زمره المهدي يعني كاينين خطر ومازال هذه ترقيت خطر ترقيت كاينين امشي تتوالي عاده ديك 14 سكواس نايكي ندير غدا نشتاقي جو سوي بلوس رياليست خطر 14 سكواس نايكي تيدرا يدرا دوك تمثال تاكيا ملا دوك ذلابات نجمع دي دريمن يمكن ما واش انا يوال يريق الحيض لايكي سوايس خاطر لي البغي لا ماشي كان البغي معناها يسامبوزي لا قديلي ماشي كان البغي الا قديلي هو فان كاين وين زريغ السونتر كوميونيتير زريغ يلها يزاد وين اللي كراكي الا وين تولي دي كود دي نجد يوسع نكرات يوتيك تروصل ذاي المقرن نصل المقرن سانا تصل الصال الصغارين تمسليت مسندينا سان لا غاردوري دينا خدمنا بوكو داكتيفيتي سكران العباد سان يوني دي ساكنين دي خامني كلان دينا سكراني خامنني مقرع وفانا تصور كي الحاجه هذه لي بيرو يدوك لي ويننا اتي لي نصال سبيكتاكل الحاجه مقرن اتي لي نصال بور لي كونفيرونس هذه واش يوك اللي قنا ركوديا اتي لي ني غاردوري نو ني خدمت سي اون ارت غاردوري هكا ماشي
سي اون الت كاردور ما اللي يحصل يحوج كان يسنى سوايع 3 سوايع هو غادينا هذا هو مكين اللي بغينا غدواكي غوفانا ديالي داين مقرن بمعنى الا قانا غنروح على حساب التزمار فينا اي نمو تزمر لا كوميونيتي لنا هذا هي ضمها غير هذا ثلاثة ريد وسقسي تدري مساكيني ثورة ما إلا خاماكي يا تشتيونا خاماكينا غادي ولا راه خاطر مهات الى هم شاور شوار ياكد ان راه تزواره هي القبائليه هي القبائله ديال السكين ما يروح يون 10 مثلا يهدوك كانوا الصوادره الى قد يلوفوس ثايت ثايت اكنا ذي الصقم الى قد اكل قبائل ما تسكن زعما حال $10 شاك موا زعما حال تسدو وزري غير هكا وكي كان دم ديال كاين خاطر ترى ما ندم كان ايرا ومشطوح ويزمير راه واحد سيخدم الى ان سونتيمون دابارتونونس هي التقبايليه هي القبايليه سينا خماكينينو هذا هو كي تسيكثي لكن ثلاثه دارت تصعد تخمتي ويزوس قرار نروح نخدم ايوان غيتاع تخمضي مانيك ديجا تدارتني يعني تخمت الله دونك ما الا كان يونو دروم كان انا يوتواشولت دي ثلاث دارتنا سين توسلك تواشولين ولا غير تفكنا فوسويه الا قاس نسمي يسمي بغان القبايل الا قيال القبايل ديال القبايلين السينا خامينينو هذا هي خطر ما ذاكره وكان مشطوح كي ولا دايما يدري من زعما الحال سهل ما الا ولا نساوكش مولياكي غاشي زعما الحال صازارت هذا دونك عندي غير وتعطي الغاله دونك كنا عدا زقلينا وثمتنا كريمه تلميذ كمال سربوح تلميذ نقران وثمتنا كريمه دونك كم كذا تسوالي خماكينا ذا مقران ذا مشطوح ذا شايلين داخل ذا زكزاو مرحبا يسكا مهدي سخامنا سخامي هكا شنو الدنيا يتسمى كدينا كان لان تسنات نكتي وين فكانت نتد يا كان يمدو كان ناردينا يوث إلا كنفذو زي مزيانا إناك نخدمنا دي تزوان خماك نوفا ماشا نبغى ماشا غاس نيرد كاكيا نزمان نفذو أكيد توالي نزمان أكيد ما كايوا كنا ذوالينا وإذا كنا القبايل مزيان زمان ذيك نذقس أتنفذو تمزيانت أيا لو كان نكرو يوث تزقا كان ما نسعى يوث تزقا أسنفكي سماكيا أذوالينا إلا القذيش فلاس نبغى غاد ناوي سيس نخدم كدني ذاك مهديه هذا فغونا كذا السعود هذا زرن ذا خمسن يا القبايلي يا الفقبايلي ذي زار ذا خميس سينا زمات نسمغا فأمكيث السرامة نغمكيث ترقو مدينة كمان الحبسة ترقيث مازال ترقو مكيث نترقو هذه اللي مقار غاس ذا قديم ماشي ظهور ناغذا جديد وقي ماشي وقاي ظهور ماشي هذه اللي ديك الليسا يوكن في ذوك لي وين ما بغات هذه اللي نتدينا الساون تزقا ونزميرا نستكفو سيوث نتزقا كان يسوف كنا ندير مدير ديال المزيان الا قاد يلي ذا شاد يجبدني المزينه كاع ما تسنتني غاس تدتان ثلا تزقا تقيم ما تمسلاي مديس الا قنولي ذا شوفيت نادين الا قنولي شي فرد الزين تنيض ديوث نتكثير تمكاريث اون بيبليوتيك تمكاريث كاع زمان تجبد كرا ديك السن ديك السد ادناوي يدليسن ماشي تمسلاين كان غاف فمزروينا غاس دي فرانيين ذا شو هذه اللي نتذكس هذه اللي ديك سوامك راقي من هاد المسلاين غافين غران غاس غانس فرانسيس غاس غانس انجليزيت نكون الا قنسعو ديس ويذا راه يقدشن اينما قانس فرانسيس لي زانيماتور ايوا كنا ثني داوين نسعو ناس نتلاقى اسني دنتا كي سنتال هاثيا السمانه يا لا مالاس يمالاس سنيني اثنا ديالي ووال غفايا غما انجليزيت يسفك لنا ماشي نتمسلاي كيف لنا غاسن نسلا فيا ضمي مزينه كاع يا نقارنك تاوي ما غيد كان وياك دي تمسلاين فلاون عندنا وين غاي النظام ماشي صغورنا غير انا اديلي ووال فلاسن ستوثلايثنا وكي ذي حريشنا ذيلين تقارغا تزقى ثم قرانتنا تزقى ثم مزيان ماشي هذا مكان ما هو يس خا مثلا خمني توغناني ساعه داك الفير كام هذه تزيد
ما هو ضخمني القبيل نزيك يوسع نخدم يا الفيغمارت نخدم ثغاوسه يسرد نجمع مثلا اكادينا كاكيا ايميني نسيدت سمار داسني ميني دي جديد يسف كان سعو غورنا اين يفيتنا ذين يسلن لي زانفورماسيون لا دوكيومونطاسيون ما نروح نادين ما يعرقاس المفريد غورنا غاسو ولا شغورنا غوتسافنا ثيريريت ادفنا المشارد نادين في الناس ما بغي غاد سموار غابضي وحثا توالي خذي نسعو يالو كان يون وحريش إذ جارد نجمع ذيك ستيغاوسيوين أثني دي سميكتين داش أني واثنا كني الدنيا أمزون سيت أن بتي موزي غاسا في الحيوث كان تيغاوسيوين غاس مسلاين غافو فارانيا مي خزارنا ندافغون نار ثاموغلينسن أذوالين ذا شوثن نسيت كان وقيت مسلاي على الفلاس خاطر صعيغ ولا نكمي ذكوقام توالي غنمشي سيلاق قطع سيلاقين وكنا في الجبده غادي دارا معليش تمسلاي تاكنيزيت معليش تحمل الامريكاني تغنين ماشا الا قد زرنا سيدكيض الا قد زرد واش تقنط توالي ثان تقلب يا دوك اللي وين ذاك صغراين كارون اي خامان ندار الصغران يسفك اسلم البراونا غادي لي ذك خامنا مولاش كويا ادفن سيار زات نسارا ماذا المذنولا غار فازن ماشا سيار ذا نسيو داردينا اخاماكي ذا خامي غرافن يسويا جنسن ماشي ذي وثن تالوفنا كد زعما سما رابوضي ماشا ذا خامي زعما ذي يشبه حطاس وذا خامر دي جمعان ماشي ذي يوث تالوف المهدي ولا غيثي ذاك يحمل الناس بويا اد تافن تمكراس بون كرا وتشين القبايل يا لو كان ذي وسكواس نسميها ساكي ذاس وسوي ادور حنا ذوالين تنمية يثيون الجرز نحط حنو إلا قيونت تدي القدر كلية وثيوت أحط حنو ثلاثة المير أثنى بضين وغلد نغلر مثلا بوعلام سليماني سوليداريتي بول روتور أثنى نصور على وجه أبو علام ندهز كان يصوتني هذا المهدي. La deuxième question, personnellement, qui va grandir. Il faut avoir les moyens de ses ambitions. Si on va aller voir grand, on va maintenant à la concrétisation, on va patiner, c'est tout le monde qui va se décourager. Moi, je préfère démarrer petit et chaque year, au fur et à mesure que les gens adhèrent, que les gens embarquent, que les gens viennent, et chacun va rajouter sa petite brique et puis ça va monter. Concrètement, je le vois, il faut créer cet organisme-là. C'est après ta série de rencontres, de médiatisation et tout ça, créer l'organisation. Ne serait-ce qu'avec le nombre d'associations de Montréal, les associations, c'est des vagabonds. Je suis à un bureau, je suis même pas une boîte aux lettres. Donc, si on crée cet organisme-là, la Maison Kabyle, on va louer un espace et on va donner la place à toutes les associations qui vont élire domicile dans cet espace-là et puis ils vont contribuer indirectement, directement à une formule, à tout ce que tu veux, les montages financiers, pour faire un montage financier. Le socle des associations qui vont élire domicile dans la maison, mais elles contribuent à couvrir le loyer de la maison, ça va être un bon démarrage. Après, au fur et à mesure que les volontés adhèrent, parce qu'on peut créer des milliers d'activités, mais il faut qu'il y ait des porteurs. Mais là, si on veut parler de soccer, et puis il n'y a aucun connaisseur de soccer pour aider les jeunes Nirina, personne ne va venir adhérer à lui. Donc, on peut créer une petite activité en fonction des compétences dans la maison Kabyle qui vont contribuer à son développement. Donc, on va voir petit et on va grandir et personne ne sera découragé. Le socle de la maison Kabyle,
ça sera, monsieur Selbaïd tout à l'heure, on ne doit pas chercher à rassembler les 50 000 à 60 000 Kabyles qui sont à Montréal, c'est impossible. La deuxième chose, on ne va pas chercher des activités qui vont plaire à tout le monde. Il va venir, est-ce que ça va faire la cuisine? Il ne va pas venir, ça ne l'intéresse pas à l'atelier de cuisine. Il va venir à la bibliothèque, il y a un espace bibliothèque qui va venir à Dinang et des rap. Un atelier de musique, ça ne l'intéresse pas, il ne vient pas. C'est celui qui intéresse à la musique qui va venir. Donc, c'est en fonction des bonnes volontés des animateurs qu'on va avoir dans la maison Kabyle, c'est ça qui va la faire grandir. Qui va te dire, je suis un musicien, je vais créer un atelier de musique. Non seulement il va créer un atelier de musique, il peut aller chercher des aides, des contributions d'ailleurs, que ce soit des musiciens, des aides matérielles, le matériel d'équipement et tout ça, ça qui va faire grandir la maison Kabyle. Et qui va faire, s'il y a un atelier de ou une activité de culinaire qui nous maintenant tout à l'heure, écoute, celui qui va en charge de cette activité-là, qui va avoir des contacts, qui va la faire grandir. Et chacun qui va faire agrandir une activité, ça fait agrandir la maison Kabyle. Une fois qu'on a cette multitude d'activités, on a tous ces bénévoles, on a ces professionnels qui vont travailler, qui vont adhérer au projet, l'espace, il va s'imposer de lui-même. Si tu es passé avec 20 mètres carrés, et là, ça ne suffit plus, il faut 40 mètres carrés, on va aller chercher les 40 mètres carrés, on va le combler. Et puis, quand la location, une fois qu'après un certain moment, si on va sentir la maison Kabyle, le conseil d'administration, le directoire, tout ce que tu veux, il va sentir qu'il est capable de faire un montage pour acheter une bâtisse ou pour construire une bâtisse, il va construire sa bâtisse ou il va l'acheter. Donc, c'est en fonction du volume d'activité qu'on va générer et en fonction du nombre de bénévoles qui vont s'investir qui va nous donner l'envergure à la maison Kabyle. تلميذ دوالي جرزن تيثيويني جرزن الزهر طاس تلميذ بوالا هي هاد نوال رقمتنا حمانو خلوفي اما سين نفقايث عندها الصوت ام كذا تسوالي راه خاماكينا كنت نقرر نتسدر الرسم ام كذا السما ام كذا تسوالي كني دنا ندو كلام de façon محسوب la répétition كان répéter يعني دنا parce que il faut joindre l'outil à l'agréable, c'est-à-dire les moyens يزمر تورا la volonté les bénévoles à c'est sûr qu'on doit démarrer de quelque chose de petit, quelque chose de maîtrisé sur tous les plans, que ce soit de rail, de c'est-à-dire chaque activité c'est le thermomètre en entier, c'est-à-dire chaque fois qu'il y a une activité qui se développe, c'est sûr que تعمل كيف إرند دي بيرسون إرند مذيعين إرند أتخمط بطريقة وين يمقرن فلما إلا نروح نميذ للإكستريم ترجي سي سور في الواقع تخمض مقرن يعني إذا par exemple qui j'imagine dans le futur peut-être si on arrive à réaliser si on comme ne serait-ce que un studio de musique parce que dans la musique, on a du mal à trouver une répétition. Ça coûte tellement cher. Pourquoi ça va générer de l'argent parce que un studio. Un autre, c'est quelqu'un qui peut faire, par exemple, le judo. Là, je connais quand même des gens, des coachs de plusieurs disciplines sportives. الزمالة دايرين يديفلوبو ساعات دي سبيسياليست ساعات دي شامبيون d'Algérie دي شامبيون الناس ديال خلال الديسيبلين يعني الزمالة داسنا خلال on va les solliciter pour lancer des activités sportives que ce soit
jeux d'échecs. Il y a plusieurs domaines. À partir de là, on peut imaginer que bien sûr une grande salle pour peut-être faire des fêtes, une salle de réception pour des anniversaires. Par exemple, c'est des petits hommes, des petites femmes. Donc, ils sont un anniversaire avec leurs amis. C'est une entrée d'argent, mais aussi un lieu de rencontre. Ils vont découvrir même des étrangers qui sont des cégeps, à des arbitres, il va se poser des questions. Mais elle sera dans l'obligation de répondre, d'être outillée, vos arrêts, ainsi de suite. Donc, il y a pas mal de choses qu'on peut imaginer par rapport au Khamaya. Je pense au début, ça serait mieux de faire avec ce qu'on peut, d'une façon rationnelle, d'une façon réaliste. Au fur et à mesure, on peut voir un peu plus loin, un peu plus loin. تلميذ حمانو خدعنو فلاش مثلا رشيد مخرجة دوك لهم شرس زول انكور دو روتور باش دار سقسيه كاين فخام خمام قران على خمام شطوح مع الناس شاك دينا المهدي دينا on va pas réinventer la roue ناكا اكثر قانص قبايل لكن مستندار تصدر نص مقلع عامش دونك كي نخدم من وياض نخدم كنا on va pas يعني essayer de réinventer la roue donc تورا تخامكين question de l'espace à mon avis ça n'a pas beaucoup d'importance c'est pas نعم شطوح على المس c'est ce qui est important c'est quoi les activités à نخدم بينا. Alors, une fois tu as défini qu'est-ce que tu dois faire dans la maison kabyle, la structure, est-ce qu'il a d'abord, dans le mode de télétravail. Il y a beaucoup d'entreprises il y aura le télétravail, il y aura le mode normal. تخدم نقدر نخدم صافي 4 توقولنا كما كنخدم بالبيرو صافي يوغا l'espace il n'a pas vraiment beaucoup d'importance. C'est sûr que tu vas l'utiliser pour faire des réunions physiques dans le Hadja ou maintenant il y a des activités qui se demandent à distance. C'est possible de venir faire la vocation de la maison kabyle, ça dépend des choses. Est-ce que tu vas rendre service pour les nouveaux arrivants? C'est des services que tu peux rendre par téléphone. Est-ce que tu vas donner de l'information? Ça, c'est tout ça que les téléphonique avec les moyens de communication. Mais pour le reste, c'est sûr que c'est toujours intéressant d'avoir un siège avec la carte visite. Ou maintenant, on peut toujours commencer par le commencement. على حسب les activités un تيمغور سيما تيمغور les activités سيما on va essayer de s'agrandir de chercher des espaces supplémentaires mais ça sert à rien d'entrer de jeu تحوصل déjà خمام قران parce que il faut pas qu'on se compare à des grandes communautés ça fait longtemps qu'ils travaillent dessus mais ils ont traversé beaucoup d'étapes. Donc, on peut se contenter dans un premier temps des besoins de base. Des besoins de base, c'est beaucoup plus de donner de l'information pour la communauté, l'emploi, les études, le logement, les biens, les services. Une fois on commence à avoir une certaine cohésion, une certaine solidarité, et là, on va passer à l'étape suivante. À ce niveau-là, on va faire un siège, on va faire le siège pour les associations, après, un espace pour faire des activités culturelles, pour fêter Naïr, pour faire des invitations. Un témoin à l'Arsève, les besoins, à l'Arsève, les moyens, parce qu'il faut aussi faire quelque chose de réalisable. Même, c'est plus facile de vendre le projet pour la communauté. Tu ne peux pas être d'entrée de jeu, sinon voilà,
أخام de tel mètre carré, tel forme d'argent et tout ça. C'est plus facile qu'un flag. Tu mets un pied pour le deuxième pied, ça va venir après. Voilà, c'est comme ça que je pense. ثلمي كيما رشيد. اوكي ثلمي تبقات كيما رشيد تيكتيوني كارزن تيكتيوين مجردن تا كثوالا ولا ما رث مجردن مي عطاس تيكتيوين يعني يدي غالين كيف يفت دونك يلها ديجا نسلاست نكونيا النويه تقبالين ذوالين خملونا اللسان يعني تيكتيوين نظن تدانونا تيكتيوين نول اولا يدو خما جيني خم نسالم هذا ديالي هكا نبدل تاكارا هكا جين دقيقه يا اليوم اول تاكارا انك وسيط كمال سلبو تيكل تامزوارو تيدلا ودي لا ولا في خماكي قبايلي هكا دي تيليزا هكا تيكل تامزوار خاطر السنه عندنا كمان تمسلايا كا وهذه القهوه وهذه البار وهذه ريستورون وهذا خميس والسنه ما ثاني نفضل هسه كي مثلا نبوي دوال كي ذا كي غدولينا كل يوم قبايلين وذا ديسلن نزرن شو بوالد نقولوا تيكي ثلا اسير ميلا خماكا قبايلين التي لينا ديليا ما لم تسا ازكى تنمير تنقول تنمير كمال كلمه مثلا كلمه تنمير امهدي ادم ثورا يون ووال قراختي ديما فلاس يعفو يرحم قادت غاست نظام غاست فوذم اخام اذا مزوارو الا قد صوض اخام من ولا ايمان نغدار فمزون ديون ومذان هذا غدي يبان مفريد يستفك فلان غنسعو اخام سقف دي اغي الدورين ايوا كنا تملي ديك ستاساد ويثورو العيب نغاث نفا الفرح نغاث اغيس دوكل القرح نغاذا معاون ذيس هو كاع يسوي نساكا دينا كمال ديالي تنمير فينك تنمير يكونوا كيما قلنا داكيا مثلا ابو علام je suis très optimiste. Il suffit de commencer. Il suffit de commencer. Il va s'agrandir. Le projet va se réaliser, va s'agrandir, mais jusqu'à où il va s'agrandir, là, on ne sait pas. Mais moi, je suis optimiste qu'il suffit juste de concrétiser, de commencer à travailler le projet qui va aboutir. تنمير كيما ابو علام مثلا حمنو اولا تقريني سي الجهه ولا كدير ça donne beaucoup d'espoir de réaliser un شتيه تشوم زرا peut-être pour le faire au début ce serait mieux de faire participer d'impliquer les jeunes tout d'abord mais aussi les médias c'est leur travail aussi de multiplier plus diffuser l'information باش نخدموا un bon départ donc لو كان les jeunes ils seront consultés je suis sûr et certain à plus quelque chose qui colle à la réalité du terrain parce que on est un peu des fois on a les pieds d'ailleurs corona مازال كيمور donc ça serait mieux de voir ثمغلي الجن قبايلين يتعايشين دايا الانسان راه هاد الطراسين خير افري هذيك ملي كان قوالي كي تزورني غد تسجيلتي دي الدون دي مزيانين دوك داس نخدم داير ما تساغي اللي كنا مي ورا قشيش غوري تقشيش دونك الا قد تقضي اللي حرش شويه قبيلي كمان هي وتروح على تفكض مقصر ديال يدمن كامل ماهات وكيكلا ديالنا ناضي تيفيت انا ابو علام ماذا رشيد ماذا كريمه ود سبورتيفنين في المينيا تربع امام هكا دونك الها كونسيون انفتامو اللي دار تيكيت الها لازم كثير مازال ماذ كاكيت سيدي كليوين ماذ تسوتسيوين ماذ وكاكاي تساني خامز نزوين لي زاجون موبيليير إنا زورنا النار إمديازنا النار وكاكاي خدم من حريش قلنا راه كيني ماذ البني تيكيت وساليك خامان ما لي زارشيتيكت ما الجيني سيفيل
وكي خدم داعتي دي الدمسار ليكونومي لي فينونس انسي سويت لوني سانه تيموليو النظام تيكون زديين عندنا وتدريم تاع النظام اولا يدو اولا يدو دال ما نفد يعني افريد تيكثيوين يسوفوغ دونك سمحي كان المغرب داروا هو الكانون تاع بارونتاز عاف مالا وشقه كاين بلا تخدم باغ اكزومبل لوفي دو فون كي جو بو انفيتي الجروب ينو نقصر جوست بور ايدي لا كوزا فهمي فهم ماشي كاين هو ناك يعني سي جوست بور باسي ميساج فهي محسوب قباله ديسيدنا مكاد تمسالاكي ميدياتيزا قباله ديسيدي مثلا نصوت وقلا يمثلنا رشيد اولي تاكيرا رشيد اول تاكيرا المهدي كدينا خما كان فالي ايوان كاين سي اوبتيميست سي سور كو سي كيسيون دو طون كنلقانا كنا اول افاق او فان خما كان قبالي توخدم في الحوايج كشارشين القبايل ماشي في الحوايج اللي فرقا بنادم va se concentrer في les choses qui nous unissent d'abord de regarder de l'avant et encore une deuxième chose il faut qu'il soit simple il faut qu'il soit clair باش بنادم il va l'expliquer pour les membres pour les Kabyles de manière générale parce que Akvali باش réaliser il faut l'expliquer aux gens il faut l'expliquer avec des termes simples. Il ne faut pas qu'on rentre dans des détails, il faut que ce soit un projet simple. J'espère que ça va donner de bons résultats. Merci beaucoup. ثلمي تطاس مثل لام ديالنا غنحدو حنو في الاول اكاد النير دونك مازال نخدم دايما ان فورمولير هادشي يعني مثلا تسكيم مثلا يعني وين الا داس الوين تسويت ذوكلين تود ساعه ناخذ غدا تيكير تيتويل تاكا تفقد تمولينك زمر تعمرض يعني الفورمولا كيسا جوجل فورم اي تفعل تبي تجيو ساكيني اكني مام سام ديال تيكيت انا ونوني مزيانه هكا 15 16 19 20 22 المثل 30 نزمر نخدم اكني انوالي تمول نسنا كتخميم خاطر نوثني عندي تسيديران لا كدي مزيانه نتمو رايكي اما ويدي لان كاينين دي مونريال دي اوتاوا دي كيباك دي باريس دي تولوز زران زعما ثاني سنويه وكيلا تمور النظام دونك ساعات تيكتيو نتوالين زعما داول تيمغليون كرزنت نزه يرنا غاد ملينا المهم دونك هذه لي فورمولير جوجل فورمز مع مرتي كوني نشاد تسيلي ما تكون تمورين ثاني تم قرانت فيك التسنات اخا كينا نسال ماذا ديالي هذه غادي نحط حنا في الاول تنمير تنقرا الزول يثال غادي توالين الزول هي الوان غادي توالين الساكيني التسجيل في السنات اقلاغ ادناوي غمسلاي فخام اخام اقبايلي دونك لا ميزون كابيل كان يجوز الواوال فلاس الساكيني كيف امثيكلت يزرين دونك ادناوي ذاتي البيض مثلا يجيلان دي الدبليوين إلا يذنا هكا دفديغ سلاعة دفديغ تيرني مهدي حشاد إلا ندي دوك غير الزمان إلا يمثنا عمر ساعون ساعتا يمات موريال تلاول مثنا تساعدي ولد حمودة تفسوس إلا يمثنا زاهر والي يمات فراتيرنيتي إلا يمثنا من هاد الحركات سماليكان تاع ديناصور إلا كاين إلا دانتي تيماتنا بازيز عبد الرحمن تيدوكلا نافوغري إيه أكيد لنا في كلتا عدان تدويل تاكيني عن كان يسالن أفاني ديالان أفو مسلاي إيقدان نكوني غنسفتير
تيكثير وسالير نوخام أقبايلي، أما دي مونريال، أما دي ماريكان، أما دي باريس، أما دي لندن، أما دي سيدني، أندلن القبايل، أما هذه لقاس نوخامي الطاس ندوكليوين، الطاس نيمذانن، الطاس تودسيوين، يدي بونوال لو إذا ما هذا الدان وزنا الزاد أفخام أقبايلي لا ميزون كابيل معنا الساكيني ونولا راه شي ديفانن ذا يمي هكا كيني يمي نتوخمم ذوك وخام زمرا درنا خذ يلا افكارت الوقت يلا الناس الشغار ونس الحيره هكا فيكتيا كيني هكا تسال الغاشي تسال قبايليا يا اليوم ستيكتينس يا اليوم انت تسوالي اخاما كيني اما هاث انصيوض اذالين يخمناي هي بلا العظيم انا بدون سوس السيرام زوارو تزوارا اون ديني غازول فلاونا الزول امهدي الزول فلاونا الكلي الزول فلاك يا عمر الزول فلاونا كويس الزول مناد الزول فلاك المهدي الزول فلاوني مارو الزول زهير الزول المهدي الزول كفاوي الزول وثمتنا تسعديد الزول المهدي الزول كفي قريد يوسان الزول ايمن عبد الرحمن الزول مقران في الاول الزول هي قصيره مزوارو اكيد نبغي ثيكل تيزرين نبغى نزار يعني اخا كيني ما الا تحسن الا قد هذا لين يخامنا كيني ما الا لاقن ذا شي السالم ما ديالين دينا امش يثل تواليم تزوارا اسكيا ان بوزوان ما يلاق فريمون تحسن ما الا قد يلو خاما كيني ذا غنتي كي تزمر مدرنوم ما إلا أشحال كيني يداو مسلاي يوزلو مسلاي أباسي كفدان تا غوساي كيني أصنفارا كيني أين أرسا كيني ماز يولا راه غايغا دونك لو بوزوان ديال تيت أين ونولا يولا راه أثان زمراد أدن زوير ديك مثلا مهدي قلنا كيعقلي تسيرني غاد الذوق ما دير حشاد أثان صيغي الزمان أثان نصور عوري الزول فلاونا الكلي كاين اثان زوير ثاني في المهدي في القديشه كاين يصدنا الشغل مقران سكواش ميتكرا غير الساكي تعاوننا وين يخدمن الكونكري اول صار من نيل بار دونك ما دي زويره كاين ماشي ديال البيبان تاع كندا وكاين ناس اللي يخدمن عاونيتن نلاد فيرسن كنا اميد بوغار ذاك دونك كاين شي بودي في الفلاسيه ربي ذكر بتيكتي سابريد التلفذو بذو الا البوزوان كي مقارنه طاس كدو على ساحل مزوارو وستينيك البوزوان يجي لا طاس نتحكوا لي طاس تساعدي تزرع يجي سوا طاس ولا تعاون طاس وقال يخدم لي كاليت اورغانيزي لي سبيكتاكل سوالي شحال نتخلص دي لاصال ما سنفكر سي لاكاس يدري من لاصال تفيدي في بواطني دونك لو بوزوان الا اما لونسينيمون تمازيغ اما لي سبيكتاكل اما السوسيال لو بوزوان الا الحلفاء يسكن وين لان قلنا الحلفاء البوزوان نسعوا امكان النار وقيلا الراكي بالك دا 20 25 ans في l'immigration على تمورتاكي دونك سي اون جون immigration يساعدكي تسناف وندوكلا راه تاسكني لا كاين فريمون وكان سيويا ينبغى تخص دوكلي الا داغن يدري من سي لو نار دو لا غير تلمير ايمن هذه حشاد دونك هادنا عندنا كاينين كتسوالي مثلا عمر ساعو قلان تاكمات مونريال الزول مثلا عمر دونك مازال ضربي سكسيه كاينين الزول في اللون كويس تنمرتي المهدي تزوارا اودينير تنمرتي تكتين غينين من ديكار القديشيه والنار تكتين غينين ونسالي وخان اقبايليا ثورا الاق وخان ين قبايليا اشوغار ثورا
لان سين يسوان لي زوبجيكتيف يزمان دين زمر يعني زمر غير الصوت وخمايني قبايليه غايديني غير شويه من زوم دين يدي شودن اين كون يدي شودن غير في متين السوسيال يسوي ويسين دين يدي شودن اين قلنا كوي تغيدلس لا كولتور يدرس مازيغ بيان اونطوندي فلو كان نبدو اين يدي شودن غير السوسيال كنت كان سيني مدياتن دي زيكزومبل تسمى كويث ان المدني جديد اللي تسن ثورا كندا ظهران دي كندا لو كان ساعه كاين خما قبيلين هذه اللي تنسى ثم زوارو سي لا بروميير ادريس على السعون كما داسن اروح مغردينا السقسين اسندفكني سالني صحان سورتو يسالني صحان زاريت ندايني هذه روح هكا هذه يقول لك وتسفنا راه اين قلقا شايدين ثورا توليثن زيكني تسد ايمينيين كاينين دي ميغرون ديريكتومون ثورا تسند على لي زيتود دونك ذيني يقلق الملاح وكنا نعاون ويسين ايمينيين جديد يا كان ولا كيدي تسند لو كانت لا كاين خمايين قبايلين يسوي غاينين يزمر هذا يعاون ايمينيك جديدا قلت مزدوخ يزمر اني يعاون بخديم هذا ما الا يونس نادي خديم اني يعاون ما الا حوايجنا كاينين هذا في الجدار وهذا دوسون اني قلنا اني حوايج يون باش هذه السالي خامه بريده منزو اوكي ويت راه يسوي منزو السوسيال الا مليح الا قطاس ثورا ويسين يسوي ويسين يعني دي شدن غيدلس مزيان ثورا واذا كيدي كانت ولا ذايني مزيان يدي كان ذايني كندا داريال القبايل يدي كان ذاي كندا اخامايني قبايلين اذيلين ذا نجمع ندار تسافن وكنا ذي المذن دابور ذي المذن يدلس النور يدلس مزيان هذا المدن إدريس مازيغ يسوى شو زعما الساعات المدن سي سورة لي فيلم يسفرا في كتبين يدوران إمازيغ نغي دوران في مازيغ في سنة القبائل كويث كا وإذا كيزدان داي كندا كان هذه اللي دمتق ونجمع أما إيموليين أما إلا نبغى ما إلا ناير ما إلا موليون تسويتي مازيغ هذه اللي غندا نجمع في السنة هذا غني إمازيغ نزمر لو كان أو فن أخماين القبائل أدي جماعة ولا ذي مازيغ نو كذا كنمالن ميل ذا ريفي ميل ذا ترقين هذا شلحي إذا كان مديان كتقلب على طارق زون كيبغي هذا المدى تماشى ولاش والسين غيون داي نقموريالنا كيبا كيتمسلين تماشى دونك أخماين شون السلام ادي جماعه كويت القبائل ايمازيغ سوماتا القبائل اون بارتيكولير دونك هذه اللي كاين مازال مسارو اللي كيفين كوسنا ذنوث كان الدسن اما تميولي وخمايني القديشه هذوك الثاني هذه اللي ندشو راه نخدم زيس هذا يعني يزمر غادي كثير المهدي تنمير النور تلميذ تنقرا تبغى كان وديني غيكشم ديما مثلا لونيس مرزوق الزوف لا كيما مرزوق يكشمد دونك نتسا دوك لا دونك يحيى الزوف لا دونك تلميذ تنقرا انت كيما عمر ساعو حود هلو فلاك تلميذ ادنا عندي غير وثمثنا تسالي والحمودان تساف ديال كيف دوك تفسوس اثنو سوا ضرور ما تسالي ما بلا كازلك في اللون كي نختار ميرتيك فتحتي كيف عندنا مسلايه الساكيه دا والدي لنا شحال سنه كي هذاك دي مونريال هضروا دوك فوق ما قبايلي معنا ولاش وين يوزن غادي يخدم كرا راني غادي لي كرا راني غادي لك يدي لك ولا كي دون ان كادر اورغانيزي في الناس ستادير تهضر كان فارابوال ناري كتيلين دغاسي كيما تفكي هكا ملي تخدم داك ليميسيون كي دايرين كرسان مي كل اسوسياسيون تفكي مسلايس دغا كي بغا غدرنا ولا كي ديالنا الدناني مزوره كي قاعدين واخا ما قبايلي دايرين كلاخن سواطاس لا كوميونيتي نغذاكيه مي عطاس الحوايج نخدم داك ماشي كان
ماشي كتملي لي انا كثير مشطوحين زمرا ديالي ستاليو كولتورال يوراو النهار ان ليو دو لوازير التمليليين لي كونفيرونس صورة غف تمغارني غف تمزير جو بونس كو دون لي ميديا ونصاوب هكا كنا خدينا غزدلي المهديه نسيوض لي صال دو سبيكتاكل هكا الحاجه ما نتصاوب ديجا نخدم كان كشت فخامه قبيله دوبلكس نيغ une maison avec plusieurs chambres هكا كي غير يادي اللي تكتب لي هناك سي ديجا با مال دايني الهان سيد ساون نزمر نكمل مازال غداكي مازال راول نهضر غداكي ديجا ما نخدم اخا قبايلي خاص مشطوح نسمى اخا قبايلي ديسا كان يسمى كي ديجا سي كيلك شوز عندنا الرود عند شنو كنخدم ديك الا السوسيال ما كيدينك مثلا قاعدين ورقبليو lieu culturel, lieu de loisirs, de jeux pour les enfants. Car un lieu social les réunions, mais il est une urgence. الحصول لما كثلث مس les intempéries ما كاين موضوع هذا المليل تاكل ديالنا سوري وولد نخدم انا ما قلتش نخدم داكشي كلاقات تيدن في مستقبلي داكشي كلاقات تيدناوي ايوا مثلا النار الحصول اخا ما قبيلي دايني لاقم 17 صغير عندنا النور كاين خدم معاك لي كوميونيتي ذاكيه خدم معاك واتص لي كوميونيتي كولتوريل لو كان محسوب قال لي مسنزيك بون جو ني با لو روبروشي الحاجه معنا وقال لك ذاكيه 30 سنه هياكيه il y avait des moyens avec la ville de Montréal on aurait pu avoir quelque chose avec la ville خاطر les arrondissements تاوانين كاين توالي la communauté les arméniens سان l'école سان le centre culturel سان même les restaurants le centre culturel mais ils l'ont obtenu par l'aide de l'arrondissement avec l'aide de la ville de Montréal nous connaissons مزوري ديوسان bon ils étaient pas nombreux peut-être كو خمنا لي وين شتاكي وقاعدين قاعدين 30 سنه ذاكيه ويا ظني انه سند 20 سنه كان ابيبري ذاكي كان مازال محسوب ونسري سالي دارنا نغاكني يلاق اخا ما قبيلي يلاق كاين كي ولا لي ليباني لي رومان لي ارمينيان لي روس سال كلش ولاد لي زيغليز سالت كيما نسيت دونك الا قولنا نكون نشافي ويا ذاكيا ثورة من زمرت ناوي كرا هكا كي سي لافيل ويدو كان مولاش انا مخلي نوطر موان افيك لي موان القبايل سواء نخدم ان طريف منسويل نيغ ثورة سا سا اون اوتر ايميسيون كاين الدنيا تنمير تقول تنمير تتسالي توثما تنمير بصح انا كدناوي احريش انت دام محسوب كما لي فينونس نعم كرا يسودس وكيا بردناوي يعني محسوبي لا قلنا كم دي سبيسياليست مد ودي سودس اسم فارن دي جيستيونير دو بروجي ودي لان دون لي فينونس دون ليكونومي دي كونتابل ainsi de suite même des architectes génie civil des agents immobiliers ساكينا ديال ديال التسجيلين دي زيميسيون نظام رزدات تفكني يعني سنين لكن ولا يزمر غززنا بزاف سلان واني غدا وين فيك وين يجرز ها اذا الميت وثمنا تساعدي هذا نوغال ارونازور من ناد سماريكان دي في مغلي ونازور افخام اقبايلي ما الا دي امريكان دي مونريال دي باريس ما يلاقى منا دايما غادي نيويورك هاسي كواس نيويورك امتي اي تزوار ندير هكا ناقص ميرت شكل تيسنات وشكو غير نقدر نغني سواطاس ني كويني دناني مزوره بعد وي ذاك لاند دكونار هذا لسان لي زاسوسياسيون من المهديه نساعدي ثم عمر دونك mais qui est en tant qu'artiste déjà, il est l'artiste, mais aussi je fais partie du festival du film Amazir qui se déroule chaque année à New York, de la Guardia,
Et j'interviens toujours dans les associations de New York, même si ils n'ont pas un titre officiel de New York. Je pense, et Canada, c'est une nouvelle immigration. Je pense que New York, je veux dire, américaine, là, quand l'immigration dans les années 70, après il y a eu un arrêt à 2000 d'Estaouin, et de l'immigration massive, un petit peu massive, je dirais entre guillemets. شويطي مليح ما نخدم لحسابنا ذي ميني هنا ميات c'est-à-dire on se compare pas Canada ولا فرنسا ولا في مدينين نكذب الموضوع دونك اذا شو كان اولا في خامق فايلين غتديني باسكو تاشير دي مدينه نيويورك كي est une mégalopole en fait c'est une mégalopole qui rassemble toutes les communautés du monde اسمد الحق غير لاكي وفي غد غارفان الدنيا مره ساعات دي بوين دو شوت با فورسيمون دي خامن هكا كي درنا مسات سعدي تزواراتنا تخدم لي كوميونيتي نظن توالا كيخدم كذا نشتني ولا جو me rappelle j'étais invité par la communauté hindoue on a été نوالا كيخدمن تمقد لي زانديان les Indiens asiatiques de Paris, c'est un grand centre les Italiens, le centre culturel italien Irish Culture Center, mais les communautés où se comparer parce que les communautés numériquement attachées et de deux, déjà parmi les premiers de Sénat Mourtagui, donc il fait un Mourtagui, l'Indagien Shharayagien, Zani Zoran de Kdemen Mliah Flana. Donc numériquement c'est important et ça rentre un petit peu dans l'aspect politique aussi. Pourquoi? Parce que plus numériquement on est nombreux, plus les autorités s'intéressent à la communauté. C'est purement électoral, mais bon, ça c'est un point de vue. Nous avons le nombre, et le nombre, pour le moment, on n'est pas vraiment significatif. Madinah Amazir, déjà, c'est pas défini. Madinah de Kabyle, déjà pour eux, c'est pas défini. Bon, pour le moment, puisque nous avons l'aspect financier et tout, donc j'ai pas envie d'être c'est pour ça que je reste un petit peu sur le politique et je rejoins le jeune qui a parlé sur le social, ça c'est vraiment très important. Un autre exemple d'association existe une américaine, principalement de New York, c'est là une grande association qu'on appelle l'association arabe de New York. Eh ben, il faut savoir que l'association arabe reçoit tous les pays arabophones et elle fait en sorte de les aider dans des trucs administratifs et tout. Il faut savoir que Kabyle et Amazir de tous les pays, ils y vont. À l'association. Pas forcément parce qu'ils sont arabes ou musulmans, pas forcément ça. C'est pour ça que je rejoins Omar Midina, l'orientation sociale, c'est vrai, l'orientation, elle est vraiment très importante. Américains, on se sent un petit peu perdu. Donc, les voies administratives, tout ce qui est tâches administratives, on s'y donc, c'est des orientations tu refais à l'association arabe mais en même temps l'association arabe non ce تعاوني في بالك كيرا الكوا غاد كيرا الشغل mais là وين نظن انت في الفاميلي انت تواليين سوينت الواش ولسنت صغارين تعرف القران داخلني donc la question est-ce que la maison berbère la maison Kabyle est nécessaire, ça c'est-à-dire c'est une question que je vais nier carrément, c'est-à-dire que ça carrément tu vois. Après le contenu déjà les tâches سقسي وايض عملنا بزاف دواكي سقسيني قلنا بزاف donc oui pour la réponse directe oui elle est plus que nécessaire voilà مثبط تاع وصل كرز تاكيني محسوب القبايل غامازيغ نروحون عند النظام داوين لفغينسن خطر
il a le vide. Exactement ça. C'est le recours. C'est le dernier recours. يلها في المثال قرات دامس لي كرزني هادنا عندي اكني دوسام دونك يماتنا وزغيره كان يماتنا مرزوق نساس كي ينده صوتيني الو كتسلميد يقرز ياك نزان قالوا كشي داكشي من دان قالوا اسمح لي ماشي داوي هادنا عندنا يماتنا باز عبد الرحمن تسان دوك لا افغفرين اثنو صوضر واش اي مثلا عبد الرحمن أزول في اللون سماثا دونك شدني أنا داينا كي كيدنا نوات مثلا كي نوث مثلا الهضور العالية إنك ذا شادني كذا السنة ديجا أخام إزوار تواشلت كاينين زيك أخام محمد وعمر ماشي لا فامي ناغ تواشلت محمد وعمر أخام صافي دير سا توجور ايتي نوتر فيرتي سي ان بوين دو روبير اوسي دونك جيسبيغ بيان أخام كي لاقا تنساو il faut perpétrer la culture ناضاكين دونك كثير وان كي تنساي تمول نفرح ياس نتزخو سوخام اثنسو ولا داكا نفرح ياس تزخو ياس ذم كان ذا نقارا ملي لي جينيراسيون اما ذا نكونيا سوكي دي بدن وذا غدي جان وذي دي تسدون راونا غاد ملي لنا نجوسانن سي اون سورس دانفورماسيون سي اون سورس دو كونيسونس هذا الميعقاني مذانن لو تكشطوا حنا كان تاكي قلنا ديال القبايل وندير ماري والو قبايله يبغى تيسين معني ستحان يوغافيت نبغى ديك سوان شتاقين دونك اخا ما كيش بربي ذا كرا دياوي يشبه ربي ذا حاله عيني الهنا راه دياوي القبيله كنبغوني لينا اما ثوره اما رزات ان شاء الله دونك ذا قلت ولا اخا ما كاين اعطيك نصح ثاني عبد الرحمن هنا عندنا مثلا زاهر وعلي ثيمات فراترنيتي نتاع ذي وطوا الزولا كما زاهر الزول المهدي كتنظر الزول كيسوي كذا تهضران وكذا ما زود هذا هذا وكذا يدي تبعنا كثيرا تسجيل تقنيش سنت ذويني لهنا تصاص استقسيها من زو شكرا صدير ماشي ذا سقسي لا ريبونس سقسينيه كان سي سوري لا ماشي هنا ماشي وين خام كاين يقرا تفضل رقنا تصيخه من ان سونتر دو كونغ هذا شي قراقن مي افون دون اريفي لا فو سقسيني ديال داخل لا سو كيستيون اشغل دو ودلاره مالغري لانه كذيك كان الوقت سنه تاعها فكان افون je me peut-être dans le fond de la question va surtout de rester dans la formalité honnêtement ولا غير كويس au complet la première émission نخدم ذاك عند الشركه تاع في قرن اللي كيرا لي اسوسياسيون ديجا فغير كان في البوينت فيو دو فورماليتي باسكو زرا اكزيستين ديجا واقع دوز اسوسياسيون يوثي لا ايتيرا ديال مازال فقداش يسميز ديجا لا ميزون كابيل دونك جوست باش نكسكن في الشكاكيني بلي ماشي فريمون ني با اون تران دو c'est-à-dire l'intervention peut-être ce serait pas de la légitimité d'une association mais vraiment c'est le sujet global c'est-à-dire نهضر بلي لا كوميونيتي كبيره تسعون ننظر وانا كي هذا السقف راه داير سنسني وقراوي اسكو سا فا ايتر ان كادر راسمبلور اي فيديراتور سي امبورطون فريمون سو بوين لا دونك باش ندوغ على لا كيستيون دو فون نتي دي مزوره نيثورا سيرتو من داك النظام الامريكي توش ان تي بو سو فولي لا il faut comprendre بلي واش نصوض على الروايه سي باسكو باغي دينير مي سي با اون اتيتود فيكتيمير وقفي غير نشتاقينيا مي faut دير بلي اون اون كوميونيتي كي اورفلين اوكي زي بوجيرين ستادير الحاجه كيقارن سور البلان ايدونتيتير سوسيال اي كولتورال on ne peut pas se dissocier de cette lutte pour qu'on soit reconnu وحدنا وتهضرها في الفولي بوليتيك ماشي في الكيستيون بوليتيك اللي طانا هذا شو زكد واحد سي جوست كو ثورا نكوني c'est-à-dire on n'est pas connu بلي c'est une entité culturelle et socio-culturelle et ça a l'identité sous حدث distinct etc. Sans parler de par rapport au volet de l'État.
La question s'est posée à ce moment donné, à ce moment qui a BRTV par exemple. حوايج نساو دي شيفر شحال لي جورنال زوزو شحال تيرا ندير انا كالقبيله كاع شحال يدوان كل هذا ندير هذاك الموديل كندا وزرارها سا سي بوزي لا ميم كيستيون سمي يذكرنا ورفع خدمنا ناس في البروجي باش هاد يقارن كيقارن السكرن بيتو غارفاز نتمازيغ في لا كوميسيون سكولير ديال مونريال سي لا ميم كيستيون كي سي بوزي. Il faut qu'on s'identifie d'abord en réellement, on n'a pas de chiffres. Donc c'est pour ça que sur le poids politique de notre communauté, donc peut-être les associations, c'est possible, mais le fait que des jeunes les associations, etc., c'est déjà un grand défi. D'abord, nous par la suite, ينزمر نسيرم ينزمر نسيو دارغوس. Il y a beaucoup de choses à faire si on arrive à se fédérer. نساعد les associations نجمع يدي صوردين chaque année نخدم تخريط نقاري كاني صوردين نيك بونك il dévalue d'année en année اسمع ردي حضر وين كوتيزي انا كنيا كيقارنا كاين غادي يفون هذا حد يستعفوك ثمور هذا نواردينا با سا عارف كو فينالمون يصور دين الجماعه كوزاكيا زعما حال دون 10 ans ils auront déjà perdu زعما دينا peut-être 20-30% de leur valeur. هذا شو en fait شي نبغى ديني نعطيكي تصيدي دينا peut-être كيجيني محسوب نبغى هي القبايليت هي القبايلين هذه تسكير دي تكثير يدوك صنفار خاطر تكثير بدو صنفار ثلاث تاوسيوي الا اما تقرور ثم دقرور اما تمطو ثم دركاز اما ذا مقران تمقرات التكين دي تكثير ودوك صنفار الا قيا اليوث هي اليون السينا خما كيلي غينو ام تدار تشمر تدار تصحى تخمر تيويزيون سقرا خمات واش ولتينا اتخدم تجمع مالك سخام تفضل اتشرم كيلي كتسير تشمر في تفرحوا تدار ديال تخم في الليل ذاك ندوا كي دي سويتو راه ما هي اليوث هي اليون نغير سنه دوكلي دوكلت الور نكون الزمار نسمار ذاك حتى دوكلي دونك اسقسي عندي فكاتي تزكلينا اين راه ساكينين مازالو الدوكل مازال ويولا راه واخا اما دي مورال اما دي باري من باري دي فرنسا خصيان وثن ارزانا سالوها تذنو ما ولاش شي ديبلون ولاش داك شي سولين اي غار خطر في غام كتدا ام كيدنده ماشي تيني الصواظن هاد نكرنسين ناغ ثلاثه شويه كان دينا ولاش ديال تيتينا كنسمغر مقارن السونتيمون دابارتونونس دينا تيزديك تكثير هادي يدو صنفا زراوثي دينا إناك دي تمورتنا الجزائر إناك عندي ضروح تصف تونس تركع ديك تكشمض سخام عندي تكشمض يا خامنة تفضل ديك واش تقرب ديال الجزائر تليها دونك voilà le sentiment d'appartenance à lui on a il y a pas de sentiment d'appartenance de gouverner برا مي دخل بخامك تزري ضينك ذي غتروح داك كثوره شي ديكرن اللي تودري مازال تدار دينا لي sentiment d'appartenance peut-être un peu il y en a beaucoup تاعسي قلنا تودرين اسيس ديك تدرين ينده وتزديك تودرنا كثوره il a le sentiment d'appartenance مي عندنا ولاش سكر نتاع مورث ولاش خاطر مزران اللي كتخدم اتقل الشغل ما تمشيش كيما تقل الشغل ما تمشي وديت ولا شويه اكدار سقف دونك سي سا سي السونتيمون دابارتونونس سي لا قديش هذه دوكلي هذا هي دونك تاكي تكثي يعني نبغى نزوز دونك جو بونس الماذا اسم حضرتك دقيقه كان جوست بو كومبليتي في ليدي كان je suis d'accord في le sentiment d'appartenance mais c'est là quand même la preuve باللي la nuit قاعد يبغى نخدم donc نكارغوري l'idée باللي مي قوانت لي associations c'est pas un facteur négatif au contraire الحاجه اللي c'est juste de venir les fédérer mais de fait les fédérer d'une façon intelligente. Ok, ça ne veut pas dire que les associations culturelles non. Il faut que d'abord, il faut qu'il y ait des sous-groupes pour créer un groupe en commun par la suite
qui va investir. Parce que هو اللي نتي تزكرينا ذكرنا لي صور ديالنا كل صح. Donc لي صور ديالنا كل صح غاس نزيان لي صور ديالنا صح مونطون كو سايدار اون بانك لا سايدار فون ديفيستيسمون انك اريد تعكيشن باش pour que tu ne dépends plus de ces levées de fonds là qui ont épuisé d'ailleurs je pense la communauté il faudra la limiter au niveau de la levée de fonds. Donc c'est juste ce point là. Donc ماذا قلنا لي ريغريت لا كيستيون يقلان شحال نوزن شحال يدنا شحال نوزن دي صور ديالنا. C'est le plus important. Parce que tout le reste viendra tout seul. Et d'ailleurs, peut-être après, la question de la génération donc, d'abord qu'on s'identifie comme communauté, par la suite, nous نسهل أتدفن niveau avoir le sentiment d'appartenance في الدراسة يسهل après nous نسوي ونحسن كرن إنجليزي يكون دقيقة زرام كيخدم لي ريزولتا جندار دوين صوردين etc. Voilà, تلميذ سميث هذا فصل نفعفونا نساتي بلي تزكالك مزيان لنا هكا كينيا دونك لي جون دو 18 حتى 25 ans بس كتسيدوت جوستومون سنفكا ولا 14 ساعه هي نبض دارك مثلا تلميذ يمنا زاهره دونك دارك مثلا مرزوق لونيس ازول لك لونيس ناس لونيس وزرا كما يبدو الصوفي ازول سميد ضبع فيك تاعي اتيحيا ميشلي l'association Michel en Amérique du Nord antérieurement اسميت l'association Atiyahia اسميت بدا ساكرايا كيما نديت نزرب ملي مشني كنا نتزافر ممكن بلاصه اسم فوق l'association Michel en Amérique du Nord وقيل سي جوست بور اتيتر انفورماتيك ولا الشغل اللي انا كدير اون كور كيما الشغل العادي الشغل يقرزن كمل دونك هناك الشغل اللي يفهم في كثير من انا في الشغل اللي بوفا مقبله كيما الشغل العادي الشغل يقرزن لكن ليدي وانا المهم الحاجه العاديه خاطر شغل نعدد دي سواء ثاني الكورونا السنه قاعدين دي زيتيديون ودو فن نولي ربي غير نغلي ربي دي زاسوسياسيون غير ربي الكونغري كابيل دي كابيل du Canada le CKC pour dire bien un cadre fédérateur, un cadre organisé et organisateur, il est toujours très utile. اسمحي كان يمد نود السيكاسي لا ديالتي دو نيرنيك خدمنا خاطر الا قد ندير 30 درار كلها سمح لي خاطر تيدو كلي مره قلنا الا تجيت مسقال لونيون دي كابيل دي كندا لا دوك لي ونيرا سمح الموت درارا ولاش ولكن سيدك زاي خطشت ملات هي ديك خطشت الا قال ما ندير ديوث يوث الا قد ندير الكل دونك سي بور سا كيفو كون يفيت الها وين الها هذا de façon كاينين زرق بلي السي كاساني قلنا اون كونتاكت كويزين et puis on a circulé le moteur de l'association نخدم من زمان العباد كان سواء كاين زمان à l'intérieur même de l'association ويدي قلنا الجهه نكمل نعاوني في المكنين سواء من زمان وكي باش ديني le cadre organisé quel que soit la couleur, quel que soit le style, quel que soit la structure للحاجه العاديه الحاجه او فن ميدان ديون خرطوم يدكسب الناس دي الضيق يميت مريضه بريد يصحان يتصفر دار ولد يلهان pour moi c'est la réussite ما ديون العاد يجينا ريوسي نسوفري في دار ثافات نسولي سور لي راهي ديما راه يسوفري ونس وحدس سي دير الحاجه العاليه الحاجه ما يزمنا تصفرح وتصفرحك وذي قدشون دي بريده كي دونك اين يسدو كلنا لي الكوتي سورتو الكوتي بروفيسيونيل باسكو دا شوني يدوغور امزوارون نتفاس مدني يدوك شمال داكينا
سي لو كوتي بروفيسيونيل دانسيرسيون بروفيسيونيل. امكي يزمر ادي حدا غروميس امكي ادي حدا مكانيس دي امريكان ولا فا. دونك ما الا اخان قبيله يشم دون سو سونس، c'est-à-dire يفكا دافوس الى عباد اكنيا هذاك الشمن ديال المارشي دو لومبلوا، ومن بعد دارنا تكتيو النظام، ديالنا لو كوتي كولتورال، ديالنا الكوتي لينغويستيك، ديالنا الكوتي سوسيال، ديالنا الكوتي كيسقارن تورا بوليتيك، وديال الحوايج ايكونوميك تبعنا وين غير. Donc l'idée en elle-même, c'est extraordinaire. Et Inch'Allah, تلقاو des bons sens. تلميذ تنقرا تحود واحد في اللون البلين. دونك وكذا سكتام زواو ما الا خاطر تورا كنت تسنم ما كنت تزران باش تساليض اصنفار محسوب ليك اسود سيفان. دونك لا الا قتناديض لا روشيرش ابري تواليض les cahiers de charge, après تواليض des solutions 4, 5, 6 et après tu vas choisir une solution parmi 5 ou 6 selon le cahier de charge unique. Après tu commences hein. Donc تكتبون الى قد الدوت هكا ماكينه الساليضه صنفار ايه هي نبغوا دروس تسي ويسي اسكسي ويسي لازم هاد السيسين ملي مشطاحيسين الى قرا انا عديت ثنيك ك4 دقائق كنيه اليوم ديال هضر يعني نص زاي ثلاثه في دادي وليدي هكا خاطر ترى ما بغا ولي وايض محسوب لك ما في لا اسكسي وايض ثورا كون وين امك توالي ما خماجي ماذا مشطوح نهضر نقرا ذا شايلين داخل اكني غادي لي هذه في كتايت قبايليا قبايليين اما مودي لنداكي وذا دياسن إذا غنو تتوثرا إلا قد أدن شكشمث إمزياننا نوطر لي جون ثورا خطر ثورا ما تروح ظن سوالي ما تروح ظن مغرا ما تروح ظن روسارة كذا كينا سوالي لن كوني لي بارون إذا ذا ثنتي ماثي لو كذا قرار مشطاح هكا سداو في 11 سنة 12 سنة مي لان يعني كي قليل توالي يعني يون يار 13 المد 20 25 قليل ثورا الى قترم الى قنرفد لنا غمك المزيننا في المزيننا الى قامك هذيك الشمت ترو النار خاطر ما كنكون البوت تيباليزين سي هذا قدم تفالي ساعه اثاه وكنين سيني ضمن حكايه لنا كتسدو الور ونتسكر تام الزوخ تيماتين ديال هذا ثنيك تمسلاين ونتسكر تام الزوخ يوكي كاد يتذكر داكينيا وتنفهم راه وتنسينا راه دونك اخا ما كيما ديالي راه كني هذا الثروه غادينا ذا شي كلا ذا شي كلا قاد يلي لينا ايه هي نبغوا دروس تسي ويسي اسكسي ويسي لازم هاد السيسين ملي مشطاحيسين الى قرا انا عديت ثنيك ك4 دقائق كنيه اليوم ديال هضر يعني نص زاي ثلاثه في دادي وليدي هكا خاطر ترى ما بغا ولي وايض محسوب لك ما في لا اسكسي وايض ثورا كون وين امك توالي ما خماجي ماذا مشطوح نهضر نقرا ذا شايلين داخل اكني غادي لي هذه في كتايت قبايليين اما مودي لنداكي وذا دياسن إذا غنو تتوثرا إلا قد أدن شكشمث إمزياننا نوطر لي جون ثورا خطر ثورا ما تروح ظن سوالي ما تروح ظن مغرا ما تروح ظن روسارة كذا كينا سوالي لن كوني لي بارون إذا ذا ثنتي ماثي لو كذا قرار مشطاح هكا سداو في 11 سنة 12 سنة مي لان يعني كي قليل تواليض يعني يون يار 13 المد 20 25 قليل ثورا الى قترم الى قنرفد لنا غمك المزيننا في المزيننا الى قامك هذيك الشمت ترو النار خاطر ما كنكون البوت تيباليزين سي هذا قدم تفالي ساعه اثاه وكنين سيني ضمن حكايه لنا كتسدو الور
ونتسكر تنزوخ تيماتين ديال هذا ثنيك تمسلاين ونتسكر تنزوخ ايوا كي كاد يتذكر داكينيا وتنفهم راه وتنسينا راه دونك اخا كيما ديالي راه كني هذا ستروان غير دينا داشي كلا داشي كلا غادي يدي دينا هذايا اصلا دونك لا سقسي هاد اللغه اللي قلنا المهدي دونك غير الزمان اثن عنده كان صوادينك داشي عيلين ام كيتسوال ضخام دا مشطوح دا مقران ديال تيكيت فيكتي يتسو ثاقي ديسنكر لنا عندك بس سي جرزن قلت لك كلام ديال ذاكي دي روبونتيني الا يون سونتر قراص ذاكي لورون فان لا نقون الصال نصال تمبرات لا كلي الصال تيمشطح زعما راه كاينين 60 à 70% des activités que nous repontiner toute ethnie, toute origine, c'est mieux, toute origine confondue, va te deviner. C'est là une salle de partie des spectacles. Là, les salles, Timshtah, là, les bureaux, Dina, Kulioun, Aliaf, Imanis, Amshtoh, Izmer Dera. أنا باش مش بس سمحتي كان دم ديالك انا متكافئ ذاكي خاطر عاشت علاش مش تحزمنا نظرنا كدير هو العادي ما الا ودن جاره يمشطح ما يلبس نتكرفوس كمل نهني من الرولي باش نتكرر الرولي ونا با ريوسي دونك الى دونك كان سونتر كيف توالي غدا القران خاصك كدير تساعدي في عند دوسو مشطح ولا علي اوسي توالي خدام القران اشو نزوير مونريال وتمقول انا لي فيلا كاع وازينونت النظام مونريال قص لنا يقلان ذاكي زوار قولنا مزوارو فذوك ليني مثلا حتى كل كاين الصح والفلاره مثلا ذوك لي 5 دولار 10 دولار 15 دولار 20 دولار de contribution raching à différents budgets dans Coran atas اقلا نزبر كاين بالك كاين دينا مداكلين ولا ماشي فاهم سميت ونزرا شحال يدنا لا ذاكي راسموسمون يتواخر المرا مي الزريغ مع الزريغ لو كان شاك فامي هادشي 20 دولار زبر ان بيجي ديال القران دونك نزمر نسيو نخدم غصال تمبرانت هذه لي سبيكتاكل هذه لي كور الصغار حتى مزيان يوالاش يمشطح هكا دينا كما حنا عمر ذا هو العام اللي سميتو سي كاين شفيرد جيتي اون 2002 جيتي بيردو وزاد غادي ورا ولاش لورينتاسيون ما داخل دار راه مزوار وتسرسه غادخل اليونا ديال الطقس جديد يني كاين مرحبا يسي كتانا واش زمرات مثلا نورا تروحوا كيعاون طاس البيرو يدين الها دونك لو سوسيال ما يلي هكا كيداغن يوني الحوايج المعاونه ذاكي ان بيرو اما ارثمورث تضرنا طاس الحوايج اللي تضرون دي ثمورث من لا كوفيد 19 كاين لي زانسوندي سكرا باينك زمرا نروح نعاوني دائما دونك هذه اللي ان بيرو السوسيال اما اذاكين اما ارثمورث اتيلي دي سال دو كور ونشرو يارا اتيلي une salle مدينه كان سوسيال طاس ديك اما ديالنا ذاكي لي نوفو زاريفون لا نوقف من ذيق قديما ضروري الناس تد الحوايج لا يونسي الرخام لا يون طاس الحوايج اللي ضروري دونك السوسيال ذاكي بقار ثم زيت الى قال سيدي نجي وراونا نسعى على صال فنقرات امشي اي الحو تولى السونتر لورون فان سي ان اكزومبل كان اون دينير يوت لا بيرسون اون بيرسون صلح لي سونتر لورون فان يخدم مديا سوايع ينس دي فوا لا نخدم 4 صلح لي السونتر اشو بغا شي سان السيفيزم وقال تروح لنا سان السيفيزم كل يوم يتحذر ما نسولو يضطروا يرى امكان دونك pour moi pour débuter
une personne peut gérer ça ou va te la question financière qui donne ديالنا كارز تنمير امهدي حد حنو فلاك تكتيوني يقرزنا طاسطاس يهدنا ولا رقمتنا عمر دونك مثلا عمر ام كتوالي ذا خماكيني خاطر تكتي كينا قلا تنسفتي ام كذا تسوالي ذا مشطوح ذا مقران ذا شايلين داخل ذا وتشويران في سويثا قد الدان ذا شو كلا قاس اسن نخدم داخل ني اكني غادي لي يدنا عطفنا النار حتى هذا شيء ديني خمينا مكرا ديالي ويقوفان ديالي الخمضة مقرن ها لاني نسارة مكويت ذا شو دوارا انا غليك خمرت ني كان البيرفكسيونيزم الا نراجعوا ما نسعى ليموبل ذا مقران يزوق كويت باش كنا نبداو ديال خماينا ما الا ولاش لي مويان ما الا ذا خمضه مشطوح غدي صحن غدي طرن واش خا الا كان انا ديال اليوم خمايا قضيه ما ذا شو وين يقوفان الا قضيه لي ذا مقران شو غير دا شو هادشي تسموغر كان ذا غني ذا قرقار يمكن تتفق غنديا يخمني المزيان يتمورت لي ميزون دو جون زعما الساعه كل كوميت ساعه ميزون دو جون ديال يتمورت اتيلين تزقا يصال بارين تي مغربيين يسراغن بور لي كونفيرونس اي تو سام قرانت وزد الزينت زغوين تيزغوين تيمشطوحانين تدوك ليوين داي ثورا تدوك ليوين قلنا داي ثورا مونريال نغاس نيك الكيباك يمكن الكيباك مشيار انت كويت كون ثورا خماين كقبيله كنيت الزارو دي جمعه كويت دي جمعه تدوك ليوينين ادي لين يال تدوك لا تسعو تزقانينس تخدم لي زاكتيفيتي نينس اما غدا سلمت نتمازيغ لكن ديالنا مثلا الظاهر اما تزقا تسنسلكين بور لانفورماتيك جوستومون باش كنا كدير 6 سنين تيسويتا غايا توري تدون داينين وذاك يدي تسكان داين ديال كندا امشي راه نجبضت كانت خمتاني اين كاع انا كنت مضين لي نيميريك داويت زعما ساعه كنا كاينين كزرع لي جانا كاين مزيان داينين تسليم فورتنايت وراني فورتنايت داويت زمرت داويت دي المزيان هذا خدمنا كايني دي وسان une journée spécifique par exemple كاين يون تورات فورتنايت اما اون لين اما فيزيكمون نروح نتزقى ديالنا قخام عقبيليا دونك يمكن كيتوالي شنو راكي يدنيغ ويوفان يعني كاين غادي اللي هكا وخامين اذا مقران از دزين تفكيت لي صال دوك لي وين وتيلي اون صال تام قرانت اي سراغين اي مغربين اي وين كويتي راه درون غزال ذا يعني ساعه غير ديني راكي نتكتيني تورا الفينونسمون داي نطن ديما ولا لان ويديك هادي هضر فاش تايني تنمير ايمن عمر نعدروا مثلا تساعديت مثلا خماكيني سوالي تزور دوال زكيلا ما هذا تغضى الفراد ديال تورا مقران اللي غنتيكيت تيسوتي كي تدون دا شي سني لاقن دا شي سني لاقن داخله ديالي داخله لكن تسكني هنايا تنتي ماشيني مثلا صور ما مثلا تساعديت Alors, donc, كي قلنا اخام الناس اللي شفت ديال الغالي الناس استفاد لما رانا فنسمعوا اخام مقرن ويدو كان ان سونتر كولتورال نشتي هذا ويدو كان ما ورشوك صغار دون لي ميديا نسمعوا كي قلنا من سونتر كولتورال افيك بليزيور سال افيك اون سال دو سبيكتاكل ديجا ما نبدا الشوات سي ديجا كيلك شوز ديجا اسمك خما قبيلي ما يلادي ساعه كي غمكان ديالي يشبح سيار زدات نكمل بيان سور نكمل زري غير ما تسند لو سونتر افريكا تسمى تسند لو سونتر افريكا الى اون غروند سال كي برون ا بو بري 120 بلاصه كي بور اون بتيت فيت مع الحاجه ساعه كاين واحد 4 5 غروند
petite salle, hein, des salles comme un bureau, mais les Africains, les pratiques, les répétitions de chant, les réunions. Le centre culturel algérien aussi, sur la rue Jean Talon, Iberville. Mais ils reçoivent des subventions de l'État québécois, du Québec. Ils reçoivent à tasse ou à tasse. Donc pourquoi ne pas faire un mini-finale? Ou là, nous connaissons un grand local. Peut-être qu'on aura des subventions. Bon, c'était notre volet donc pour intéresser nos jeunes, bien sûr, il y a les loisirs, il y a le volet culturel, et il y a les bibliothèques. Bon, les loisirs qui vont intéresser nos jeunes, car les chants, la danse, les cours de guitare, les cours de piano, l'informatique, maintenant, عطاس الحوايج مشطوحين دونك الا قلت لي البيبليوتيك واش مشطوح des jouets, c'est comme à peu près une petite garderie avec les jouets pour enfants. Donc l'accueil des immigrants également, qui c'est la tâche primordiale, le volet social, le volet donc culturel. عطاس الحوايج مزبرات نخدم داك الساعه ماشي كان يوث الحاجه انا خصنات لو سونتر en lui-même وزريغه ثورة ما تفنينات الفنوني غتي تكرينات نديرو الا قلت تعرف ندير فهمنا مهدي فهمي ثاني ما تساليت تركا القبيله ولين كم داك تمسيرت نياد خاطر ثورا مسنون وذي قلان قلنا راكيني غامد ويجي كيتساني خامن يزنزوني خامن لما تسان تكتيوين صحابا كي دعتي قلان دون لا فينونس انفستيسمون الكلي جيستيون دو بروجي اداون تكتيوين كنت ولا راه يزمر حل اذا ذان اما محسوب هي التمذين هي التمورس امريكان سان انا مكينس داكي دي مورال تما تمخالف شويه دي بارات مخالف شويه مي ميسطار تورا تفكا اون فات لوساتور اون فات فيكس البروجي وصل فار يزمر حل طاس بوينه عايلين كيف ها هذا هي بغي غادر نوغ القوالي ديال الناس قال لي من ناد ما كاين ساعنا سونتر عرب امريكان le centre culturel algérien il est d'accord. La majorité des Kabyles parce que nous faisons un centre kabyle, un centre mazir qui va les aider. Donc la majorité, je connais beaucoup de Kabyles qui sont dans le centre culturel algérien. Parce que d'abord, des cours d'informatique, ils les aident pour faire leur CV, leur demande d'emploi, etc. etc. C'est pas grand-chose, mais quand même, ça va nous تلميذ في ماذا تساعدت هي نبض دائما مثلا عبد الرحمن من هاد يوديون كيف ما تبغى تبع كينيا فازي صح هذاك الشيء قاعد نسقي لي كمل كان نسقي لي روح يا من هدايا بصح صحيح عبد الرحمن تلميذ شغل تلميذ ميرسي لازم كملنا je vais continuer. Je vais la citer comme exemple pour un point très important que tu as cité, c'est le sentiment d'appartenance est vraiment très important. Je vais rappeler le point. Ça remarque on converge tous sur le total, sur l'idée générale. C'est-à-dire en réalité, il doit être un point de convergence. C'est-à-dire انشتاقين ولا شوا هو ديك السنه الا قاني ليا هذه اللي ذا خمر يجمعنا وكاع قالنا كاع ما مسين مخالفه هذه تكتيوين مي ذاكي باسكو نتقصر في خماكا نهضر في خماكا الا قادي ليا ذا كان عندها تكتيوين مره غاس مخلف انت غوش دروات دو نور دو سود دو اون سون فو الا قادي لي نتيك داخل الخامنيه سون كي
sans qu'il y ait un rejet d'une idée, ni un rejet d'une idéologie, ni d'une culture, ni rien du tout. C'est khama qbaili. D'ailleurs, khama qbaili, ديونو خامي زمرا دافضيونا غوش ويدا دروات كيجيا كين جانكو ادكمل في le sentiment d'appartenance. غير تروح لي دياغي et je vais citer Tassadis en tant qu'exemple. Alors qu'il citer comme exemple. Dans le sentiment d'appartenance, en réalité, le sentiment d'appartenance, c'est pas un sentiment coup de foudre, quoi. C'est pas un coup de foudre, on tombe amoureux, il y a un sentiment après. C'est pas ça. Le sentiment d'appartenance, il vient après une participation. C'est-à-dire, il se sent utile dans une société. Il se sent utile dans sa participation dans une société. Là, il aura le sentiment d'appartenance. Et c'est Tassadis, parce que Tassadis, elle est en tête d'une association de jeunes filles nées et grandies de Montréal, du Canada, exactement, mais c'est qui est de l'activité kabyle, et elles sont heureuses de représenter la culture du Canada. Parce que c'est beaucoup plus la participation, parce que c'est elles les acteurs, les actrices de Nifty. Donc, le Canada, il a les acteurs les acteurs, les acteurs les activités d'une manière générale. Aux Émirats le Canada, à 100% à 100% le côté canadien, le côté américain, le Canada, c'est un Canadien et c'est un Kabyle en même temps. Donc, les deux cultures se rassemblent et s'unissent d'une manière ou d'une autre. Donc, c'est à nous, je suis sûr et certain. Donc, c'est à nous de mettre nos idées en adéquation avec le monde réel. Et l'Occident, que ce soit le français, l'américain, le Canada, ou ça n'a pas été soit un petit gars de donc il a dit le mariage en premier lieu. Ça, je tiens vraiment à le souligner. Et je tiens à souligner le deuxième point. C'est la question de la femme, et je tiens vraiment à le souligner. Mais il a aussi fait le haq azrf يكمل اسم الطوس أما مذان à part entière, c'est-à-dire avec les mesures universelles des droits des femmes, qui personnellement ولا غرض خمري فنون خمري تشوفن كي تولي باللي يعقلن خماجين رايلين ترى نهضر كثير كاع باسكو كاين داكي دي امريكان تولي خا خماجي بعد شي طح دي امريكان تهضر دي كندا بالك يقرب دي امريكان تولي دي ثير كاينون كينيا زعما غاك تحكوا ثير كاينو ام شاطو بريليون لي ريفري دو روني ياك تحكوا المعيه ملي كتولي باللي تنطوف الى اتيليا ذم دانا من تنطيب يتكن دي لا ديسيزيون الا قاتتكن لا ديسيزيون باسكو ثمطوط الا قاس نبدل الاذن ديال تمورت القبائل ماشي كاين تمورت القبائل دو ماضال دو مانيير جينيرال تراد لغه الروي النظام sur les points d'inconverger le volet éducatif il a dit officiellement avec l'éducation d'une manière générale, l'éducation, je veux dire l'enseignement de Thamazir, l'enseignement des autres langues peut-être, de beaucoup de matières telles que l'informatique, telles que autre chose, le volet d'orientation, c'est très important pour moi. Les nouveaux immigrants, les étudiants, l'orientation est très très importante. Les gens se sentent éparpillés روحا ذهن ما دسنا في مورايا دونك حواجن un repère حواجن وين تيورونتي soit que ce soit les universités que ce soit داك les études راه خدمان que ce soit انشتاغيه كويتسكي تيست ثلاثه اتص دينا نكون نهضر اتص امريكان باسكو كون وياك دينا ديال كندا من كندا خير ديال الامريكان اتص دي تسنى الراكيه ساعه غيلي فنتنزدوخت دونك تنزدوخت امر دلفغين دام كان اريسي سهيل يوم دانا راه ديسن دي ثمور ثلاجي ام كرا ديفتن زدوخت فاسيلمون داك كان اكزامبل النظام في الخدمه
لا نكرا يمدان داكيا جالس تنطوطي ومكينيا الجير اليوم الماما كنا un magasin. Il a reçu, je ne sais pas, une vingtaine, trentaine de Kabyles, peut-être plus. Ça, c'est la même chose, mais c'est des initiatives individuelles. Les initiatives individuelles qui sont partout, elles sont interviews ومكان باش تسلي انت راه زايف فهم زندغا تزرع même كيف جات معاش des forêts américaines. C'est très important. Avoir un boulot dans les premiers mois, c'est vraiment très important. Tout ça, comme tu as fini la dièse. Voilà. L'handicap de la langue est très important. L'handicap de la langue, il est primordial. دينا دي موريال تهضر نتا فرنسيس تهضر نتا رومي تيسهلاو العباد دي تسن دي ثمور في القبائل هذاك ونهضر على لونجلي اكني فغويلي نغراتي دي لي زيكول بريفي نغنرنا داك دي كور نتلحق دار داكي نضاع اما الفغي خاماكي راه يلينا كارثه كاينو هذه اللي دخلت كي فا اكويير لي جون باش نستحفظ ثلاثه تكليزيت رابيدمون هكا باش ينتيغريو مذان قبايلي à la société rapidement parce que c'est très important. C'est la clé. Si vous n'êtes c'est pratiquement 50% les démarches administratives. Nous avons le système anglo-saxon, il est très différent de la bureaucratie franco-algérienne qu'on a là où il y a la guerre donc le système administratif est une orientation dans le système administratif je peux aller plus loin dans le social mais bon on doit avoir une bibliothèque on doit avoir une salle de spectacle qui est un musicien donc en tant que musicien une salle de spectacle qui sera en même temps salle de spectacle musicale et théâtrale et pour la danse aussi et qui sera un auditorium pour des conférences aussi. Les salles, elles sont, mais la relief de Montréal, c'est double, triple des films américains. Parce qu'on a une fourchette. C'est très aussi. Et voilà, c'est trop cher. C'est très cher. Donc, avoir tous ces moyens, les moyens et gains, c'est vraiment le luxe. Voilà. À partir mais les collectifs des associations les ثمورة partout ماشي كان ماشي كان دينا كندا فرنسا mais quand تجمع انت كون شتاكين elles auront une force vis-à-vis des autorités qui vont leur déléguer même des parcs beaucoup d'associations beaucoup de groupes communautaires des autorisations à des parcs, des grands parcs quand même, des grands parcs des festivités sont le plus à l'aise possible. Donc, dans mes rêves, je peux m'étaler un peu loin, mais ça reste vraiment pour moi l'absolu. Pourquoi ? Parce que je sais très bien que les États-Unis d'Amérique est un cas un peu spécial sur le plan du foncier et de l'immobilier. C'est un petit peu difficile j'y crois vraiment dans l'avenir et numériquement on n'est pas très nombreux est-ce que j'ai une architecture dans ma tête ou une architecture avec une spécificité berbère pourquoi pas mais la maison elle doit se soumettre à la règle de la cité إلا كتقدر لا لوا نتا مدينتنا يجي لها كينيا سي سا لي زاركتيكتور كاع كي يفلحوا تمثال دي مورايا كاع ان بوتيت اكزامبل دي فرنسا داشو كان هاتي ديني دي لي فيل كيمقرانيني يتوانا دي الشغل كاع اخا سليمان عازم اللي تا فوندر اللي تا 290,000 euros de فرنسا اما ذا الفغي اخا سليمان عازم il peut être un musée et une maison berbère une maison amazigh en même temps les deux c'est un musée du chanteur en même temps la maison 300,000 c'est pas vraiment sorcier باش كان ديني في تيلان ويغادي لان دي فرنسا. C'est un exemple. Il y a des possibilités, il y a des brèches là où il y a une grande population. Je suis loin de jugement de qui que ce soit. Donc, en tout,
Vraiment, ça dit, il y a un cas. Franchement, il toujours des tirs gagnants, mais le contenu est très très important. Il faut se focaliser sur le contenu. Et je vous remercie. C'est tout. تمنات تبغاش طاح الوقت معليش هاي تحية. نيتساب تكتيون جارزتين دي نحد راحنا في الليل تدرى الضخام د سليمان بصح 300,299 comme ça ce n'est pas beaucoup mais قال لك قصر على الدرينو عزام justement في اللاس إنك dans le cadre associatif c'est un peu délicat. فهمتي je vais pas m'étaler parce que c'est pas le thème. Non, je juge pas. Mais il a mis c'est vraiment il a pas du roi c'est un musée du roi d'Akhama qui est ainsi de suite parce que c'est une belle propriété. Ouais. Enfin attention بسلاي قرايني في اللاس هنا نبض رقمتنا عبد الرحمن مثلا وصور غورك اخما كان كيتسوالي ضمش توخ ضم قران يعني تيكيت هذا شو تيسو ثاقي دي تدون اشي قلا قليلين داخل لكن هتدنا وار داخل خاطر نوثين نوفني ما في قد مسار ذاك هاثاي يمكن يشبه ربي اخما كان الا قضيه هذه دبر نسعو سقف تصاوب لا تمبيراتور موان 40 تشتوا صافي ديجا ما نساسق في ران تمليليا مثلا ديجا سي ان بروميير بوين خاطر ابري داك نزمراني مغور ما تشم ثمورث من الميت بني ضخامه تزود ديال جينيراسيون داك زمر تصاضخام يسا 1000 بي كاري ابري تمغورو تقول تصاويون 2000 بي كاري سي سويت دونك بور مول سي لو بروميير با كي لو بلوز امبورطون انسا خام اكني بغوي ليا يميرن سمغور ما ذوي ريلين داخل سيتادير دينا ان لاعب مسنون ان لاعب سبيسياليست باغ اكزومبل ملي جانا كي ثوره يمكن ناخذني غير ونزبر راه اللي كان سواشن زبرتني دلوي مي ان لاعب لي بيداغوغ ثوره الله يبارك قلا تصير هذا كيني موريال نسى لي سبيسياليست بارتو دروك باك نسى يوان لي بونك نسى بارتو لي سبيسياليست يشبه بس ما دنوض الاركيتكتور اسمها دنوض لي فينانس اسمها دنوض لو بلان نسى كل الدومين سا لي سبيسياليست ساني رونومي ناسيونال نازم راكينا ميم انترناسيونال وشوف ثقافي ما تلاعب لوسكيل ساجي دان تروك ايدونتيتير كولتورال جو بونس با ديال غادي يروح حد في وفود صافي شبار بيثرون كنا نسون بوين دو شوت نسون ان روبير يميراني مغور هذه مغور اكيد مثلا كروند سال سي لي ديال سي سيور سيغتان باسكو دينا نحوج لي كونفيرونسيي نحوج لي سبيكتاكل كم فسادف لا يبارك في حدايا يدفورمي سي ان اونور سي ان بليزير نتنوالي سور سين تو سا اشاك فوا نولي تسميخ من لينوغوراسيون فول اير كندا الجزائري لايروبور سي نغيو سمير سيتي توت اون فيارتي تصحى دونك نكون كي تولي ليسونسيال ان في افريل ليسونسيال نجرا افريل خاصو يقع ذرا تنسيهريو اثنقاعد ارزاف خاطر من سيونس يطلثوري لي دي طاهي ونتزارع ما نقم نوحل ما تشكا الا قص نخدم ما تشكا ولا شد نغليو بويا نغايا لو بياج يشبه ربي ثورا الا جوست اثنا نجار من الميد نجرا تنقعد هاد نخدم كان افري لي كروند لين افري ضم قرنا برا تنقعد مينا كي كني ولا في المسنونين سا ذاك لي سبيسياليستين سا ذاك زمان هاد كانوا فوضى مقرني وكنا ديلو خما كينيو ويرنو في تصفر السنين جيسبر بيان لو بلو فيت بوسيبل ديلو خما كينيو صحيح المثال مثلا عبد الرحمن هذا سمحتي كامل اللي عطيتي الى هذا سمحتي نكوني ذا سفتي نتيكتي Je sais que on est en train de médiatiser, de socialiser un peu l'idée de la maison Kabyle. Donc, à Timor Tiktir, il a un formulaire Google Forms, c'est-à-dire que France, l'Angleterre, les Américains, هذا مرات كالفورمولا اللي دي تبعت فيديو تسجيلين اتعمر ما غادي يوض الاخبار اوني نسيو ولا كانت سيدين تفكم كثير وانا مكتوالي اللي عطيت مثلا دي بروفيسيونيل لما l'architecture génie civil gestionnaire de projet ou des choses comme ça finance économie il هذا كي سام certainement تكتيون في ثمانه il هذا تسيلي ما تفكم تكتيوين ما هذا قبايلينات في نفس صنفارني الدول البوريدني غادي هذايا هي نبض رقمتنا وقيلا رقمتنا ظاهر هكا ظاهر رقمه
هذيك تشينيغور دونك لا خماكي دا مشطوح دا مقران كيسو تاغي دي الدوم ديال تيكيت دا شو كشتيني دا نازور ديال تيكيت امك مثلا صوت غوراك اكني الناس قلنا كنت رقنا طاس ماشي يمكن صدير بون خدمه بون جو سوي اركيتكت دو فورماسيون كنت خدمه اركيتكتور قدر هذاك خير خدمه لا فيل غاتينو دونك راك سيرفيس دوربانيزم دونك صافي بارام كي نحاول نشوف هذاك au niveau la réglementation zonage etc des choses ما بس mélange comme les usages etc donc c'est que l'approche ça va dépendre du montage financier encore une fois désolé c'est ça à chaque fois في باش يكرت الصفدو دونك ما تبغيش تقمريني عنان اذا سيني عنان لا كي قارن tout ce qui est spectacle tout ce qui est maison des associations نفكر les bureaux etc تخدم des petites salles pour faire des petites assemblées générales ناس تخدم même centre de conférence يكونوا وين لي ميديا داغ زعما ما تيجي في وين داخل زعما ندير لي ستوديو etc c'est comme vous voulez حاجه les médias tout ça ça peut être mixé donc parce que c'est compatible comme usage. Donc, surtout sur le volet social, ça, je pense qu'on est condamné à s'unir de façon à suivre le bel exemple du mouvement des jardins. Le mouvement des jardins, c'est bien sûr les FTQ, mais à l'origine, c'est des mouvements sociaux qui ont cotisés par patriotisme, par aspect, par la fibre identitaire, dans le fond, qui fait mais des choses, le mouvement, c'est un mouvement social, mais aussi l'économie sociale, c'est coopératif. Donc, c'est des coopératives, un niveau où les chouina qui va s'enrichir. Ceux qui sont enrichis, c'est réellement des khdamen. Des khdamen. Ça يكون سمارا نصيوض اني عندنا دي زورغانيزاسيون اني دوز الشريره كان في منا بلي سي دي بينيفول فهمت دونك الا كنساو دي ستركتور دي غارني سوردين ماشي باش تربح كاين تربح كاين sur le plan pécuniaire sur le plan personnel mais c'est pour le bien commun donc ça veut dire des صوردين صغارين ايوينات donc c'est pour ça que on est condamné ان كنخدم هاد الصحاب باقي كيخدم الموفمون لي فينانس اللي قاعد يروح نخدم الكابتاج دو سورس فينانسيير etc les montages financiers on est condamné de faire ça donc من غادا في كاينين دي الناس قالينا هم ذكرين الامريكان يا قسمي سمح لي مناد ثاني باسكو كيتفاح ديجا لازم باش تهضر فاش تاكيز قلنا في لامبورطونس c'est-à-dire les générations ديال الحنتوره اللي تدون c'est que c'est juste un exemple rapide c'est يون يقولوا c'est un Gabonais non c'est pardon le Bénin c'est un Béninois c'est عندك Ottawa par exemple c'est une grande communauté قول دار كاع واحد يخدم les études université باش يخدم sociologie une maîtrise le sujet initial يختار tout de suite الشغل il a remarqué بلي plusieurs associations et remarqué بلي يا ربي سلا يوث مطوف dans un conseil d'administration mais مدي يحضر القضيه etc على الشغل ويد تخدم ذا بوت ويد تخدم ذا تورغانيز ذا قانون ذا الماكينه etc انت دافد juste dans ce volet là d'exécution donc il a travaillé sur ça donc l'idée il va dire c'est que نسعى quand même غير انا غير القضايا je suis pas mal sûr de ça, que ça a des as dans chaque domaine, ça a des gens, c'est des lumières. Donc, je pense que c'est les premiers à les responsabiliser, à sensibiliser là-dedans, de travailler sur le vécu dans le Kounia et de tout de suite introduire ce genre de recherche-là en sociologie, en psychologie, باش كاينين كون كان نوغال سي سوجي دو ريشيرش باش كاينين هاد ان داني ننطر بوركوا كسا بلوك دونك سي اكزاكتومون سو جور دو ميكانيزم لا كي فودري الي اكسيوني تو سويت من بلا ما نهضر في البروجي كاينين بيان سور مي سي دون لو بوت دو روندر تو سا بوسيبل في وين الا قد كشمت المدني
c'est un souhait, c'est un vœu. Mais Iwashu qu'ils en prennent pas à la décision, ça c'est des données sociologiques qu'il faudrait aller analyser pour trouver à ce moment-là des mécanismes, comment dénouer tout ça pour qu'on puisse le rendre possible. Dans le processus décisionnel, ça va être la même chose qui va arriver avec les générations et justement, il faut les impliquer tout de suite en amont de la décision parce que nous connaissons 30 ans 25 ans 30 ans هكذا سواء mais il قاعد يقيم بعد يوعى الانسان donc tant qu'à faire ça pourquoi ne pas le réguler tout de suite l'héritage aguien باش هذو الاثنين غير يسلحون et la seule façon de le faire c'est pas كتولي غير حاجه aguien sur le plan opérationnel هذا الشيء اللي خاص خمس c'est un jeu c'est pas ça il faut aller dans le sens de les intéresser à la gouvernance de tout ça qu'ils deviennent des acteurs باش يكونوا نخدمن الصنفه كينيا هذو الاثنين يستفدن ديالنا bien sûr dans le sens que ça on a l'idée ديال بلي نقولني ديال قداش فلانه c'est-à-dire بلي سي كوم سي نكون نقول دلاج لا روتريت الا اثنين يريحون نصنتض لا فيبر كينيا ريفونديكاتيف ايتترا il faut oublier ça le militantisme je pense يموت الناس داينا ينقصد سواطا سير 6 سنه ثانيه donc il faut pas mélanger les choses la génération ديال الحون ils sont vraiment dans un autre monde et surtout ils sont dans un monde très ouvert donc je pense l'ouverture de Gauche Guinée, c'est que au niveau des écoles, des universités, les autres communautés, la communauté, au contraire. Donc, je pense à ce moment-là, être dans le projet en main, être dans le sens que ça va leur permettre aussi d'en faire un espace d'ouverture envers les autres communautés. Donc, les Italiens, les Haïtiens, toutes les autres communautés, que nous avons à faire quelque chose de tout simplement. Donc, ça y est, ça doit tous cas avec مزيان لنا هكا. هي نبض درجة مثلا مرزوق يونس اسوسياسيون اتمشلير مثلا نصور كلمة مرزوق. أزوج لهم في كيف النظام يقرزك والشغل اللي مدنا من ذاك ولا قلنا ما إلا نجمع لك وأنا كي درنا نزوارو أنا ماذا نديرو ماذا نبدا سقف كاع علاي نصوز بشي طوح سقف كاع ولكن ينهار تشد خاطر ما إلا بنادم يسار مالا ويتربيرا وساعة شوية ما تخدم كذا شو يمكن شو غادي نير في ثلاثة مزورة زماننا تسبدت الشغل كينا نخدم ديال القلايل لسه مزورون وغورا مزورون كل ساعة سواء كنا ساعة غير كينا إذا كنا جوسنا غير كينا avec un âge avancé. Donc nous c'est des professionnels de l'humour, nous avons une certaine expérience, nous avons une certaine carrière, à dire entre parenthèses. Et même on était face à un mur باش هذا أبريدي كان في الحوض دي فوا إلا بقى تغزل ديال الانترنت إلا بقى تستقصد العباد إلا بقى كا وفانا ربي الشغل ديالي بقى في نجمع كنا هذه يوجد ديجا هذه المثال دي زاتولي دو ريشارش دونكلوا نخدم دي لي زورغانيزم ديالنا نديرو كاسير سونتر دونكلوا دي ديست ودير بليس لي زورغانيزم داكومبانيمون ا لومبلوا الشغل مزوارون زمان الناس الداخل مدينه سي لاكومبانيمون دي زيميغرون في سوره في مزوره اسمي لا قنوذا دياسن الشغل وسين بين في les ateliers de recherche d'emploi, les conseillers en emploi. وقيل نساعد نساعد بودي السن بودي يبغون بودي رد يبغون وذي نساعد البروفيل ديالهم زمان نخدم
الشغله كيني ديال الوخامه ديال القبايل. ما الا باغ اكزومبل نخدم يبدو وخامه كيني اميك لورينتاسيون ديالي دي تمورت باسكو يمكن لي نبض ديال الايروبور المثال شيعنا ديريكتومون دي روندال كوم تيتر ديكزومبل. شغل ديال روندال باسكو سي ان اورغانيزم يتساوي سوردين ديال الغوفرنمون يقلحون سي سوبونسيون المينيستير دو ميغراسيون. اي بوي إلا لي برا لون لأن كي تيخدم طاس تمثال يخدم دي لاكومبانيمون لي زيميغرون، يخدم دي ريشيرش دومبلوا، يخدم يسعى بامال d'activités qui rentrent émergent du côté social. Donc, les mails-là, ils doivent faire comme l'enseignement des langues, il y a qui dit non, américaine, l'anglais, le français comme langue essentielle, plus la langue travaillée, ça خاطر تقبل في بلاد غينيا ولا مصدر غينيا راهم نسمعوا الناس قبايليين. وشي ديما في بلادنا قبايل ديال الايروبور لا بريمير دي شوز راه يخدم مي سا سي دار سترومي خاطر يجعل ثرومي ثمانية تفاف. دونك ثلاثة مسكنا ندير كي لونسينيمون دي لوجيسيال باسكو لا غيني دي زونتربريز شو تقدر التاريخ دائما les gens qui connaissent des logiciels. Mais il y a par exemple des ateliers qui peuvent enseigner par exemple le logiciel SAP, qui peuvent enseigner le logiciel simple comptable, c'est des exemples, AutoCAD, pour les architectes et tout, c'est des trucs, c'est des clés, ici, donc, il y a le côté le côté cellule d'écoute, le côté social. Par exemple, il y a des problèmes l'exemple, c'est que tu n'as ça vient de dire فانتوسيس دواراويس لما ينغي مانس تجي تمثلت لو كان زين يقول لي شيطوح كان كيقولنا بوفريد انا شيطوح كيسقارن ثورة تمزوع ثلاث يسمي الكوب لاقيا والضرر ثالث ثاقين خطر العباد ولا ولو النغض من ولو النغض يعني كيت زماننا ذا النغني نسوا ولكن زماننا الفرح نسوا النظام. دونك ما إلا باغ اكزومبل خماكي لاد اديسون نسيلو ديكوت دي بسيكولوج دي بسيكوسوسيولوج رايدين تسداخل كي بوف prendre une oreille et arriver évidemment des difficultés économiques, soit conjugales, ou des difficultés financières, ou des difficultés quel que soit le chômage, non, d'ailleurs, أنشتغلنا ذا الحاجة اللي زعما كتعاون أماكن الناس اللي ما يدينوا مثلا نحاول دينا في مسافة تجمعنا في البض وتجمعنا في الكتاب. ودينا تدير شراب بوان كان كدينا إزمر غدا الدنيا الصيانة أكو دي ثمن نظام تلاقي أنا كيت في تمثال تاعنا باغ اكزومبل لو كوتي كولتورال يشوف يربي ما يبين لا قادر يدوي خاما كاين الكوتي كولتورال في الجزائر كاع خاطر نزري كل زاسوسياسيون بلان كاينين لاكتيفيتي كولتورال كيسقر فيها لا شونسون لانيماسيون مشتاقيه كلها لو كان اثن جونستون بايون سمومون يشوف يربي يبدا الشغل في زوال متقر غير بدون يجرز هذا الشغل اللي تيخدم ذيني العال ولكن اوفنا ربي اد نسالي الشغله كاين ما يخصنا كاين انا نسبت الجهد لنا روينا كاين غير يخصنا باش كاين ما تقدر نسالي خاطر راني لان ترى يسعى فيرمي دايم السنه العباد كاين لا كوميونيتي كافيل دايم السنه نتوسل عند هذا on s'est fait un nom et on a réussi à l'arracher. Mais le plus important,
c'est de réunir les énergies, de réunir toutes les forces autour d'un organisme qui va apporter la portée haut et fort de l'identité القبائل ما تمكن القبائل درنا كان هو نديرو في لا نوفيل جينيراسيون كدير لا نوفيل جينيراسيون ما يواون هاتيلي اون سكون بلون ما إلا هذه اسم محمد تفاهم شنو خاطر لا نوفيل جينيراسيون فريد نسمي نجار ذاكي ساعنا كل لي زاسبيراسيون نسن ساعنا كل لي زوبجيكتيف نسن مي وين نضر مليح نضر وين يروح نرذاكي نروح ديما راه ذي شرف نروح داك نحاذي الاعمار دونك لو بلوز امبورطون هذه l'accessoire à Guinée et de génération à Guinée d'adultes qui est bon à Guinée. En même temps, pour passer le flambeau dernier qui est la nouvelle génération, et c'est important dernier d'insister sur les parents pour qu'ils enseignent à leurs enfants تقبايلية. خاطر تقبايلية صاروا يتفترى l'anglais ويتفترى l'allemand ويتفترى بالشينوا ويتفترى mais ما تقبايلية 36 lettres d'alphabet. La lettre G, si tu n'arrives pas à la prononcer à l'âge de 2 ans, 3 ans, 4 ans, voilà, maintenant, de quoi tu te prononces de Hayati. La lettre K, c'est la même chose. Pour ne pas, je me rappelle des détails, parce que les linguistes des langues. هذا هو اللي زمر غادي الدنيا يعطيكم الصحة. ميرسي حد واحد نفلك ثاني تنقرانتي هي مثلا نبودرتا كاريكش من يمت عمار مرحمل لا نزور الانسان اسنف يعني هكا شطوح هذا انت حمل يعني هذه هضر شي طوح ثاني عمرها وصوضه هو كيف الدنيا كتسير ام كتسوالي ذاك خما كينين اقدايلين على الزاف ذا مشطوح ذا مقران ذا شي تفغيضه ديالي ديالنا وتسال ذا انتكيت تيسوتاكي دي تدون امي كيعطي د الجبد ذا تسكيت ازول في الاول زغار ملي تسلمنا خاطي لكن داكني لها يا كرزي دونك سمحتي كان باسكو ثاني ذا الحالي طفوني تساقلي وزل هذا الشيء طوح مازال طاح انت كذا يقول لي تسيت سواليم مي لا كيستيون ني شي المهدي ما دونك c'est-à-dire est-ce que c'est utile, est-ce qu'il sert, est-ce qu'il y a un besoin d'une maison cabine, tout ça, dans les grandes villes, les métropoles et tout ça, des pays qui مقارنين دقوان القضايا etc. يمكن زمرا كنا نهضر في مونريال c'est-à-dire داكي نكوني نهضر شي واحد الفرصه تقول نهضر لكم كان يمدوكاليو وكذا كيف كيحملوك شي طاح الغناء وكلي لا musique et tout ça donc moi je pense que c'est très utile c'est un besoin essentiel خاطر الحقات شطاح فهم داك ولكن مرزوق ادي هضروا نقارو يناك بلي نكون هذاك يديروا عندي مزوره تو سا يمكن في بارتي دي جون يديروا عندي مزوره دونك ما الحقدر ذاكي تحمرض الحاجه تحمرض لا ميوزيك تحمرض الفنان تحمرض تحمرض تغني تحمرض ديسيني يلهم الضفضه مكان ندا الضفض اللي هذا كيشوف انا اللي هذا يخدم انني تخدم غير كشيني ايوا كانت من رضي السون ايوا كانت ساعد الوقت السون ايوا كانت من الدار متيكتا ايوا كانت تمسلايه ما تسقرش مي تو سا دونك نكون ثلاثه كاع دي مونريال تولي غير دوكا قلنا انت في ديفيسيلمون يمكن باغ اكزومبل ندا on va faire des répétitions quand il y a un gala un événement culturel نرقباير et tout ça ما نروح مثلا نريبيتي تسريح ثماره وكنا نروح عندنا في مكان دي فات ديفيسيلمون على كل حال بون الى قال ما نخلص الى قال ما سلاثه وكلي دي فوا ولاش الوقت باش كني الوقت اللي غيساعدني نكوني بركات ودن فراغ ام كان دون ان ستوديو ان ريبيتي دي المومون ان دا كل ليكيب يساعد يسلورارني فهموا شو غادينا دونك يلهالو كان ايفيكتيفمون ان سوا كان اخام نكون يسوي ذاك يحمل الشنا عم كذا يحمل كل ميوزيك اما الفن كنا اون جينيرال تهضر في النظام باسكو تهضر بفلاس نكون وين
مي يلها مليح خاطر اغي يسهل الشغل. مي فات نسا كان ندا ان ريبيتي باغ اكزومبل، فات نسا كان ندا نتمنيري خاص ولاش كالا خاص ولاش ثم غرا خاص ولاش الناس انسو كان ندا نروحو اسكواس كامل انسو لي صغار دنا نداد نتمنيري وانتكسر كارانا وانتبدل تكتا بليتو ايوا نكوني ديجا نسيي اون فا مانتونير ان بو شطح الفناكي ايوا كنا تبدا فن مزيان نقد اديسون كارن ذاكي وكنا تبدا فن وذاك نادي روح نسيا غير الزات سي تمورتنا غير ذاكي خاطر مازال نروح نويا دونك هذا فين ديجا يهكاو مكان. جو بونس كو سي تري اوتيل دونك زرار يضرب ديجا بليزيور فوا كي قالنا نتمسلاي نتفد فريمون بلي لو كان نسوغ كان كي اون ميزون القبايل كان داغ صح وحريشه كي كان نتمنير. جو بونس كو داينيس فرحنا مليح حريشه مره وذاك يتغنن داك دي موريال قبايليت وذاك كي يخدم لك الفن داكي دونك فحال ما استقطراوار دونك جو بونس كو لو بوزوان اي لا تو الموند يزمر ديني باللي ذا الصح نحواجيت ما تشال ما ذوني تغنين ما تشال ما ندنوك حوايج نتاع لكل حال دونك يقيم ديك كانوا زغار هذا جوج مسلم نظام دونك يقيم ديك كان ثورة ما الا وامك هو ذاك يكسان تساوير او ذيك يكسان تزمر تدفكن يوكن ذا الصح هذه في الدخاماكي وكنا هذا تبورينوس هذه سالتي سورة داك من راس القبايل وتمنر ندينا دونك تنمر تنون اي بي سمحتي اونكور اون دوزيام فوا باسكو شي اريفي اون روتار دونك فوالا. تلميذ مثلا عمار حد واحد في الليك تلميذ هي نصوض دار تاكارا تسجيل تاكيني تلميذ تم قرانت يمي دار رامي تغاري ديجا قرانا عطل شي تطوح مي تسمح كان يقلهان تلميذ تم قرانت ذا ولا نقارو يلي ولا كدقيقه اتسن هاد الزوار دي وثمتنا تساعدي دقيقه ولا نقارو تلميذ تكون كيان غادي في كنافوس يدي الشغل كندير نزول تاكيا هكذا نحن مير طاسيك تشينا مهدي مي تخدم تدويل تاكيا وانت كارا اخا ما قبايلي ويزمير راه دياليا ما يلولاش تذوك ليا يريا قبايليين دونك تذوك ليا انت ذوك اقلقن اديري تمن زوز تنمير تنونياك تلميذ ثوت ما تساعدي السؤال تلميذ مقران مثلا مهدي حشات غير الزمان مهدي كشي نعطيك صحه في قلت لك هكا اما كليك دنيا تزواره ايغوار ما تدلو داكاكي اون فوا كي غرا ترفدني مولانس تلميذ يعطيك صحه ومن بعد دون بريفيك نشكا دو ريفيرونس لي زيميسيون كاين اللي كيديروا des jeunes de entre 18 ans et 25 ans non c'est des adultes c'est deux adultes qui نشكا من بعد تلميذ مقران صحيح مثلا اتولى كي قلت سيرني مثلا مرزوق دوالو لوليسير اول تقريني تولي تصدر ثوره يعطيكم الصحة في العرض غير دار كي قلنا شغلي جالس مشابه رجلين ستيفت مشيت كان الجوال مشابه دايما راه يسوي هذا خدم هذا يسدو كل وياس القبايلي قلنا دي الامريكان في الدام ودي كاردم افوز وذاك يخدم اما دي لي اسوسياسيون اما دي كنا راكين كدرس قبايليه وني نعطيكم صحه تنمر سنبرات ميد عرضهم شو هذا اللي تدوير النظام يجي نزمر في كتابون النظام تنمر سنبرات تلميذ ايمن مرزوق لونيس تلميذ مقران مثل نكوني ذا سفتين كثير ها اون في كو ميدياتيزي هكا هي ويلا الزفير عمر تعاوي مشاهدينا المهدي ثم زوار تنمر في تدويل تايني تكفي غيني دعني وخام قبايلي السرامه باللي تدويل تاي ذا سوري ثم زوارو من زون وكنا ديالي وخام قبايلي تنمر تنونا كويت وداكي ديوسن ايضاين تنميث ادرنا اول اكن هذه الدوم ديالي هون وين قلنا الفقراء الذهلي وين
الا قاوله ديال الدو غادي يلحو جوستومون تكون وين فاين تشكل الا قاد يدو وال السامة والكون وين ساكنه وانت مزوف الا قد تسلحهم تيكتين هاتايا ذا تنقرات ذا عمر يقلن زافي مثلا دوغر ذا عمر هو التقارة كنا ذاك تيجي على ميكروينو دونك ور انت قاعدين ذين دونك فوالا كني فغاد واش تحت قول انت سادي تصح لكل حال تذكري تصح انت تذكري تسيرين سنفار تو سا ذا غنو ميم طون لاني سنفارن دي تاون تذكري سنفار ماكي بضربي سي ذين يلهان دونك ذينك زمان دي جمع الغاشي خاطر حوايج انتو كل هذا صافي زمان دوك فلاس خاطر ذين يلهان ذين جوج كنشطح تقبيرت ذاكي نحوايج نكوني فنان نحوايج انتو كل غاشي تقبيرت كل حوايج دونك يلها ميم سي فرا ميم سي ثمول تسمح لنا غدا نلعب هذا تو سا غدا كنفوس غدا يفون نو فيليسيتي يفون نو انكوراجي ميم سوا والي تو سا دونك جانسيست اوسي سور لو فات كو سي فريمون كيك شوز دو تري تري امبورطون اي دو تري اوتيل d'indispensable ميلان بغا فريمون نسفد يدرس النغ ذاكي وتبدا فني مزيان نادي كان سيار بزاف ثنمرت نونا كما تلام ذاكي ثنمرت المهدا كما اي بي السلام غادي نتقولنا ثاني غنداد نمسري ايفيكتيفمون غندا ان شاء الله هذيك سوق الكورونا كي نغلا نفع انا رقيت ثنمرت ثنمرت مع ما حد حمد الله مثلا العزيز عبد الرحمن اول تقارينك تنميرتك دبرك شيني غادي عرضن فكي غاد ثوني تسوا كنهضر نفكد ثموغلينا يعطيك الصحة عطيت الصحة كوكدي ديوسان وكدي ديف كان راي نسن راي العالية إيش بيا ربي ثورة حوصة بلياسيا وسيا إلا لانترار ذوك القبايل لكن محسوبة كنبغوني لين لي زاسوسياسيون يقولي انتري وكن هاد ميضورنت لانت وكن هاد معاوننت دونك ولا خاص ينولف هاد وجديدنا المعاونه كنا رايلين ماشي ضروري دونك ان شاء الله تكمل فيك ليا كينيا ونبيعقل تنمية تحدو على فلاش قبل دا عدي غير من ناد بغا كدير نوال ما إلا غساكين لا ذاكين خطر لا نولي غادي زوارن المسلاين في كان تيختير سلحانت لا ولي دانا بزاف ميسين أربعة تي دوك اليوم تيمشطاح يلحاوا وال نكوني نكمل كامل دونك لا لو كان نخدم منارا خاص ديال القهوه يمسلاين كان دا ضرر بزاف دونك هكا ثاني هو صوت راه كامل داكما اول انت قارينيك مريا في الدافوسي صوزا شي غاديني روح من داكما روح مازال تندهضر انا صورني هكا ها خاطر ويدا كاينين ديك الساعه نتيركا كاين اذا مسرق وذا غندوني وين حملنا ديالكو طاش وحملها وكا دي ساعه نتيركا دونك وني ساعه نتيركي ثار غورين كيموت ان شاء الله ذوي قال يموتنا راه نكون دونك السلام باللي غرفنا ويموت راه اكيني ثنمرتم قران المهدي كتشيني اشاك فوا تخدموا دي زينيسياتيف فريمون تري امبورطون تري انتريسونت تاك الداتا الوقتيك ديال تزمرتيك اكيني ثنمرتك تشيني ثنمرتك راه كونديوسان ارتوفات ارتيكل تناول ارتيكل النظام يحد حنو في الاول وزري غير ما لو نيسان اولا ما هات انت كارا سي بون يلها يحد حنو في الاول ارت سوات انت مليليت انت ذوك لي النظام تنمير ثنول صحيح تنمير ثم قرانت صحيح صحيت مهدي الزول في اللون كاين يسميو امياس عقلي صايغ 25 سنه كاين عقلي قرار ذاكنا لونيفرسيتي دونك اون جيستيون كاين بضاد ملي صايغ 12 سنه ذاكني لكندا دونك صافي قريب 13 سنه يعيش ذاكني مازال كاين جو بونس جي دي سوفونير الجزائر زرق سوان دي دوسير زرق عندي ذكراه بي je tiens beaucoup à ça. Maintenant, je laisse la parole aux autres pour se présenter. Écoute, je vais casser la glace, Maïs, puis je passerai la parole aux autres, si ça te dérange pas. Donc, je m'appelle Aïcha, Zoul Lawan d'abord. Merci beaucoup, Elmedi, pour cette initiative. Je pense que c'est important de nous laisser la parole pour qu'on se comprenne tous entre nous. Donc, comme Maïs, je suis arrivée très jeune, je suis arrivée il y a 9 ans.
Je suis née à Béjaïa, puis je suis venue avec mes parents ici à 9 ans, donc ça fait 15 ans que je suis ici, j'ai 24 ans. Je suis aussi étudiante, je fais une maîtrise en génie, donc à l'ETS, et puis voilà. Et comme je pense que tous les jeunes qui sont ici aujourd'hui, la Kabylie me tient à cœur, et j'aimerais bien qu'on trouve un moyen de nous investir un petit peu plus pour arracher notre place, si je puis dire ça comme ça. Voilà, je laisse la parole aux autres. Et donc, Azif Lawen, qui est ici au Sonia, j'ai 24 ans, au CIRD au Canada lorsque j'avais 7 ans. Présentement, Kimi, je viens de finir l'université, donc j'ai fait des études en droit et je prépare, en fait là, je fais mon stage pour devenir avocate dans quelques mois. Est-ce que زعما باغي دينا كيمي من الميدوسات باغي تكرر؟ Kimi? Oui. Kimi au CIRD en 2003. Au Canada, j'avais 7 ans. Et donc, l'idée, il y avait de là. D'accord. صحيت. Azul Lawen, Nkini اسمي Sephora. J'ai 17 ans, bientôt 18. Au CIRD au Canada quand j'avais 11 ans. Akline au cégep. Oui. Je suis au cégep en sciences santé. Je sais pas encore vers quoi m'orienter, mais on va voir. Voilà, comme tout le monde, je tiens à faire découvrir au monde mes origines et voilà. Mathilde, la parole est à toi. C'est bon. Azul لما يسمع Azul كوجد إلى نك داخل la conférence à Guinée. Donc, Guinée, nous, la Mour, je suis venu à l'âge de 10 ans à la Guinée, c'est-à-dire 19 ans. Donc, j'ai fini mon secondaire et maintenant je suis toujours au cégep. Puis, c'est ça. صحيح. Donc, Amkikouni Dina, donc Mahdi, aujourd'hui, le sujet de la conversation, ça serait de savoir pourquoi est-ce que dans les activités kabyles au Canada et à Montréal aussi, il y a une absence remarquée en fait des adolescents, des jeunes dans ces événements-là, que ce soit dans la participation, dans l'organisation. Est-ce que vous aimeriez m'arrêter votre avis, on ne participe pas à ces événements-là? Mais moi, je peux peut-être commencer par donner mon avis. En fait, Nkini, j'ai fait partie de la troupe Tefsouth pendant environ 5 ans. Donc, j'ai participé aux différents événements, aux différentes associations, etc. Et je pense que ce que j'ai le plus remarqué, c'est que, premièrement, ce sont souvent des événements qui sont très répétitifs. Donc, à chaque année, on a toujours le même programme, les mêmes activités qui sont offertes et qui vont tourner autour des mêmes sujets, souvent, qui nous, les jeunes, ici, oui, ça nous touche, mais on devient forcément un peu détaché. Donc, c'est toujours le combat de l'indépendance de la Kabylie. On a les événements de peut-être Nayel aussi. Donc, ce sont des choses qui sont très répétitives. Et je pense que forcément, nous, les jeunes, on a tendance à regarder plus vers l'avenir, à vouloir progresser et faire évoluer les choses. Et je pense que ces événements-là ne font pas appel à ces éléments. Mm-hmm. Est-ce que la voyage va être Mslayen? Mais c'est que ma barre te pose une question. Quand tu dis sur l'événement, tu parles comme de fête aussi, c'est ça, hein? Oui, bah c'est sûr. Je dirais que tous les événements en fait qui ont une connotation kabyle à Montréal. Donc oui, les fêtes en font partie également. Bon, en fait, si j'ai bien compris, sur le vraiment Zaram, pourquoi comme il n'y a pas beaucoup de jeunes sur notre âge à nous qui ne sont pas dans les fêtes Lokvel, c'est ça? Exactement, parce qu'en fait, ce qui a été remarqué, c'est que pour la plupart, il y a comme une rupture, si tu veux, entre زعما الغشارة ديالنا تسعون يقاردن par exemple راه ياسين ديما ولا ننسن خاطر ils sont trop jeunes باش كتقيم من كخام واحد سن انا هكا كاينين et within ils sont assez vieux donc si tu veux on peut ne plus les considérer comme des jeunes. Donc, c'est vraiment cette tranche-là d'âge, donc, comme Mahdi l'a dit tantôt, entre une quinzaine d'années puis peut-être 20-25 ans qui serait peut-être beaucoup moins présente à ces événements-là et on essaie de savoir un petit peu pourquoi. Ben, comme, mis à part que les événements, comme se répètent, ça c'est vrai aussi, comme, genre, on s'attend toujours à la même chose presque à chaque année, mais moi je trouve aussi que, genre,
le fait, genre, c'est les mêmes chanteurs qui disent sur Allen, genre, ou laisse les chanteurs que les jeunes. Mais attends, je vais donner un exemple. شنو t'as quel âge ثورة شحال عمرك؟ يمكن 25 سنة. 25 سنة الله يبارك. Comme قشيش نكري غادي عرضنا l'émission كي سوري سميث comme انت شغل il a grandi Thmourt avec des certains chanteurs. Donc ثورة انت ما كيقلا ذا كيني ما دوح les chanteurs نيس Thmourt il va aller directement les voir. خاطر كي تيسليس ناس مشطوح donc ça lui rappelle des moments. Donc les jeunes شغل تابع عن plus les chanteurs نتورا tu vois. Mettons par exemple quand il te fait un exemple comme ça un événement mettons un chanteur l'Algérino par exemple mais qui est de Harda Guinée. Tu vois j'étais dina puis زمرات ولاد combien que les jeunes l'indina tu vois il y en avait beaucoup genre تابع عن ce qui est maintenant genre ce qui est d'aujourd'hui puis si par exemple on prend un chanteur Thmourt qui est d'aujourd'hui mais Samir Saadawi Mourad Garbas Alawa tu vois il y avait des jeunes il y avait beaucoup de jeunes donc on peut s'attendre à ça que il y a pas beaucoup de jeunes mettons mais c'est de la Nirabah tu vois les anciens chanteurs c'est vrai que c'est de la bonne musique quand même, mais on peut s'attendre à moins de gens à cause de ça, effectivement. Pour continuer ce que Mathilde a dit, la musique et tout, pourquoi on ne fait pas des événements qui n'ont pas rapport avec la musique, mais nous les jeunes? Parce que la musique, les chanteurs nés, nos parents, ils les connaissent et tout. Donc, on les connaît pas, donc on veut genre ça nous intéresse pas trop. Donc pourquoi on fait pas des événements ça n'a pas besoin d'être la musique, je sais pas, un truc que on aime nous les jeunes mais qui a un rapport avec la Kabylie. Ouais. Mais pour en fait si je peux moi aussi donner mon avis pour y avoir participé, je trouve aussi que les jeunes entre eux pour qu'ils veuillent participer un jeune aime ça que ses amis aussi soient avec lui, soient là avec lui. Et je sais que ça aussi, ces événements ne nous permettent pas vraiment de réellement socialiser entre nous. Amazon, je ne sais pas si vous serez d'accord avec moi, on se sent comme surveillé ou peut-être vu par les adultes. Et donc, je dirais, moi, mon avis, c'est ça aussi qui crée pour ma part, par exemple. Mais oui, c'est vrai que le fait que ça ne soit pas aussi des chanteurs qui viennent nous rejoindre, que ça ne soit pas aussi des événements qui se répètent, puis des choses comme ça, c'est sûr que ça joue là-dessus. Je vais peut-être juste ajouter un petit truc par rapport à ça. Quand j'ai regardé la question, je me suis demandé quels sont les événements qui sont organisés d'habitude, mis à part les fêtes. Comment est-ce que les organisateurs cherchent à nous rejoindre en tant que jeunesse? Parce que notre culture, ça ne se résume pas qu'à de la musique et à de la danse. Oui, c'est une partie intégrante, mais il y a d'autres choses au-delà de ça. Donc, qu'est-ce qui est fait pour les jeunes au-delà des fêtes et au-delà de la musique? Il y a quelques conférences, je sais, j'en entends parler des fois, mais ça se fait souvent du bouche à oreille et c'est des sujets qui nous échappent ou qui ne nous intéressent pas directement. Donc, pourquoi est-ce qu'on ne ferait pas un effort d'aller chercher cette jeunesse-là? Mais avant d'organiser ces événements et avant d'aller comprendre pourquoi ils ne viennent pas, d'aller de faire plus d'initiatives comme ça et d'aller essayer de comprendre la jeunesse. C'est quoi ses défis? C'est quoi ses intérêts? Comment est-ce qu'on peut la valoriser? Comment est-ce qu'on peut aller la chercher? Et ensuite de ça, à partir de ce qu'on a recueilli, organiser des événements qui répondent à ce qu'on a tenté de comprendre. Il y a ça par rapport au type d'événement et il y a aussi le marketing qui est fait par rapport à ça. Donc, est-ce qu'on essaye d'aller rejoindre les jeunes ou est-ce que c'est fait de façon globale et c'est aux jeunes d'aller venir nous voir? Voilà, pour le premier aspect, je pense que c'est tout ce que j'avais à dire. Je pense que pour rejoindre un petit peu ce que tu dis, c'est beaucoup nos parents en fait qui nous disent ah, il y a tel événement, il y a ci, il y a ça. Nous, je pense pas qu'on est vraiment, on suit pas, par exemple, pour ma part, Facebook, je ne l'utilise pas et je sais que la plupart en fait des groupes ou des comme tu dis, donc de la communication par rapport aux événements se fait sur ce réseau social. Et je sais que moi, pour ma part, je rate beaucoup parce que je ne suis pas sur ce réseau-là. Puis je pense que même nous, notre jeunesse n'est pas là-dessus.
Donc oui, ça peut être aussi un des points qui serait... Même en étant, je pense, sur les réseaux, la plupart des billets et tout ça, tu sais, c'est vendu dans des cafés. C'est très ancienne génération et je vais insulter personne en disant ça, mais c'est pas adapté pour que les jeunes aillent les voir. Et je sais qu'il y a des efforts qui sont faits pour aller rejoindre cette jeunesse-là, mais c'est important de faire des choses avec les jeunes, pas de se réunir en tant que parents ou en tant que gens qui veulent aller attirer la jeunesse et ensuite aller les voir. Il faut d'abord parler avec les jeunes, puis après ça, organiser des trucs. C'est vrai. Exactement. Ben, je pense que par rapport à ça, ça vient un petit peu rejoindre ce que tu dis, le deuxième point qu'on voulait aborder. Donc, c'est en tant que jeune, en fait, ayant fait des études ici et fréquenté des jeunes d'autres communautés, quel est le constat donc, que ces communautés-là font en fait pour avoir leurs jeunes donc, avec eux et qui pourraient par exemple être faits par donc, nos associations kabyles pour nos jeunes, selon vous? Bon, je vais commencer. C'est quelque chose qui me frappe beaucoup parce qu'en fait, j'ai remarqué la langue. Par exemple, je sais pas, là, les Haïtiens, les Libanais et tout, ils parlent tous leur langue. Mais nous, c'est vraiment rare que tu trouves des petits et tout qui parlent leur langue. Je sais pas comment ils font pour qu'ils parlent leur langue, mais c'est sûrement dû à l'éducation des parents. Donc voilà, la langue, c'est vraiment très important. Il y a aussi la musique. Par exemple, quand on va au parc, faire un barbecue en famille, un truc comme ça, tu entends toujours de la musique latino là à fond et tout. Nous, il n'y a pas vraiment ça. Donc, voilà, il y a aussi ça qui va venir rejoindre tout ça. Genre, c'est frappant quand même de voir comment les autres cultures et tout, elles sont... Nous aussi, on est fiers, mais on ne le montre pas. C'est quelque chose à réfléchir, comment le montrer. Juste la musique ou juste la langue, c'est quelque chose qui compte vraiment beaucoup. Quand je vois, je sais pas, un petit qui est né ici, qui parle le kabyle, ça m'étonne, alors que ça devrait pas m'étonner. Donc, ouais, c'est ça. Moi, je pense que mon point par rapport à ça va rejoindre beaucoup ce que Amaïs et Aïcha vous disiez tout à l'heure sur pourquoi est-ce que les jeunes, on est souvent moins présents dans les événements. Je pense que dans les autres communautés, bon là l'exemple de la communauté latine et haïtienne, même les Albanais aussi, italiens, etc. Je pense que ces jeunes-là se sentent beaucoup plus libres de s'exprimer et d'être eux-mêmes au sein de leur communauté, sans retenue parfois, je pourrais dire. Donc ça c'est quelque chose qui n'est pas présent au sein de notre communauté. Donc je pense que les jeunes, on est vraiment plus sur la retenue, puis on se sent peut-être moins à l'aise d'être nous-mêmes avec les autres générations. Donc, je pense que cet écart-là aussi vient expliquer la différence avec les autres communautés. Je ne sais pas si vous comprenez mon point. Oui, non, c'est très clair, merci. Ouais. Et pour enchérir, en fait, par rapport à ça, je pense que aussi ce que ces communautés-là font de plus, c'est pour leurs jeunes, en fait, ça serait vraiment que leurs jeunes participent à ces événements-là et on les voit à ces événements-là, que ce soit en fait dans les organisateurs, que ce soit dans le staff ou dans les personnes, on va dire, comme qui vont travailler pour ces événements-là. Ben, la plupart, ça va être des jeunes de ces communautés-là qu'on va pas utiliser, excusez-moi du terme là, mais qui vont venir pour aider donc à ce que tout se déroule bien. Peut-être ça aussi, ça pourrait changer les choses, ou est-ce que si ça c'était des jeunes, on va dire, qui participeraient à des événements, ben, ils en parleraient autour d'eux, à leurs amis, etc., pour que ceux-ci viennent. Ça aussi, ça pourrait être peut-être quelque chose qui pourrait être en discuté. Je vais enchaîner avec ce que tu dis, Amaïs. Je veux juste souligner, je pense, un point qui, je trouve en tout cas que c'est important, c'est qu'on est une première génération ici au Québec par rapport, par exemple, aux Italiens. Ils sont établis depuis 2, 3, 4 générations. Donc, les difficultés qu'on rencontre, nous, maintenant, sont peut-être pas les mêmes que celles que rencontrent les autres communautés avec lesquelles on a grandi. Et je pense que le problème, si c'est un problème dans notre communauté, c'est autant dans la cellule familiale que dans l'organisation de la communauté. Pourquoi est-ce que des jeunes, quand ils arrivent, ils parlent pas nécessairement leur langue? Est-ce que c'est une problématique que les parents rencontrent? Est-ce qu'on favorise un certain type d'éducation par rapport à l'autre? Et par rapport à la communauté, c'est quoi nos buts exactement? À quoi on veut arriver en organisant des événements qui incluent les jeunes?
Est-ce qu'on veut qu'ils gardent un aspect culturel? Est-ce que c'est l'aspect des valeurs? Est-ce que tu sais, c'est une réflexion à avoir en amont avant de pointer du doigt un petit peu. Et justement, vu qu'on a évolué avec des communautés qui sont installées ici depuis plus longtemps, et je prends encore une fois l'exemple de la communauté italienne, ben on peut étudier leur cas et pas refaire les mêmes erreurs. Il y a des gens qui, même après 2, 3, 4 générations, parlent encore leur langue, gardent leur gastronomie, s'impliquent encore dans la communauté, toutes ces petites choses-là. Donc, plutôt que d'aller à l'aveuglette et de refaire les mêmes erreurs, on peut s'inspirer des autres communautés et étudier ce qui se passe dans la cellule familiale pour voir comment est-ce que, de l'intérieur, on peut favoriser notre... Merci Aïcha. C'est vrai que c'est un point vraiment essentiel. Puis je pense aussi que nous, les jeunes qui avons grandi ici, on est un petit peu dans un sens différent de nos parents et de la génération en fait qui est venue ici parce que eux gardent vraiment en fait leur façon d'être de là-bas. Et peut-être que je pense qu'une fois qu'ils sont entre Kabyles, peut-être qu'ils sont différents vu que ils se disent Amzun Bitmourth na Kagini, donc peut-être qu'ils peuvent en fait recommencer des erreurs que eux-mêmes peut-être enfuient et que eux-mêmes n'adhèrent pas à ça. Donc oui, c'est vrai qu'il y a des cultures déjà établies à Montréal sur lesquelles on pourrait se baser pour améliorer les choses. Mais je pense que le point que Sonia a amené est aussi super important et on a un problème de communication majeur entre générations. On peut peut-être pas nécessairement toujours parler de tout avec des gens peut-être plus âgés et entre nous, on est plus à l'aise de discuter de certaines choses ou d'être d'une certaine façon et ça serait à discuter pour résoudre tous ces problèmes-là ou au moins être à l'aise nous-mêmes pour évoluer dans une société comme ça. Donc, en fait, moi aussi, comme malgré que j'ai 19 ans, puis je suis dans cette génération à qui on peut poser la question, genre le AME, qu'on peut regrouper tout le monde, toutes les Kabyles, qu'on peut être ensemble et tout. Mais en fait, même Niki, je me pose la question, parce que en étant dans, comment dire, moi je suis dans les organisations des fêtes et tout, donc je vois un peu le délire scène et tout, mais je me pose la question, est-ce que le Reveil, déjà, ne doit le Kokenman là? Je me suis toujours posé cette question, puis à force de chercher un peu partout, au fait que une clair en vérité ensemble. Je sais que le Reveil, il y a certains Kabyles qui sont arrivés au Canada, ils ont 40 directement, il y en a, ils sont arrivés ici, ils savent pas trop comment réagir, ni avec leurs enfants, donc du coup, ils leur parlent en français, c'est pour ça que la plupart des gens dans la tu vois, c'est pas de leur faute, c'est la faute en fait de personne, c'est le fait que tu viens d'un autre pays, tu t'installes ailleurs, donc c'est vraiment difficile déjà pour gérer le stress et tout. Donc à vrai dire, vu que c'est la première génération, on doit encore Canada pour arriver au fait toujours être ensemble. Moi je pense aussi c'est un point aussi ça. Donc est-ce que tu penses qu'il y aurait des manières en fait d'accompagner ces personnes-là puis pour peut-être en fait qu'elles vivent mieux en fait ce passage-là ou qu'elles se sentent en fait plus incluses, tu vois? En fait, c'est pas vraiment comment dire, Michel, c'est pas un nouveau problème. En fait, c'est un problème, la Kabylie, tu vois, le Reveil ou donc le Narakin, tu vois. Ça c'est un problème depuis longtemps. J'ai constaté ça tu vois qui cinéma تبعث رحم ربي déjà انت تكلرها في القبائل نك تكلها في القبائل مي تكل غيرك في اللسن tu vois. Donc c'est un truc comme ça, donc c'est pas un nouveau problème, donc je peux pas trouver la solution moi, mais en tant que jeune j'aimerais bien que tout le monde soit ensemble et c'est ça qu'on s'intègre dans notre communauté pour les événements, etc. Quand tu dis on est ensemble, qu'est-ce que tu veux dire par là? J'ai pas compris. Est-ce qu'on est ensemble en tant que, tu veux dire, tu parles de la solidarité, genre en tant que Kabyle ou entre la famille, ou je comprends pas? Non, mais en fait, ce que je voulais dire, c'est que il y a certains Kabyles, je connais des Kabyles qui en fait, ils parlent ni Kabyle, genre comme, c'est pas une Karanda Sansel, mais genre, il n'y a pas quelqu'un comme toi, genre, les moulani مقارنة c'est ça قبيليت وقاعد يقول لي فوتو تمور تلاقي كي نسى شي دي تمور نترك مثال شي دي تمور tu vois وقاعد ينول نداقيني
il y a certains qui savent rien, mais c'est des Kabyles. Rien du tout. C'est ça que je voulais dire. Donc, ça rejoint l'éducation, encore une fois. C'est toujours les parents qui doivent être derrière pour, voilà, Exactement. leur dire, voilà, c'est ça la Kabylie, c'est ça la langue, c'est ça, si, c'est ça. Tout à fait d'accord. Ben, ça vient de l'éducation, en fait. C'est l'éducation qui fait tout, c'est vrai. Donc, Mais est-ce que juste pour peut-être rejoindre... ajouter un point. Excuse-moi, Maës. Vas-y. Je trouve ça vraiment intéressant le point que Massil il a soulevé, mais je pense qu'on devrait aussi faire attention parce que de dire que nos parents doivent être là pour nous dire voilà, c'est ça être kabyle, fameux, tout ça, il faut faire attention parce que, bon, on est la première génération, mais je suis certaine qu'il y en a beaucoup qui étaient là également avant nous, il y en a qui vont arriver, etc. Il n'y a pas une seule définition, entre guillemets, de c'est quoi être Akouveili et c'est comment, c'est quoi la bonne façon de participer au développement de notre culture ici. Donc, même si, par exemple, quelqu'un est dans la Akouveili, malheureusement, peut-être il n'a pas eu la chance de l'apprendre. Des fois, ça peut être aussi une question de mixité. Tu peux avoir un père kabyle, il y en a aussi qui se sont mariés avec d'autres ethnies et c'est très bien aussi. Donc, il y a plusieurs façons d'être kabyle. Comme moi, je pense que c'est bon d'insister sur ça aussi. De ne pas sentir que juste parce que quelqu'un est dans la Akouveili, qui est nécessairement moins kabyle que nous, par exemple. Aussi, je trouvais que Massi, tu avais raison par rapport à la solidarité dans la communauté parce que juste de regarder nos associations, il y a, je pense, une dizaine d'associations et à chaque année, ils organisent toujours les mêmes événements, comme que j'ai dit au début. Et ces événements-là, souvent, ils vont se chevaucher. Dans le même week-end, tu peux en avoir 3 et ça va être la même chose. Donc, je trouve ça dommage parce que c'est un gaspillage des ressources et ça fait juste nous diviser entre guillemets. Alors pourquoi pas juste plus peut-être s'unir et rassembler nos ressources et faire des événements plus grands, plus importants et mieux organisés. Parce que c'est un dicton un peu vieux, mais l'union fait la force et je pense qu'on devrait utiliser ça. Ce serait notre avantage aussi. J'aimerais juste Exactement. faire un dernier point par Vas-y. rapport à ça, que je trouve super important, c'est où la personne a grandi. Parce que nous, on est tous à Montréal, on a tous une culture très riche, très diversifiée, et la communauté kabyle est très active ici, mais un kabyle saguenay n'aura pas la même expérience que nous. Donc, est-ce que ça en fait de lui quelqu'un de moins kabyle? Ou comment est-ce qu'on gère cette réalité-là? Parce que le Canada, c'est grand, on ne peut pas juste limiter ça à Montréal et au Québec. Puis ça revient encore une fois à définir c'est quoi nos buts. Est-ce que c'est de garder un contact avec la Kabylie ou est-ce que c'est de garder la langue ou est-ce que faut d'abord définir les buts et après on fait des actions par rapport à ça. C'est vrai que Aïcha, par rapport à ça, faut définir qui sommes-nous en fait en tant que Kabyles. Faut aller faut déjà trouver les mêmes bases pour tout le monde pour que on puisse en fait avoir quelque chose qu'on va pouvoir enseigner. Parce que je pense aussi par rapport à moi, par exemple, j'ai 25 ans, je ne sais toujours pas s'il y a des écoles. Je sais qu'il y en a, mais je ne les connais pas, puis je ne sais pas comment ça marche. Par exemple, si je ne parlerais pas kabyle, comment est-ce que je pourrais l'apprendre? Donc, je pense qu'on pourrait, dans un premier temps aussi, mettre l'accent là-dessus de définir notre culture et en fait se mettre d'accord sur comment l'enseigner, puis quoi enseigner de notre culture et de notre langue aussi. Parce que malheureusement, c'est une langue quand même assez difficile, donc faut réussir à trouver une manière de pouvoir la transmettre à la génération, surtout d'après. Ça va être ça, je pense, l'un des plus grands challenges. Parce que déjà, ils vont devoir apprendre le français et l'anglais pour pouvoir vivre au Canada. Donc, ça serait bien aussi de pouvoir leur apprendre ça aussi. Mais tu as raison aussi de dire, Massi, que excuse-moi Sonia aussi, il y a beaucoup d'événements des fois, on va dire par exemple pour Yinneyer, il y a peut-être 5-6 fêtes qui se passent comme la même fin de semaine par exemple, sous la même thématique. Et c'est vrai que c'est assez dommage parce qu'on pourrait faire comme une seule grosse fête. Moi par exemple, dans mon temps, je me rappelle, c'était la fête de Maisonneuve par exemple. Je pense, je ne sais pas si vous avez connu ça, mais moi, par exemple, j'en gardais des souvenirs extra. Puis, je ne sais pas, par exemple, maintenant, qu'est-ce que c'est devenu, mais c'était bien parce qu'il y avait tout le monde, puis qu'on pouvait tous s'amuser ensemble.
Donc là-dessus, oui, c'est sûr que ça serait bien si les associations pouvaient se regrouper entre elles pour pouvoir en fait faire des événements qui seraient plus structurés, mieux organisés, puis de regrouper plus de gens. Ben c'est ça avec ma tu vois, comme ذي كانت ولد بلي كنت دوك لا ديجا كارانا tu vois. Juste ذي كانت ولد بلي كنت دوك لا كارانا et en plus شغل au lieu أذنو نخم سلساس ذنا نخم سيوساهم tu vois. Donc vous avez fait la bonne chose, vous avez cherché les jeunes pour savoir c'est quoi, tu vois. Wagis ma dinat de l'sas, tu construis quelque chose, après tu commences à monter. Nous ni commencer nous venir سيوساهم c'est le qarmoud après كل شيء غالي. Tu vois, c'est ça le truc. Maintenant, comme tout ça nous amène en fait à un sujet qui est un petit peu dans l'air du temps. Je ne sais pas si vous êtes au courant, mais de plus en plus, il y a une idée en fait de voir la naissance en fait d'une maison kabyle ici à Montréal et dans d'autres grandes villes dans le monde, comme Paris, Londres, etc. Comment dire, pour regrouper en fait notre culture en son sein. C'est sûr, ils savent pas en fait qu'est-ce qu'ils pourraient inclure par exemple pour que les jeunes se sentent aient l'envie en fait d'y aller puis de vraiment passer leur temps là-bas. Si vous voulez, je pourrais commencer en donnant mon avis. Moi, je pense premièrement que un jeune est vraiment axé sur que ce soit les rencontres amicales et avec ses pairs. Donc, là, quand par exemple des moments par exemple que ce soit par exemple par exemple la guitare, la guitare. Que ça soit, je ne sais pas, avoir pourquoi pas un club de soccer qui pourrait être avec des enfants kabyles. On pourrait avoir par exemple des cours de danse kabyle pour ceux qui veulent. Et je pense que le plus important aussi, ça serait d'avoir à l'intérieur comme un genre de musée ou une pièce, par exemple, où est-ce qu'on pourrait en fait regrouper, que ce soit des poteries, que ce soit même des images avec des paysages, que ce soit aussi comment dire, des salles, par exemple, pour des anniversaires ou des choses comme ça. Donc, est-ce que vous auriez, par exemple, des idées pour ça, pour cette maison kabyle? Ouais, donc déjà, avec mon maïs, déjà, commencer par l'Internet. Il a qu'à sur l'Internet, tu vois. Ça, c'est un truc que tu dois avoir. Après, une fois sur l'Internet, il y aura tout le monde. Mais en vérité, wallah, comme une salle de jeu, c'est vrai. Une salle de jeu, une salle pour les étudiants qui veulent étudier, comme une petite mini-bibliothèque où tu peux étudier, où il y a des ordinateurs qui sont en place pour faire tes recherches et tout. Une petite salle pour la musique qui va être quelque chose de très, très intéressant. Puis c'est ça, ainsi de suite. Là, après, tu pourras faire des cours pour ceux qui veulent apprendre, mettons, la musique ou etc. Tu vois. Mais commencer par l'Internet, puis apparaître dans une salle de jeu, un truc pour étudier, puis c'est ça. Moi, j'aurais peut-être un élément à ajouter, peut-être pour les jeunes 20 ans, 20, 25 ans qui vont peut-être débuter une carrière
bon, aujourd'hui, on voit qu'on est tous dans des domaines très divers, mais des fois, c'est intéressant quand on est des jeunes de se dire, je vais aller dans tel endroit, je sais que je pourrais faire du réseautage, rencontrer telle ou telle personne qui va pouvoir m'aider à trouver un stage, un petit emploi dans le domaine. Ici, on est vraiment chanceux. Nous, Kabyles, on est très diversifiés, on a des carrières dans différents horizons et si jamais une telle maison venait à naître, ce serait vraiment intéressant pour nous, les jeunes, de pouvoir avoir justement une ressource reliée à ça. Qu'on se dit, bon, je peux aller réseauter dans ma maison kabyle, ça va peut-être m'ouvrir des portes. Je sais que ça existe présentement, je pense avec le congrès des Kabyles à Montréal, des événements de réseautage, mais comme Kimberly me disait, c'est juste des vieux, pas les jeunes, les plus âgés. Donc, ce serait intéressant d'avoir ça pour nous, je pense. Moi, je pense que ce serait intéressant d'avoir, je sais pas si vous, quand vous étiez petits, vos grands-mères, même vos pères, vous racontaient des histoires, des devinettes et tout ça. Moi, j'adorais ça, en tout cas, avant de dormir. Donc, peut-être on pourrait avoir un forum, on va dire, de toutes ces histoires-là et tout. Puis c'est avec ça, en fait, qu'il va y avoir la transmission dans les autres générations et tout. Puis d'autres trucs comme, par exemple, la confection de bijoux, ce sera cool pour les petits, avec toutes les dessins berbères et tout. Comme vous avez dit, la musique, la danse. Moi, la danse, ça va pas du tout. Donc, j'aimerais bien qu'il y ait, voilà, quoi, où est-ce que, une maison kabyle, où est-ce que je pourrais aller et me dire, ouais, je vais m'inscrire à un cours de danse et voilà. C'est ça. Merci. Juste, Sonia, pour rejoindre ton idée, toi, est-ce que, par exemple, ce que tu voudrais, ça serait comme peut-être un répertoire, on va dire, ou est-ce que tu chercherais comme quelqu'un dans ton domaine, puis tu pourrais en fait contacter cette personne-là, ou ça serait comme plus, on va dire, des soirées, comme des événements de réseautage? Ben, moi, je pense beaucoup à des 5 à 7, c'est sûr, un peu ce qu'on voit dans nos domaines maintenant. Mais ton idée de répertoire, c'est génial aussi, parce que des fois, ça peut être juste d'avoir besoin d'un numéro de téléphone ou d'un contact. Ça peut être, tu vois, un peu comme les personnes en charge dans les écoles, on a comme des conseillers d'orientation. Tu peux avoir une personne qui est là, qui est bénévole, qui a un petit bureau. Son travail, ça peut être justement d'essayer de connecter un jeune avec un professionnel. Ouais. C'est vrai. Non, ça, c'est sûr que c'est quelque chose qui pourrait vraiment beaucoup aider la jeunesse, même à se trouver, en fait, savoir pour son avenir, des choses comme ça. Oui. Et aussi, ça va rejoindre ce que Massé l'a soulevé tout à l'heure, le manque de solidarité, tu vois. Ça va vraiment, c'est un petit élément qui peut nous aider à être plus solidaires entre nous et s'aider. Puis même aussi, ça peut servir, par exemple, je me dis, comme par exemple un genre de répertoire, je ne sais pas si tu cherches quelqu'un dans un certain domaine pour faire des travaux, pour faire ci, bah, ça aussi. pourrait être un peu plus facile. Ouais, aussi. Je rejoins ton point, Sonia. Je pense que c'est important d'offrir aux jeunes ou aux moins jeunes des outils qu'ils peuvent utiliser ici, tu vois. Genre, c'est bien d'avoir un centre de loisirs, mais si on veut vraiment un centre qui réunit tout le monde, il faut penser à qu'est-ce que ça peut amener aux gens pour les attirer. Donc, ouais, des ateliers avec des conseillers d'orientation, des 5 à 7 et tout ça, mais aussi peut-être du support pour des gens qui sont plus en difficulté ou des affaires comme ça où ils peuvent, dans notre communauté, avec notre petite touche culturelle, aller chercher de l'aide. Que ce soit les jeunes qui travaillent, par exemple. De l'aide aux devoirs ou des problèmes là je vais dans l'extrême, mais des problèmes de drogue, d'alcool, tu sais, qui existent dans notre communauté et qui sont peut-être un peu tabous et qu'on pourrait régler entre nous ou régler des différends familiaux, des trucs comme ça, tu vois. Genre, c'est des trucs peut-être très extrêmes, mais ça pourrait être intéressant d'offrir ces services-là, ça serait différent et ça attirait, je pense, une grande clientèle qui aurait besoin de ces choses-là. Ça, c'est de 1. Et de 2, je pense que en faisant le choix de venir ici, il faut que les gens qui organisent ces événements-là, ils acceptent le fait que on sera pas exactement comme eux. Donc peu importe ce qu'ils font, peu importe les activités qu'ils mettent en place, on va se forger une identité qui est différente selon nos expériences, selon notre éducation. Et on peut pas nous forcer à aller faire des choses. Donc on peut nous offrir des services, on peut nous inviter à participer, mais à un moment donné, on ne sera pas des Kabyles tout droit sortis de Kabylie. On est des Kabyles ayant grandi dans la diaspora avec une touche kabyle et on essaie de trouver un équilibre entre nos deux identités ou de se construire une identité avec nos deux expériences. Il y a ça, il y a aussi le fait que on vit à l'étranger, on vit pas en Kabylie. Donc,
plutôt que de juste offrir des services aux Kabyles, ça serait important aussi de penser à valoriser notre culture à l'extérieur et de penser aux meilleures façons de faire ça, au-delà de la culture, au-delà plutôt de la danse et des bijoux et tout ça. Qu'est-ce qu'on peut offrir intellectuellement ou socialement ou dans nos valeurs ou dans ces choses-là à la société d'accueil dans laquelle on s'est installé. Donc, il faudrait s'asseoir et penser à toutes ces choses-là et je pense qu'à partir de ça, on pourrait créer tout plein de services intéressants à offrir à notre communauté, mais aussi aux gens de l'extérieur. Moi, je suis vraiment d'accord avec ce que tu dis. Puis justement, par rapport à ça, ça peut être, dépendamment de quand que ça va avoir lieu, de prendre part aux débats, aux événements de la société actuelle. Si on parle maintenant, on sait quoi, on a des marches au niveau de la discrimination, du racisme, ça peut être des combats pour le féminisme, vraiment des débats actuels. Comme ça, le nom de la Maison Kabyle ressort dans ces débats-là et on voit que nous aussi, on est impliqués et qu'on prend part, en fait, au développement de notre société ici. C'est un très bon point et ouais, je suis d'accord. C'est sûr aussi, je pense que ce soit par exemple comme il y a beaucoup en fait d'intellectuels kabyles actuellement qui donnent des conférences, puis ça serait sympa aussi, je pense, que la Maison Kabyle puisse offrir comme assez régulièrement en fait ce genre de conférences et d'inviter ce genre de personnes à venir donner leur avis sur des sujets, comme vous dites, de société, puis des sujets peut-être aussi qui peuvent nous toucher. Comme Aïcha, par exemple, tu as souligné tantôt, puis moi, c'est venu me rejoindre. Je me dis, par exemple, on a beaucoup, en fait, je pense, les familles, par exemple, qui arrivent ici, cette déconnexion entre la réalité des parents et la réalité des enfants quand ils grandissent. Donc, peut-être aussi proposer peut-être un service d'aide pour les familles qui auraient des problèmes. Peut-être que ça pourrait être comme juste les rendre, leur faire sentir un peu mieux, comme de venir chercher de l'aide auprès de leur propre communauté au lieu d'aller voir d'autres gens. Je pense que de centraliser en fait dans une maison kabyle une variété en fait je pense que c'est vraiment ça qu'une maison kabyle devrait proposer, c'est une variété d'activités et une variété de services qu'on offrirait à la communauté kabyle pour que ça puisse rejoindre en fait la plupart des gens pour que ceux-ci, à chaque chose en fait, à chaque étape, je pense, de leur vie, ils se diraient ah mais il y a la maison kabyle qui offre ça, la maison kabyle, puis petit à petit, ça va devenir comme une habitude que ces gens-là vont participer à la maison kabyle et mettre en fait leur pierre à l'édifice pour que ça devienne quelque chose de rayonnant, quoi. Et juste rajouter un dernier truc par rapport à ça, c'est que on est des étudiants, on a tous un niveau d'études supérieures, je pense qu'on est très bien formés dans notre domaine, et il y a des gens encore plus formés que nous, et j'aimerais bien, moi, que si dans ma vie j'arrive à faire des choses exceptionnelles, que ma communauté le sache, ou que si je connais quelqu'un qui fait des choses bien, que ma communauté le sache. Et je pense que ça nous manque énormément, cet aspect de valorisation de nos professionnels ou de nos spécialistes, et ça serait intéressant de, je sais pas, peut-être créer des bourses, ou faire des concours, ou ce genre de trucs pour encourager les jeunes à aller toujours plus loin vu qu'on parle de la jeunesse, ou déjà valoriser les professionnels qui sont là en offrant des ressources ou des avantages à aller voir des gens de notre communauté plutôt que d'aller voir ailleurs. C'est vrai. Oui. Puis même d'inviter aussi ces personnes-là à venir, comme tu le dis, donner des conférences, puis à partager en fait leur vécu à la jeunesse. Je pense que ça peut être quelque chose que des jeunes vont aimer, surtout des jeunes au cégep qui ne savent pas, par exemple, dans quel domaine aller ou quoi que ce soit. Juste, par exemple, de savoir, OK, il y a lui, par exemple, de ma communauté qui va venir parler de son métier, ça peut être vraiment des choses, une grosse valeur ajoutée, je pense, pour la jeunesse kabyle à Montréal. Est-ce que, par exemple, vous verriez, pour revenir un petit peu à la maison kabyle, qu'est-ce que la maison kabyle pourrait faire spécifiquement, par exemple, pour, dans les premiers temps, on va dire, pour se faire connaître auprès des jeunes, puis qu'est-ce qu'ils pourraient proposer comme activité pour que les jeunes veuillent y aller pour voir qu'est-ce que c'est que cette maison kabyle? Je pense qu'il faut qu'il y ait des jeunes qui fassent partie de l'équipe de marketing ou, je ne sais pas, c'est le conseil d'administration. Je pense que c'est impératif qu'il y ait des jeunes qui en fassent partie. Parce que pour qu'on puisse rejoindre justement les jeunes, il faut que le message vienne des jeunes. Je
suis totalement d'accord. Je pense qu'il faut que la jeunesse, que l'initiative vienne des jeunes, pas juste au niveau marketing, mais au niveau de l'organisation des services et tout ça. Il faut que ça vienne des jeunes parce qu'il n'y a pas mieux placé qu'eux pour savoir de quoi ils ont besoin. Donc, il faut qu'ils soient à la table de discussion quand le projet sera mis en place. Ouais. Mathilde, Sephora, vous, en tant que peut-être un petit peu plus jeune que nous, est-ce que comment pourrez vous atteindre, selon vous, pour piquer en fait votre curiosité à aller vers cette maison-là? Écoute, moi je te dirais, pour vrai, quand c'est un projet qui va être réalisé, Inch'Allah, ben, je serai là malgré que, malgré que il est en construction, un truc comme ça, je serai là pour aider et tout. Mais si je me mets à la place d'un jeune نظام شغل اشرب غادي اللي ندير باش كنروح غير مكانني دايرك دينا au début pour pas revenir sur mes mots en fait pas grand chose tu vois tu fais un petit truc pour attirer les jeunes donc pour attirer les jeunes il faut automatiquement de l'internet tu vois une salle pour des jeux une salle pour la musique puis tu as fait le tour. Ceux qui aiment la musique, ceux qui veulent l'enregistrer, il y a beaucoup de Kabyles ici à Montréal qui font du chant, du chabib, du kabyle, du rail, du rap. Au lieu qu'un rappeur mettant en kabyle qui veut aller produire chez quelqu'un d'une autre communauté, il peut aller genre comme dans notre salle de jeunes, puis il peut se produire là. Donc tu vois, c'est un peu ça avec quoi tu peux faire le tour là. Okay. Moi je trouve que est-ce que par exemple aussi pour rejoindre un petit peu ton point, une salle de spectacle aussi, ça serait quelque chose d'important? Ben, avec ça, ouais, c'est quelque chose d'important aussi, mais on sait très bien que une salle de spectacle, c'est un peu dernier pour que ça soit réalisé. Déjà, tu vois, avec un petit truc, après une salle de spectacle, oui, c'est bien aussi, c'est un plus. Directement. Tu vois, donc c'est ça. Ben moi, je voirais plus aussi, quand elle sera construite, cette maison, un genre d'événement pour débuter, on va dire, pour l'ouverture. Puis, ben, si tout est installé, toutes les idées sont installées dedans, ben, si j'y vais, je vais voir la musique et tout, je vais avoir l'envie de revenir. Donc, il faut commencer par une ouverture, on va dire. C'est avec ça que ça va attirer. Donc, tu voudrais dire peut-être faire plutôt un premier événement réussi qui pourrait en fait englober la plupart en fait des goûts de toutes les générations. C'est comme un peu, on va dire, les portes ouvertes du cégep là. Il va y avoir des petits kiosques de chaque atelier, un petit kiosque de musique, de danse et tout, pour attirer, pour que ces jeunes-là reviennent. Bah pour leur faire découvrir, c'est ça. Ouais, exactement. Merci beaucoup. Maintenant, moi, je souhaiterais remercier beaucoup Mehdi pour cette initiative-là, donc de vraiment penser à nous, la jeunesse kabyle, et en fait à nous demander notre avis pour ce qu'on veut, et en fait seulement en fait qu'est-ce que nous on désire avoir. Parce que je pense que c'est quelque chose aussi, c'est ce dialogue-là qui nous manque dans notre culture parce que on ne nous demande pas beaucoup notre avis à nous, la jeunesse. Je ne sais pas si c'est parce qu'on ne sait pas si on a les idées ou les épaules pour ce genre de décisions et d'événements. Mais je pense que la première des choses pour avoir des jeunes, c'est déjà de dialoguer avec eux pour savoir qu'est-ce qu'ils ont envie d'avoir et comment ils veulent vivre les choses. Je ne sais pas s'il y a quelqu'un d'autre. Ben, pareil pour moi, Maïs, je suis très d'accord avec toi. Donc, je tenais à remercier Mehdi pour l'invitation. Je tenais à remercier tout le monde qui était là aujourd'hui. Ça fait plaisir de vous rencontrer et de voir qu'il y a d'autres jeunes dans notre communauté qui veulent qu'on se rassemble, qui veulent donner leur opinion. Et ouais, c'était agréable de voir que ça intéresse quelqu'un d'avoir d'autres opinions. Ouais. Je vais continuer sur ça, Sonia. Je pense que c'est la première fois que je rencontre autant de jeunes en même temps qui ont à peu près le même vécu que moi. Et ça fait vraiment plaisir de pouvoir échanger. C'est super enrichissant. Je pense que j'ai un message en deux parties pour d'abord
les organisateurs, pour pas dire les plus âgés, qui organisent les événements et tout ça. Faites-nous confiance, donnez-nous notre place, consultez-nous. Je pense qu'on est éduqués, au-delà de nos diplômes et tout ça, on est éduqués de la vie, on a vécu à l'étranger, on a connu d'autres communautés, d'autres valeurs et tout ça, et on s'est enrichi. Et on continue à s'enrichir, et je pense qu'on peut amener énormément à notre communauté si seulement on nous laissait notre parole, notre voix. Et la deuxième partie, ça serait peut-être aux jeunes qui nous écoutent aujourd'hui, ou aux jeunes qui sont ici. On n'a pas à attendre qu'on nous donne en fait notre place. C'est notre culture, c'est notre identité, c'est à nous de la protéger, de la promouvoir et de nous organiser pour qu'elle soit saine, et pour que les prochaines générations qui viennent trouvent un terrain qui est fertile au développement de cette culture-là, et qui ne trouvent pas les mêmes difficultés que nous, on a eu peut-être. Donc, c'était encore une fois très agréable. Merci pour l'initiative, et j'espère qu'il y en aura d'autres du même type. Pareil pour moi, merci pour tous. C'est la première fois moi aussi que je parle comme ça avec tout le monde. Mais les jeunes, qu'on parle de la Kabylie, de nos origines, notre culture. Et c'est ça, donc ce serait bien de refaire ça, pas juste avec nous, mais aussi d'autres jeunes, avoir d'autres avis. Puis c'est voilà, comme Mathilde l'a dit, il faut construire du bas, il faut bâtir les bases. Si vous voulez, les vieux, on va dire entre guillemets, nous voir dans les événements ou nous donner une chance de nous exprimer, ben, il faut nous consulter. Puis voilà, il faut construire doucement, puis pour faire connaître notre culture et la transmettre aussi aux générations futures. Donc pour finir, je pense que nous avons donc Maya, merci beaucoup l'émission à Guinée, bon, on va dire l'émission. Mahdi aussi, merci beaucoup de nous avoir invités, nous avez fait confiance, puis c'est ça. Moi, ce que je propose, c'est que au Gadaïa organise une thème les jouets des Fedounes. C'est bien de venir prendre ces jeunes-là qui sont là, ou des autres jeunes, au Gadaïa Hamel Taqbalit, au Gadaïa Hamel tu vois. C'est bien de les prendre et de poser les questions. Vraiment, c'est quoi les événements? Qu'est-ce que vous pensez de cet événement-là, par exemple? Si vous voulez faire un événement, quel que soit, c'est bien d'avoir des idées puis des avis des jeunes. L'année jeune des Rohan, puis mais il y aura tout le monde qui va être réuni. Puis c'est ça. Merci beaucoup. Donc, je pense que après vous avoir écouté, je pense que le mot d'ordre est vraiment, c'est qu'il faut vraiment qu'on donne un petit peu plus de place à la jeunesse au sein des activités, en fait, des différentes activités des Kabyles à Montréal, parce que je pense que c'est la seule façon, en fait, de pouvoir avoir plus de jeunes à ces événements-là. C'est que des jeunes participent à l'organisation, puis donne des idées sur comment y en avoir plus. الزول إيثال إغدي سوالين الزول إيال وين إغدي سوالين أقلا غيثال داف بوين تيفي تسجيل تيس 4 دونك غاف خام قبايليين دي قبايليين إيمينيين الساقين ذا كيف نوع مسلاي أفخامة دونك أفخامة جيني ونزران كذا سسمي أسمى ليالي تسجيلين يزرين لانت ديال دوال اكاديمير افخام اقبايلي خام اقبايلي لا ميزون كاد يسقسيا يديلان لان ثلاثه يسقسيا لخاطر لا دوكليوين ثلثيوين
ديال انتيكيت نخدم تدويل تلاكل مزيانين ديال مزيانين دي جون يقولون لاكيني ديال كندا كاع يسقسين فايد ديال ووال زمراه ندير لان ثلاثه اسقسيها مزوارو يميني لنا ما الا حواجن اخاماكي اسقسيو السين امي كيتسوانين اخاما ذا مشطوح لا ذا مقرع اسقسيو الثلاثه في ديال ووال ذا شو ارايلين ديكس دونك ذا شو لي زانفراستركتور انسي سويت عيني بالبقاع وقام سلايقيني عدانا عداياس الساقيني ادنا ومسلايا فوسق سنير اسمكتي كان اسمكتي وايض الى قد نيني السا من لا تمسلايا فخامه كيني او دير لا ديكيني سيكتي ماشي لنا اطاس تيد اطاس بويد يقدشن يداوى وال سلحان تمسا فيكتي افخامه كيني دونك ودغلا كينير فيكتي ماشي الصور نغيدوسا تدولينا كيني نبغى نسفسين فيكتي بخام اقبايلي لا لا ميزون كابين خام اثوالين قبايل كذا السن وكيني اللي سوينا ايه هي دي تسجيل تاع في 4 اسقسي ايلينا ساكيني ذا شوت يزمر ذوك ليوين التوتسيوين ناغ قبايليين هاد خدمن اكن فيكتي غتدو اكن اخاما اديلي ازكا دونك في يدوك ليوين توتسيوين نكون قبايل تقبايلي الا كنخدم الا واش نزمر نخدم ذا شوت دواكي لا سقسين الوساكيني اول اديلي ذي الفقاون نغساكيني اثني ديني غيون يول تلا ولتماثنا ياسمين عجو نتساث تسلمات صغار غرباز ازار ذي تنبيت الكيباك داكيني ذي الكيباك تسالي ذنا تسالي التليفون ساعة وقورا مشطوح إلا جمعتنا النصار حكمهم نتسالي عن كي داس المال صور باز الإناس إلا جمعتنا مهدي حشاد نتسا ستيدو كلا تقبايليت نروكونتيني ندير عن كي تسلمادن تقبايليت تمازيغ تقبايليت أكن دان تيكيت إلا جمعتنا حنفية كلوب نتسا صور الفورم كابيل دو لا فيل دو كيباك أكن دان تيكيت الساقينا عقل من حنا نساو الدنازور وقيني دفنا حاكم خسير سلطاوة هي الزول أيمن حنفية الزول حكيم الزول فلاون الزول مهدي الزول ياسمين الزول فلورة مسلم الزول أيمن النصار الزول أيمن قونيك الزول حد حدو فلاون ثاني مرتان القرآن تيمي درام يدنان أقلاغ ذا التسجيل تاكيني غادي نسمي كتاب إلا قدرني كان مازال تدوينين مازال تسجيلين نيرنا ديليت أفيكسير بخانة قبالين إيمينيهم مازال حريش نبدا نسا مع لي فينونس ليكونومي مازال بناوي ويد يعني قلان ذوك النار نسن يمسناون نبدا نسا مازال ناوي ديال انتيكيت يمسناون ودي قدشن ذوك النار كيني توت ساري سنفارن لي جيستيونير دو بروجي مازال ديال انتيكيت ناوي دي قدشن دي خامن الفيع وتساغني خامن زوزوني خامن دا تيستيكتي ونسل اولا دي الدول نكون عندنا القوض في ويلر كل دي عدان اتنخدم دون جيوس وسام اون باج نغم فيها دينيا ان فيشي اتيلين داك داخل اتنفك اسمراق بيان سور ذاتي دو بوبليي اتنزوزار الغاشيان كتوالي اي هي سلحير ونساعتي لا راباس انفذو اسقسي كاع مزوارو ذا شو يقلق اتخدمت ذوك لي وين توتسي وين
نغ تقبايل ديال قبايلين إمينيكين أكلنا خماجين غادي يلي غانا داكي دي مونريال أما ديال التاريخ سوراقنا كوني دي الساكي دي مونريال ديال كندا كيباك اوتاوا دا شو ديلاق ادخل من تدسيوين تدوكليوين زمرا دنك ماسير غاد الفكاوال اتوالي عيوني ولا كيجيو ديما فنا حنفيه هي مزورو على الروي حمرا كطاس الحنفيه اوكي ولا شو غيليف انا زوير وين زوارن كيف دابور فرحة مليحة إمي تصاولض إمي تقيض هزال نتكي قوال إقلنا في خامة قبايلي دي تزوارة سي لا تيكتي إكزمرة دي ساب بنادم اللي زمرة مغور زمرة مزي c'est un sujet qui est très vaste. أول إزبرة يغزف مليح كورا c'est parce que la problématique qui est posée à Switch, je suis arthromètre parce que je suis arthromètre. Donc, la problématique qui est posée telle quelle action pour les associations, les individus, c'est très complexe comme question. Elle peut paraître vide, mais elle est très complexe. Complexe, je m'explique. C'est-à-dire que tu peux aller puiser dans toute la façon des données dans ce qu'on a vécu comme mouvement associatif, comme mouvement organisationnel. On peut aller faire de l'histoire pour voir exactement en fait qu'est-ce qui fait. Je vais essayer de couper les réflexions et nous pour aller pour des petites conclusions parce qu'on risque de s'étaler. Donc, pour voir des constats, pour voir la façon comment on a évolué, faire des constats sur ce qu'on a vécu. Et spécialement, aborder la question sociologique. Qu'est-ce qui fait que nous, on se dit tout le temps, on est dans la réflexion très avancée, on est mûr, on a une expérience politique, on a une expérience de lutte, on a une expérience syndicale, on a fait le mouvement 80, on a fait ci, on a fait ça. Mais il y a une problématique, c'est que dès qu'on essaie de franchir un pas, on explose. On explose en termes d'organisation. Et quand je dis on explose, je ne suis pas en train de dire que c'est péjoratif. C'est-à-dire que نزمر المخلف ديال الراي mais نزمر un مقدار, c'est-à-dire on peut garder nos structures tout en étant diverses tout en étant pluridisciplinaires, tout en étant avec des orientations politiques différentes. Mais l'association qui يعجبن, le parti politique qui يعجبن, il va te dire tout simplement dans les conditions de pression et de température normales, on peut s'asseoir autour d'une plateforme minimale, etc. Mais cette plateforme minimale, si 62 tout le temps, cette plateforme minimale autour de laquelle les gens peuvent s'asseoir, elle finit par exploser. Donc nos structures, ce que je veux dire par là, et ce qu'il y a en relation avec Khama Qbaili, si on n'a pas de structure stable, si on n'a pas de composante de leader stable, à chaque fois, sous une autre formulation. Khama Qbaili, باش يلي Khama Qbaili, كم كيسوالي إلا قد يلي هذه ساعة Isoran, une âme. C'est-à-dire, il faut qu'il y ait une organisation, donc il faut qu'il y ait un consensus. Et c'est là où je voulais aboutir. Donc, sociologiquement, il faut comprendre que le Qbaïl, il a une structure commune à gérer. Donc, que je le vois en termes d'association, il faudrait au préalable une fédération d'associations, donc en tant qu'association.
C'est comme ça que je me vois le Khama Qbaili. Puis, Khama Qbaili, donc il faut qu'il ait une charte. Il a dit ça, une base. Admettons, on se fixe. Les conditions, une plateforme minimale sur laquelle tout le monde va être d'accord. Donc, je pense que les associations peuvent apporter chacune sa contribution dans ce sens. Pour ne pas trop. اسقسي الحنفي مازال كدوي على الشيء تيوي داشي زمرت خدمت اكنا ديالو غتدو تيكثير اكنا ديالو واخا ثود سيوين نكوني اش نخدم راك تفهمها كونكريتمون نكوني اش نخدم دي كيباك نكيني يوري ضربي امشي قارني روميين on ne peut pas mettre la charrue avant les bœufs. C'est-à-dire, je m'explique. Mais il a ça d'une association dans laquelle, sur 4000, 5000 familles, tu te ramasses avec 10 familles. Il faut dire qu'on a un problème de représentativité. Le plus possible. Donc, ce qu'on a mis en avant, et je vais être concret. On a essayé de créer dans l'association du forum plusieurs activités. Une équipe sportive. On a créé des ateliers de langue. On a créé du théâtre. On a créé le sport. Ça veut dire qu'on essaye de faire une multitude d'activités. Pourquoi? Parce qu'à chaque fois qu'on parle d'association al-Qbaïl, on parle toujours, on s'éparpille et on parle souvent de problèmes. Alors, le Rachid me semble qu'ils sont sur place, ils sont de plus en plus moins intéressés de se raccorder au Orna. Il faudrait qu'on trouve une base de communication. بلا الغاشي ما عمرنا نخدم خام بلا القبايل يوري ضربي ويتسارى تصل معنا ما الجماد القبايل ومن بعد نسرسخ خام يسا تصل معنا. Donc je vais terminer cette question de cette manière. Justement, الحنفيه ما تكشينا تزرب بليك القبايل سود سنت يعني تيتلي تود الساعه القبايليين سكرنا كرنا سكرن دا فيه تود ساعه مقران تدي لا توك لي زاسوسياسيون الكلين واكيني زندا تيديني دايره ولي قبايليين كندا الكونغري دي كادو دي كندا لو سي كاسي دونك زمرنا دار السي كاسي هكا دونك لما دو كان محسوب دي تيلاقي دبي هكا دونك تورا واكيني هذا مسلاكي ديال بوينا كا القبائل كاين زران كيخدم دونك يمد النير الى القبائل تسعون الاساس داكلن كونفيديراسيون لي اسوسياسيون هذيك دونك زمرا بنيني لو سي كاسي كومام الى اسي ريبريزونتاتيف ولا ماشي على كل دي بارا بيعطي قبائل الكلين يزمر الحال القبائل محسوب قد شن وقيمنا لا قد شن القديش يدان على بزاف السودسن الا شتو حلساس توري الا وين تبغى الا وين تبغانا امعنا يفزاد ولا شنو كيخدمنا كعدان زمرا بنيني ذا سالو ذا فريد مقران اما هاس القبائل دون ديكيس دونك وزمرا بنيني ولاش القديش راش داكن القبائل هكا هذا دونك ذا سمحتي كان إيه تلميذ مثلا الحنفي ما ابناء الدين مثلا النصار خمرون سادس صور عرضاز الاناس في ذوك اللي وين في تسيوين القبايل ذا شو يدبوا في اللسن اخذ من كني غادي يدو غتدو كثير خامه ديالي النصار ثاني ميرتي كمهدي ذا صنفار العاليه انا كدينا حنفي الا تيدت مش دعوذ ما دعوذ بغا ادرنو شوط النظام الا قتي ذوك اللي ويناكيا ثم زواروث اذا مننت قال انت ذوك اللي ويناكينا تدسي ويناكيا اذا باللي الا واخا ما كاع قبايلي امشي رايا مننت ما رايا فهمت باللي واخا ما قبايلي كيا اذا سنتي ديفيد اني ثنتيا سنتي تشوغال امزونا ام تجمع انت دارت مدنا وقت نقل ندار غورس مدنا وقت بغا نسر غورس مدنا وقت راه بلي فين ريفيرونسي توغال فكي تمزرو تلقى هذا من البروجي هاكي
اي ما لا خدمت شو المعنى ما لا خدمت هذا منت سوسن فراكي بخامه قبايليه ما الا خدمتي وخاماكي عامي كرا خدمت وين صغاري انا صغاري وين يخدم انا مزقون دا مزقون وين شنو دا شنو الا قاعد نخدم دي زيكول نا دي بول دو كونيسونس عند بغوني اللي تسمع ديك سيتيموسنيا ديك غرباز ديك التياتر ديك سوفغيوين ديك تيغيمي تمرح انشتاقي مرة يالتا دوكلا يالتي دوكلا يال تدسا دي الشغليس وريكش ما يشغل بايض تقرا اشمو صغار يضرانا ولا شمو ودي تورا شناين كل يوم هذا يال يوم هذا يخدم اينو ما يزمر يوخا ماكيا اكاكيا فيرتوالمون هذا يغال ذا خامم زين خدمناكم الدم ميدا تلاو تغاوسا اول دينا الحنفي تلاقوا الشرط يلاقوا مثاوى ديال ذوك اللي وين وكان يال يون هذا يخدم يوخا ماكيا ويال يون يتقادر يالتي الدوكلا تتقادر خاماكيا ونزمير راه نسبدا خام ونسبدا راه قارون يوخام فكنت والي الا كنسعو مدن ديال كازن تيلاوين يكزمرن هذا بدن ساخا ماكي اما كابدن كرا ذوك ليوين كرا تسوين نظام كرا خدمني ما نسن لا شو امزونا كن ذا ذرو ماكي القبايل الموريال من موريال نغمان سمغر هادنين كيباك مرة أريس بدن الغاشياكي وكن أسين باك تشيني وتخدم ضا هذا الشغل النظام الحوايجي كي وخاماكي نوالاك بلي ثلاقضي وخاماكي إلا كنزرب لي بوتونسيل تما ولا غازكا حاكم قاسية يفيد كرا تموسنيا أراد ياوي وخاماكي نتا راه رقم غير مدنات مثل مقلث كيما حاكم قاسي ولا نتيكلا قنا خاطر يفيد موسنيا دوايا ها ثانامي دونك سي باغ ميريت ثين غرس الى كنفهم داني نتغاو ساعه لو سول موديل دورغانيزاسيون كومينوتاري نساق خامنا ديك قراينا تجمع هكا هذا شو تجمع وسعره ويك تخلصن فلاس وسعره ويك تنادين فلاس حتى دار دينيك خدم من صبيغه تسولني شمليت هذا خمن صبيغه تسولني شمليت ساعود القرمود هاد خدم تاع شمليت ساعود لي بوره ما كان ما تبغى تدار دوكيني كاكين لا نكوني ولا شخام ونسعى راه مسرور في ديمانيس ولا باللي ما نو خام ثوره يحواج اسنعاود الصبيغه نعاود ونخلص لي الطاكس تبزرتني إلا قنفك الدولة إلا قد تنفك أما ذاك دي موريال أما دي فرنسا أما دي ماريكان تخلص اسمع أخاماكي يسلا لا يد تبزرت إلا قد نفك كاسقسينو أم كارد ناوي ثموسنين ثود سنين تدرت نتجمعات غاريني هي تورا وكن نكني نخلص شويط بينو من زمر وخاماكي ود نسنونفو انا تميس اخلص نظام تبزرت النظام بقرا والنوض ورا والناس c'est-à-dire créer une continuité de paiement de satisfaction des engagements de Torah pour des générations à venir اش تلاقي ولكن نكني انا نسفهم بدنا خام نخدم ذا خام قبايليه نخدم ديك الشلان نخدم ديك المغربيه نخدم ديك اسل الماده نخدم ديك تيمليليين لنا ماذا الفرحه ماذا القرح واد نسنون فوق راولنا باللي خاماكي لا قد يقيم كيش بعد ربي ذاك يثوضني شيست ذاك لا قد خدمت دوك اللي وين وغير créer ce besoin بوخام دي لي جينيراسيون افنير دي توسو دي وين تيهدون وما يكنكني نكش حكيم حنفي المهدي نسنو من سواش تلاقي الا قضيين حوايجي صح كاد نسنو فين ورا شنو ورا وبراونا اياكي خاماكي وكنا تطفن يرنو قرا دي الجماعه والسعاره تبزر تازد نخلص مالا ندري من 5 بيغا مالا ندري من ناس نعاود القرضود مولاش نرجو يا الفحيم النصر la continuité de Freyaguer
سي لا ريكورونس إيه. ديال السواس هذا انا مش ذا نشتاقي يرنوض الى قنسعوا راك السلامه في دوك اللي ويناكا هاد خدمت وكانت تسبدن يون سين 3 4 10 مدل كاين وين حوايج يكون وخدم هذه دوك لاينك نزرك بلي زديك تخدم مي ولكن كشتي كلا خدم كان هكا كشتي زمرت بالدوار صحيح تلمي ثمقرات صحيح عندنا عندنا ولتمثلنا ياسمين هاجو نسات صغر باز ازار ستمديت الكيباك هذا هو اللي غولنا ياسمين ميرسي تقدر ويني غازول استدرتنا في الجونو كيلان ذاكي استا نمير غاف العراضه يجي لكن ولا اي مزماريه اللي ولا يخدم ناقصي دوكلا الا لقيتي زوره ندوك البويانه داكي سي لا باز الا قاز زوار داكي وانا مستفهم افهم كي نبغى هادي وخا ماكي شنو نبغى هادي ديك ساجا نخدم وخا ماكي سينا كاين سوالي داك النيه اللي يون هذيك سوالي مزمر ما يزمر ويزمر سيوين ويزمر دي فكريم ويزمر دي فكافوسي المعاونه هذا اللي بخا ماكي هذا سي دو الا قدر الناس نفكي الوقت وخا ما قبيلي اسنفكسي الوقت نا كاين دانا صالي ولي يا لي وين يزمر هذه صغار وين صغار هذه صغار وين شنو هذه شنو يا ولا يخدم يميسن ولا قادر يخدم بياض ولا شويه يعني ما ينزلش شغل بياض تلاقيو الحاجه داغون كويس نقباين في شويه ولا تصادي لا ديفيرسيتي ولاش الا قادرين يمشطح ينقانن الا قادنا تاي لي جون خاطر لي جونات قاعدين وخماقي خاطر من خميس تورا دون تيك زاني كنتي واش نتي زميري وخماقي الا قاصدي عجبيني جون الا السعون كذا من السن يوكني زباله تكملني يوسن لي شدون وليدي تعب ديك صغيرين بمية ما ديك صغيره قليل تعب ونحضر ونخدم مزمر هذا هو السوريا تنمية وثمثنا ياسمين حد حنو في الله تنمية هي غدنا عندي غير أرونا زورنا حكيم قاسيم ساتن سوطاوا أثن وصوض على شيء مع حكيم أسقسي إيفنت فهمت أزول المهدي هي لها يا با بروبليم أزول في المهدي أزول في نبقاونا مرة ثنميرت ثورة الصحة سقسي غي سوازاليس مي وسع ثورة أخا قبيلي غي هذا شرا ديني غي لي c'est une nécessité, c'est un moyen et c'est une réalisation qu'on devrait faire. ثلاثي دوك لي وين تشو زمان تخدمت باسكو اخاميا يلها دوك لي وين وسي دوك لي وين ايضا لهانتي وخاميا c'est-à-dire c'est comme si c'est encombré l'un dans l'autre ميلا الحق نص الحق نخدم خاميا في دوك لي وين قلنا المره ذي ناس وذي مونريال كيباك عندنا طن c'est-à-dire ça leur sera profitable parce que زمرنا ديالين دي لوكو زمرنا ديالين c'est-à-dire pour les cours pour les activités pour les conférences pour plein de choses et اخامي داغن يحواج لكن في دوك لي وينيين vont le soutenir dans le sens ان elles vont le porter ثورة نكني نهضر باسكو خامية مازال عاد ونلحق راه نبنو دونك سي دوك لي وينايا شو زمان خدمت مع لي كوليكتيف لي اسوسياسيون لي زورغانيزم ينسى مره ذايا سي كوم il faut diffuser l'idée c'est-à-dire في كثير لازم اتزوزر قبيل مره قلنا ذايا مونريال اوتاوا كيباك كندا كثمورانا et oui il faut dire comme des terme technique d'ailleurs il faut vendre le projet c'est un projet INSA donc il faut le vendre il faut adnebien وشو الفايده وشو l'importance يقلن البروجي هنا et c'est quoi les retombées
راديلين pour tout le monde en réalité, c'est-à-dire في القبائل مرة c'est-à-dire سواء وإذا كيخدم لنا مزقولنا وإذا كيشنوا لنا وإذا كيخدم même les sportifs, même les tout. Parce que si on arrive vraiment à faire un kham avec, c'est-à-dire une vraie structure, il y aura vraiment tout dedans comme une salle de spectacle, une salle de conférence, des bureaux pour les différentes activités, des salles de lecture, une bibliothèque, des salles de sport. Un shtamara, il va porter un plus incroyable pour toute la communauté. Donc, il faudrait qu'elle soit comme porteuse du projet. Et sur justement, les jeunes, et c'est important. Justement, j'ai vu la rencontre la dernière fois avec les jeunes. Ils ont soulevé des points très, très, très importants. Et justement, je pense que tous les organisateurs, tous les acteurs de la vie culturelle, de la vie associative devraient réécouter cette rencontre-là, même avec les jeunes, d'une façon très attentive. Parce que c'est vrai, le point le plus important, c'est comment intéresser les jeunes, c'est-à-dire dans une société, par exemple, comme le Canada, pour qu'ils puissent être jeunes dans une société avec leurs amis, avec leurs camarades à l'extérieur et ainsi de suite, et en même temps être partie prenante de la culture d'origine et de la culture thaqbaïlite. C'est-à-dire que et ainsi de suite. C'est-à-dire comment mixer les deux choses. Par exemple, on vient c'est toujours la même chose, c'est toujours le même discours, c'est toujours les mêmes chansons, c'est toujours ça ne nous intéresse pas. On ne vient pas parce que on n'écoute pas, ils ne font pas l'effort. C'est ce que ils ont dit certains, ils ne font pas l'effort pour nous ramener, c'est-à-dire ce qui nous intéresse, nous connaître. Donc c'est ça aussi. Donc, mais il a ne bras brillant, d'ici demain, d'ici quelques années et tout, c'est-à-dire il sera pris en charge par les jeunes. Il faudra les écouter, il faudra vraiment aussi les mettre en avant. Il faudrait trouver la bonne formule, comment les intégrer avec le projet. Et je pense que les associations, les organismes INSA peuvent éventuellement faire un beau travail sur ce plan. تلمي فاهم حكيم تمسلين يقرزن نحب دهنو فلاك هي نصوض درجمتنا مهدي حشاد انسان سدوكلي يعني تقبايليت نروبونتيني كيكينا كوميسيون وسلم مدن تقبايليت مزيان مهدي حشاد تم الصواد غورك اك داوود اك داوود اسقسي سلحير كثير ديكلي وين تمسيوين لا شي ديبو فلاس تخدم تاع الساكينين اكن تيكتي غتدو اخام ديالي سلمي المهدي يعطيكم الصحه الكل سلامه نوال سمحتنا في الصوني كي من ذاك تدويل تاكي وقبل كي تجاوب المهدي بغي غادي غادا شويه دنا قالن l'association Neuropontini je ne suis qu'un représentant du bureau et le bureau représente les familles adhérentes. Donc les citoyens Neuropontini vraiment خماقين قبايلين هذيلي اللي هي اليول نانيد نقصر لك نقرانا نانيد بليلات ان نمسعقل بوي قرانا هادي يروحوا قبايله ديك الشمال ديالنا كيلك سوا كنيت العقليه الناس يتخمي ماكن نقبل ديالنا ذا قبايله دي ساعه مكانيس داخل دونك لا توليرونس يفو كون se tolère. Normalement, même le mot qui est toléré, il a existé. Je ne peux pas dire je vais tolérer. Il a ce droit. Je n'ai pas à le tolérer. Il a ce droit à m'kini. Donc, le قبائل كلي لقد دفنا مكان نسن
وكي الميساج كونتينج يسمحني دوكا فريمون نجاوب في السقسيه كيف امك نسيو صح ماكي ومن بعد ارزدات نولي كذا شايلين كاع نورغانيزي كاع شي داخل اكسيتيرا او نسميتها كان بار تي في اسمي يدكشم مع ثمورث كل تواشل كل يوني في كادي دريمن يوكل الاق انا رفض البروجي ياكي سي دريمن زعما كاين هكا لي زاسوسياسيون كان ليكتور بريزونطمون اون نو ريبريزونط با لا توتاليتي القبايلي كلان داك اشو زبر غادي لي غادي كايني محسوب وكادي اكتنا ضاحن وكادي يقوال في نقدشن ذي ذوك لي وين نغذي لي سانديكا نغ صغاراين شغل ils ont développé un peu comme la patience du pêcheur donc هذه الحل وقت دي فوا ام تجرى تستمغور ومن بعد كل فور شاد يفكي مي يا توجور الطرون دي يقيم توجور يفد دونك سي سا ان بو كي فو ايسيي دو فار دونك افيك توت نوتر فارييتي نوتر ديفيرسيتي مي غاصا نهضر اقلا غبا انا غاصا نهضر في الريسبي دو لوبينيون في لا ديموكراسي في لا فارييتي في لا ديفيرسيتي اتسيتيرا on a du mal à les pratiquer on a beaucoup d'exercices à faire collectivement هذا درا donc je vous propose اقلا القبائل كلي je vais vous poser deux questions et probablement peut-être qu'il y aura des gens qui vont répondre dans le temps ما نهضر في خمس قبائل il faut comprendre que la majorité des associations sont de Montréal donc géographiquement comment convaincre les populations de Sherbrooke, de Québec, de Laval, peut-être Laval, à Montréal, mais comment convaincre les Kabyles d'ailleurs, hors Montréal, de participer au Wakham de Montréal, comment leur dire, comment les convaincre géographiquement, le Kakinin, nous avons du Québec. On va essayer de le faire. Donc, ça, je la pose comme question qui peut être posé dans le débat. Tisnef, je parlerai d'une démarche. كي وريد ربي ما إلا في النية النقار القبايل نبغى نخدم الحاجة يدوكلن نزوير دي الحاجة تم زواروث تنض المهدي c'est très bien de l'avoir signalé qu'il y a une initiative du CKC de fédérer et j'admire beaucoup ce qu'ils ont fait c'est extraordinaire. Et je les salue à travers ton émission et à toute l'équipe de Mendina. C'est vraiment des bosseurs et c'est magnifique de voir des initiatives avec nous. Donc, ceci étant dit, faisons un pas ensemble. Ensemble, je vais chercher un exemple. Je vais chercher un exemple, il y a Nair. Akhamak Vaili, Houadji Sordi. Il peut être une occasion de rassembler les Kabyles, de France, donc faisons un pas grandiose de Montréal s'il faut, mais avec de grandes vedettes et on va vendre l'idée pour ramasser de l'argent au Khamak Vaili. Faisons le pas collectivement. ولا شواريخ من وحدس يناير قال القبايليوك يلا faisons un pas. Ça, c'est une proposition que je lance. Deux, par rapport à Khamak Vaili, pour notre exercice de diversité, faisons dans un premier temps une location. Ça nous donnera une idée de la complexité de la chose, ça nous donnera une idée de la convivialité qu'on peut avoir ensemble. Je préfère dire que je rends un contrat parce que nous sommes ça va être plus compliqué. Je pense, allons-y pas par pas et on est capable de faire. On est capable de construire. Donc, c'est ça un peu les propositions dans la démarche que je proposerai dans un premier temps. تلميذ أجمل حنفية تكتي وين سوازل النسبت أحد حنو فلاك أدنى عدن مثلا النصر ما الساعة كان الساعة 3 دقائق مثلا النصر سرح كان صواب من ده كانوا صواب مني أنا ميرتي كما هذا
كبغاد انا كاين ووال في خامكيا ميدني هاكني الا كان نسعو خام الا قاد لي يبان الا قاد مننت يس ذوك اللي وين ماشي كان هذا مننت وهضرنت في اللاس وكلش الا قمالة تهكين الراش ما تهكين يسنفار السن الا قاد سوروغ المرا ساخام مع ناس سيسما بوخام راه خدمن خاصة كنخدم دوك السلماد ناضي التيات ناضي الشنا ناضي باين نظن الا قاد هذا من بلي لا وخامه كاع دين غارس اول دينا حنفيه ونزميرا نخدم سيني خام ونبذو ثلاثه يخامن يون دي روبونتيني وادي مونريال ويستربعا دي لافار وادي كيباك ونزميرا او فانا هذه ليا خامه قبايليه ديال تمدين تم قران تمورت ام ذاك يدور ما نخدم دي مونريال ناضي كيباك يا هذه له يون ناس نزمير يون ناخذ من دي باريا وخدم من زرعه دي ليون خاطر مقرت مدينين تصل غاشي في الحساب هذروم امك مقرنا امك ما مزير هذه صبر ما مقارن خمنا خام يعني الى مدني الى قاد من استكتياكي هذا من انتياس ذوك اللي وين تدسوين الى قادين ما نبغونا نخمن نصنفار نسمع نخمن لي زاكتيفيتي نسن وتروحوا لنا غادي يشرونا غرويه والجنا خما قبايليه ما لا خما قبايليه ساعه تيزغوا يوسلمد وتروحوا لنا داوين تذكروا لنا غادا تيزغوا دا النظام اما داش تاكي تقارغ باللي الا قاد من الشغلاكي ويرنو كاين جانسيست الا نسعو يونيليت اتنفكي واش تاكا سيني شنو زمر ما تجاري ماش تاكا شنو زمر تسدوم اخما قبايليه كيا وخدمت راه النظر ونطا مع هذا يقول النظر انا مع كان تسدوم اخما كاع كاين لا ذا شو قلاقن الاق ان انجاجمون اما بكذاكيا راه يخدم من ديكس يخدم من السزدق وكلش ام ذوك اللي وين النيل وإلا قال هذا إلا قال خلاص عندنا انجاجمون باللي از خدمت لي ريسورس كان بخما قبايليه ولكن نبغى انت مالا شويت از خدمن شويت ما الا طاس خدمنا طاس ما الا ثلاث بغينا نخدم انا في زراره هذا نخدم يناير هذا وين يتمنقل هذا وين زراره زداك مولود لا صلايه وين زراره الا لقيت انستاد عندنا وين ستاد نفخو وخميله الا كان قيم ديال العقد المعقول ما الا خما قبايلي زمرا غادي فكره دوينا انا نستخدم زوارو استانو انجاجمون مورالو يكري خاطر داش تاكي يقلق الا قاس كاين لا مونتاليتي الانسان هذاك ديال الاوكسيدون سامك يخامن ثم يخامن سلكرا قدريمن تخلي اسم ليبوتيك تخلي اسم تبزر لامبو فونسيي لا تاكس سكولير تيجيك مره لاقنت ارنو نيكسنت او قرقاني ترقى عن هذا السبيغه وهذا الحيوان تبول الى وكذاكي الا قلان كويا السكواس ماشي داينين نزمر نخدم كوني نحبس ماشي يديك انت نخلص كل سكواس يتوا خلاص الا قد نخلق اول اللي عاجبني مد تهضر معاك مره في المزيان الا قد تسكين الا قد خدامين نبغان ما الا قد ندناوي هوب هيب هوب ازناوي هيب هوب ذا شو بغان تنسن خاطر يتمسلا ياسن عندنا حاكم لينا تيدت ورتفنا عيني ناعجبن المغربيين ورتفنا عيني ناعجبن دوك الناس سميس ديك سلمذنا واش يتمسلا يارا ماشي ديال مزيان فهمت الا قاد تسكين وإلا قاد نسنوفو ندخل لا ريسبونسابيليتي تسكين باللي اثان اسماتو غنمكنوي غتخلص ما يدويا تاسو تنون غتخلص فيا يمكن ماشي يمخلف il faut aimer il faut être réaliste هذا رياليست امشي ضروري ذا كاع مكتي تدار اذا دار ماذا ضخام اذا دار ثغام كان يباس يتكلت فرا بصح ذاك مثلا ضخام تخلص في اللاس كل سكاس ولكن كاع نسولفو ديال الغاشي غياكيوك مره تنمير تنقرا نيك لونجاجمون الا لا وي تنمير لا تكتي ولا تصدنا جالس تصد نسميتي كان وكاع السلام مازال دينت تسيينين تدوينين
واحد يشاكيني نتدام الساعه في الفينونسمون كادي محسب لنا ودي سبيسياليست ولي قد شن قلنا راكينا كنا تمسلينا فايقيني هذا عندنا وتمثلنا ياسمين تنتسراجو ديالنا ثاني من فكره صوره ياسمين زمرد درنا كاكيا ساف كيفون في القديش تذوكلي وين اش قلنا لنا غادي يدو داغن ديك تزوره مشوار تزورك انت كي ولا الا قد دوسي وخام par exemple des Montréal ça une très grande communauté de la ville ça c'est قبيله قلاندينا نولي نشوفو خماقي نمشي للقبايل بخماقي شويه زمان خدمه نمشي ونخرج تاع المسيس فينا كل ما الا ما الا يدا ما الا تشفيه كينو فاس عجبانا في دفلنا ندير لي ريجيون نيفون ندير كيبيك لي اوتاوا شربوك ندايلو قبيله نقصد نتحضر كيفاش نبدا الناس اي ولا داغل الى قايلين ساعه كوميتي الى قادرين نسني تاع سنه خماجي نسني يقلن خماجي من نقص خماجي انا فويلين دينا لقى ساعه داغل يلو بيان دونك il faut avoir des règles strictes qu'il faut respecter ديال الاول هذه قضايا ينيورانزيس لا غير ولا قاصنا جيت نركان خطا القبايل سيتوانا ما كنوقع الحنفي ديالي ولي يكون خدم هنايا نتبي كاين هنايا ولا قا ما قال اللي كان يشرح السكتو الا قاتل جسم ديال سري ومزروي كان بوين قبايلي وكان قبايلي بغانا ديال الغوص ادي فين تعجبن ودا غانا نخدم الا قد نسدي الا يمديازنا لي زارتيستنا الا قد فيني من خماجير فيني من نبدا تسكنن اي نخدمي القبايل نيوا ملي كيف ولا واخا ما قبايلي بيان سور يلي ولاد يفتي شويه انا نسعب ويانا يا on va marcher dans le projet تلميذ ياسمين تلميذ مقران هي دونك ضخام نيه قبايلي ضخام نيه قبايلي ننتي ديالك ننتي يبدو كان قاعد نسيكي ديغن الى قنسلرني انا منيس كدير النصار ديانتيت هي السونتيمون دابارتونونس محسوب هي القبايلي هذه لي اكتريس اي اكتور دون سو بروجي كنا سينا خماقي نو ماشي نتربعثا ماشي نتذكليه يتسكر ديال سين ولاد نكين إذن عندنا مثلا حكيم مثلا صدر غورك بس هذا كان شاد النض أنا مثل مهدي ذا شرا ديني ذا شرا درنوغ جوستومون c'est-à-dire أخمية يوكنا دي السيوة يوكنا دي لين ثورا بون سي فري بون بعد نهضر sur le plan financier un mec comment le construire et tout ça c'est un autre volet et c'est un volet très important je pense que c'est le plus important pour l'instant d'ailleurs زعما ديني مثل ما كيجي قال بعض الكلام اللي تدام السالي فينونسر كليا شكاثيد يعني ثون ينتيد الا تال امدانا كينيا اكني هذا السيوله ديال تسكي يعني ثون Voilà, justement, parce que si on veut faire un projet, on commence toujours par faire un plan financier. À quel niveau il est le projet? Voilà, c'est quoi ton plan? C'est quoi ton montage? C'est-à-dire, donne-moi des chiffres, donne-moi des détails. Donc, il faut vraiment un plan, il faut des chiffres, il faut un montage financier. Sinon, c'est-à-dire idéalement, ça serait qu'un c'est-à-dire il y aura tout le monde qui va se retrouver dedans. Et c'est ça le but justement, c'est que dernier en Amérique du Nord, même en France et tout, c'est-à-dire les gens, ils veulent. C'est-à-dire, pour que je prends par exemple mon samedi, mon dimanche, pour samedi soir, par exemple pour assister à une soirée, pour faire un cours, et tout,
دا شرا يتفكت اون كونتر بارتي دا شرا دا ربحوا باسكو الغشير سدير الوقت نسن il est précieux. Ils ont beaucoup de choses à faire. شغلن السمانه دي خدامين ايتو اصدقائي من الويكاند باغ اكزومبل الويكاند il a je ne sais pas il a peut-être 10 15 20 حوايج اللي يخدم ايتو دونك c'est-à-dire tu vas m'apporter quoi شري تفكت الفايدان ولا شري تويتكم بلوس باش داسا غوري c'est-à-dire je vais sacrifier mon week-end داسا غوري كاين غداوي غمي انا داوي غيلي انا داوي الفاميليينو c'est ça aussi. Donc c'est pour ça justement les jeunes, c'est que les jeunes ils viennent pas parce que ils trouvent pas d'intérêt. C'est une perte de temps. Ils préfèrent plus devant un ordinateur, il va jouer aux jeux sur internet que de venir à dire il va trouver qu'il n'y a rien d'intéressant pour lui. Donc, il faut qu'on réfléchisse aussi à comment les intéresser par. Oui, mais là, je ne sais pas, de la dance music, c'est justement c'est s'accommoder, c'est réfléchir aux façons d'intégrer tout le monde. Les jeunes, les personnes de certain âge, effectivement, c'est-à-dire aussi de Québec, c'est pour tout le monde. Il n'y a aucune restriction. Il devrait y avoir aucune restriction. Donc, d'une façon ou d'une autre. Ça dépend des chocs, ça dépend des choses c'est juste pour participer à une fête, n'importe quoi. Il devrait y avoir aucune ségrégation. Et mais là, vraiment, on arrive à réaliser ça. C'est important aussi pour la communauté parce que ça serait une réalisation. Parce que sur les autres communautés, la majorité des centres, des centres communautaires. Pratiquement toutes, les Italiens, les Grecs, les Juifs, donc ils ont autant que Kabyle, mais c'est vrai, bon, idéalement, ça serait d'avoir une maison kabyle un peu partout. Mais commençons d'abord par faire une maison kabyle convenable, avec Montréal, avec les moyens les moyens qu'on peut mettre dedans, c'est-à-dire qui va nous représenter. Mais là, l'idée, c'est-à-dire mais là ça fonctionne et tout, pourquoi pas avoir d'autres antennes dans d'autres maisons un peu partout. C'est commencer petit peut-être et essayer de développer l'idée à fur et à mesure. Et c'est tout le monde qui sera gagnant. تلميذ أيمن حكيم دي تسيكتيوني جارزنا تصطا سي هادنا عندنا ريماتنا مهدي كنا ديالي تاكارا وول تاكارا انا مهدي غاد نغير روكين سي كثير هكا اسمح لنا في الصوب ساكين دوغال غاس فين ديال اول في ديال ديال دوال سبير بيبي كلا كابيلي كملا زاكي سي صغير سي من غير دين في مورت كندا. Les associations elles ne représentent pas toute la population. L'individu qui n'adhère à aucune association, qui ne fréquente aucune association, donc il a qu'à rachiner à تواجبنا كي سنة الناس نديروا قبايليه نقصد نصحدا. Donc c'est des dizaines peut-être زعما نسى 10,000 القبايل ذاكي دي مونريال نختار ونزرع شحال اللي قدام. Là, nous regardons qui suivent. Là, nous regardons les associations. Là, nous regardons les associations. Donc, là, il a un gros harcèlement. Il a un véhicule. Il a un ski. Min Sawad, on a tissé un réseau. Yuk, le travail des grands du Mourtagui. Dina, un moment le volet Gidrimen, مكاس نروح كاين عندك الفورم كيباك ما الا كاين لاقات تدوز الكره ما الا تيغين انا دين انا والبروجي هذه
تلميذ ايمن مهدي تلميذ مقرانت هي نبض تلميذ الطاس دونك اول انت كرا هكا مسلاده مشطوح عندي فيك نتفاث اشقيق نتفاث سوا ساندو بزاف اثنا الحنا فيك شي مزوار وكشا صرزونا سالم ولا حاجك انا مهدي يود فيك المدفع الحنفي والله راك كدي يا رزداد c'est ce qu'il faut comprendre l'expérience que j'ai du mouvement associatif et il me semble que il faut vraiment qu'on reparte sur de bonnes bases. باش كاد نجمع الغاشي ثاقي تم زواروث. Donc il faudrait qu'on ait des réflexions sur comment associer le plus de monde possible. C'est parce que c'est ça qui va être l'âme بخماقير شغل وقايل غند الروح بخماقا قبايلير تيسنا ثاني في هضراك الغاشي كي يوري ضرب متفقا باللي la composante des jeunes il a قتيلي primordial داخل اي غار pour la simple raison qu'on ne veut pas faire quelque chose de nostalgique. Juste, il m'a dit, mais nous avons la génération qui a la cinquantaine, donc, il faut vraiment penser à comment justement passer ces stades. Je pense que si on arrive à se mettre à table pour discuter sur les problèmes d'organisation qu'on a, sérieusement, on pourrait construire beaucoup de choses. Je suis convaincu. حد فلاك تلميذ الحنفيه تلميذ التصميم ديال انا غادي عندي رقبتنا النصارى ولا انت قرا النصارى كام دقيقه انك بغا كان ادخل 15 حواش اخا ما كاع توالي باش كان الزريق شو كيلاقى ندكس دوا ماشي كيلاقى نسدو دوا ماشي كيلاقى باش ايشا غيدي بويا كويناتا تيذوكلي وين واش تاكيا ايش بعد ربي الا قام حنزر امشي خدم امشي سدوين لي سي سي اف سونتر كولتورال فرونسي امشي سدوين خامن كيريكين انسان امشي خدم امشي سدوين دغنيا خامن سن ايطاليانيين لاندي موريال وكاع غادي في كثير بوغون تماكارن دوين الزمر اثنا خدم له كي وين نزمر هذا في كثير نظام نزمر نخدم خامه قبايليه اما كان خدمي غرباز لنا هاد تفهمها ايناس غرباز ايناس قال لنا 11 سنه يصغراي سي 2009 ويسعى خام كيمانيس ولا شا غرباز د الحيو سي اون ايكول فيرتويال اي غا وسعى كان خام خاطر نكرو اخا نكرو في زغوا كان نصغر او فانا خامه قبايليه كي هذه زوير انكرو كان اني اللي كان تربعث ندوكل نتدو نخدمي وخماقيه غاسو نسارا الحيوض ذو قرمود انت زوارت انا من حوايج نكرو من حوايج انا نخدم كرا هذه نقلب ثلاثي زغواي وين نشتهي وين نبغى نخدم ايوا كان سيار زدات اسما لا غنتنومي السوثي وين قلنا تيقادي تدون الشغلاكيه هذه ميرنا ديفغ الحوج هذه يفغ بلي نحواج خام سلحيوضيس راه ميرن لا وانني وقالني تسوثني كيميرنا ثوره وزرغاره من كوسكوسان عامين نغادر جو 10 سنين هذا بغون كاين تورا يبوض لوان اسني زميري وخاماكي هذا سنه كثي وين كاين لقى زويره شو خدمن اول انت قال لعنايا اول انت قال خاطر اول انت قال وكذا وادي ونكينيا اما او فانا انزر نمشي خدم وياه نمشي تدوين شوانسن كان زمان نخدم خماكي فيرتوالمون كان منزي يسي كاسي لها ما الا كان وسني عجيب راه تسكين يسي كاسي وخماكي ادخل من خام اقبايليه عندها نظن سدوك اللي وين سكتي وين كي يخدم هكا سي كاسي وين تيخدم الى وزن فراكينس تلميذ تلميذ النصارى اول انت قال هذا مشطوح كان عليك دونك انا عندي ياسمين ثاني صوت غرام تلميذ مهدي كاين ولا تيشتي بخام قبايلي تيشتي الحال شو كان يلاقى يفو باسي على اكسيون يلاقى
الا كان دوك البيانا الا كان ياسر غير القبائل اليوم هذا كافوس في المعاونه شويه مويزمر اين الوقت يعني وين دا شو مويزمر ولا يفو باسي لاكسيون الا كان نبدو ننظر دا شو كلاقا نخدم باسكو يفو راني سور لو تيران ما نظر دا شو كلاقا دا شو يخصن لكن نتعلم خاطر في زمان نهضر زمان نحكي لي شي وين فلان مي الا كان يلي فينا يفو sur l'action pour améliorer تنمية الأولى كيما تنمية المهدي راه سيدوي تاعي تلميذ رينيغ أسن ديال تنمية كيما تلي غير أنا ياسمين حتى أنا فلان تنمية هي غدا عندنا هذيك مثلا حكيم هو أنت قريني داكور المهدي ذا شر الدينيغ تورا ثيكثي غاي وخم قبايلي ماشي تسمينوت c'est-à-dire c'est pas une nouvelle idée ça fait des années que تخمم في شتيا ثورا كي سير مينو سلام ان الحق غري سوينا ونخدم اخميا قبايلي اي ثورا كي توالي ميلا كي نسقر ثيكثي غاي على ايتي ريميز اون افون يقلق جوستومون ثنمير ثينيك pour toutes les capsules اللي خدمت c'est de très belles choses. Justement, on va faire le tour de la question, le tour du problème. Donc, où sont les points forts et où sont nos points faibles aussi. Donc, pour travailler sur ça, de telle sorte à réaliser un khameil. Et je dis, القبائل مرة c'est-à-dire يوذاكني qui sont impliqués ثورا et pour les autres qui effectivement la نتصل القبائل qui sont à l'écart. Oui, si on arrive à réaliser un khamaïen et puis une belle structure avec de belles activités, avec de belles choses à l'intérieur et tout, oui, on pourra justement normalement ramener tous ces gens-là à Thendenaouien parce qu'ils seront intéressés à Dassen pour voir quelque chose, une belle réalisation et éventuellement même d'autres communautés aussi. Donc le but c'est ça. Et c'est vraiment justement c'est vrai que ça demande des moyens effectivement, ça demande ça demande beaucoup d'argent. Thura, est-ce qu'il faut commencer par louer? Est-ce qu'il faut commencer par acheter? Est-ce que voir les différentes formules? Ça y est, je pense que c'est une autre question aussi qu'il faudra mettre sur la table, bien sûr, avec les gens qui sont spécialistes le montage financier, ainsi de suite. En tout cas, c'est toujours un plaisir de discuter sur, c'est-à-dire des questions qui nous concernent et en même temps d'essayer de les faire avancer. ثاني مثل المهدي ثاني زوالو تاقمات ساكن هدنا قالنا روبونتيني تاقمات تيسنات لكن هدنا كل المزيان وقال دي هذا الفوالا كي ساعه الحقاطاس كل كاكي قلاغ داك الشيء راسي كونتين دي مغارن الى المزيان قلنا الى قتل لا ترانزيسيون ماشي نروح بكوني ديال كلش ساكي تيسنات ثلاثه لاكسيون في الى انا بي وتزل مسافرون الى ابري لي ديسكوسيون يا كي نخدم الى حضر كاع مسلك وكاع الى كنعدي على ليطاب النظام ليطاب لا كونكريتيزاسيون الى كنولي نبلي نباول سي البوان ا البوان بي كنا ما نبضع الزيت تنميث نقول نعطيكم صحتك صحتك شي مهدي تلميذ طاس نحب نحن في الاول هي دونك اين كان يدنا مال كلي نخمم نسول جوستومون الي جناكيا كاين مزيان ديال مزيان في المدينه المدن داكينيا هي اليوم دي طفت اون كابسول في فيديوز اسم كان كانفا ادنا نوكسين قيضينا كي داخل ابري تنسين بوبليي غاشاكو الظلم محسوله دقيق خاطر الا يوم بدا كنا غادي ينتقصير انك ذا كان ناس ولاش تشد يوسان بلا غوال اكفور
كفور يغلي بلا والو مي يا الصنفار يا القديش ما وناش اول ودي تيلارا هي نكوني ذا سفتي ذا سف قلا نتسزل خصوصا نهضر نساوي دوال لكن تيكتي غتدو غتلحو في قبايليين القبايل هذا السن تلميذ فهم قرانت يكون ويقنا داكيا تلميذ ياسمين ساعه وغور مشطوحه كني 100 سلايميد احد على الفلام هي قمت دي تلويث تلميذ هي رحت دي تلويث ما زلت الوليد انا دي احد على الفلام تلميذ تلميذ صرت مسوى على خير انا نجيب لك المثل صحيح سلام قاس الزول إيثاليوث الزول إياليون أقلاغ زبلاد النسري يتدر بوان تيفي غادنا وين غامسلاي أفوس نفار القبايليين القبايل يتسيديرن يقلان دي مينيكين يتسيديرن دا النظام أما دي مورال أما دي باريان دي فرنسا دي كندا دي لونجلتير إلا وصنفار أطاس بوالي جوزن فلاس وكيدا صنفار بخام قبايلي لا ميزون كابيل غير سنة تشيوين خام أقبايلي لا ميزون كابيل إزما حال هذا السمين القبايلة كالنظام وكي ثورة دوال يوزلن دايما في الدنيا ثورة صنفارة كيني دا صنفارة كدنا نيال تقبايلي نيال قبايلي هذا صنفار أطاس نيمدانا يقدانيك سلحان ثيكثين أكن أذنون السالين خام قبايلي أما دي مورال ما دي فرنسا ما دندنير أطاس دي أنتيكي دوكلي وين إلا ذهيل دون كواهيل نسن دون لو راجوندا سعانت أكنا تخدمن السالين خام قبايلي لان دير ثوت سيوين بغات دي غاتسالين يداوا والي وجل ووا إيه أصنفاراكين ذا صنفار نيال تقبايلي نيال قبايلي ثورة نكوني هاد نعرف نسيول يال الدوكلا يال تتوت سيوين مرة ناخذ عند كي تودي قد الشنا كاكيلان دي سبيسياليست ما غادي الدمسة ما غادي لي فينونس ما غادي نود يسدو سن يصنفارن لي جيستيونير دو بروجي ونزرارا مكي تدو ونزرارا مكي تخدمن اما ذا غينيا زي كندا دي مونريال اما دي فرنسا دي باريس نا دي تولوز ونزرارا يال تاع مدينه دي دونيت مره امشي تدو التمثال الصنفاره غينيا ما يلها يتقبايلين دي قبايليين اسقسيرا مزوارو دوا غينيا ينفقاون لنا من الحرمه وكي يعني لنا في قرى دوكليوين دا غينيا دي مونريال هاد الزويرة يوت مثلا كريمة وزار نتساف إيجيلان تسلويت لا فام فيدراسيون دي زنازير أمريك دي نور إلا الزولة كريمة إلا مثلا كمال سربوح نسيق لنا فوق الرو السونتر قبايلي مونريال إلا دانتيت مثلا حمانو خلوفي إيجيلان دانتيت تسلواي دولا دونك أماسين نفقايا التلميذ إلا دي انتيكيت مثلا بوعلام سليماني نسيقلان دا سلواي سوليداريتي بور لو روتور أكن إلا دي انتيكيت مثلا رشيد عمر خوجا دا سلوتي دوكلا نومشاص الزولك في اللون هي أسقسي مزوارو الصنفار نوخا مقبايلين ماذا ينرى دياوين أي الهاني قبايليه ذو قبايل ما يلهاز مزمر ذي عاد كلا دينير أكا تيكتيون ثوالا تشبحيث ذا شي يوث ناصناث قوسيوين أديا وين أجلها هذا الزوير أكا توالي أكا جينيا درا كني إلا مثلا كمال سربوح أثنا كمال مزمر ذا الدرد وسقسيا جي فالمير فالمهدي لكن أزول فلاك أزول وذ إلا دقي ذنعك دي تذويل تاقي ودي دي سلنك واسني غازول فلا ولا ماذا كي غمان دنيغان القبائلك إما راه يذنون لا غادي يسلن ما كاينين يدني ما كاينين نبونا ولا في تذويل تاقي ديالي وسا
ني غاس تسانت السوا تسانت هونيت انا خصني كي وكني غادي نمسلي يانا يانا غادسلن وياض النظام فوالدي السالين في خامة قبايلي دي مونريال. نكيني غوال فياكي زمر غادا كيني غسلي غاس اسمي بدير تملي لي غاكي غون كذكرا غادا سن النهار كليا دوك سكواسني هات 2005 2006 كاع عمرني الا نويذ ومدو ساتكتي كيني ايوا كنا دخل من خامة قبايلي هات لا نوقف له زريغ انا كاين الموت فيها غير اي نزريغ غير محاضره لكن سكواسني 2005 2006 كسكواسني الا يون في حال ماني غادي سميس الا يون ماضي انك اناياس فوالا نقل ديال يون وخامه كليا غيميرنا اللي طاجني بودها تيفكي القبيله تبليلين دينا والو دي ضراره ودي لا سيك ساكينا لا نسيني راني ملال دارني خاطر دير داك ني ذكرى تمليلين الا دوا ولا فاش تاكي هكا غادي لي تمليلي سنه ثلاثه غادي نميل لها تي 4 5 يدنا شنو زمرت نخدم غادي نتغليو هكا غادي هذا هو اقول سين ثلاثه غادي يغلي هو اليوم لا تكون لي لي زينيسياتيف نظن كسنا كيني نقولها تيكوال سي اون انيسياتيف نتي دوكلا اون اسوسياسيون تيكوال سي انديفيدوال تيكوال سي ان جروب البوزوان اي غير الا قد يلي اي غير اثنى حوايج وخا ما كاين قبايلي اي غير الا قد يلي نحول فان الا قد يلي وكاينين ولا شكو ديك الساعه والو الا قرا كنت نستقطبوا الفلاس الا قد يلي لا 14 سكوسنا كاين تمسليه الفلاس وكاين نزرير عندك هذو راه غير الا قد يلي خاطر الا قد يلي انسو كاساس نكون نسلو قبايلي الا غنسو امكان انيذا هاد نسملي لي نزرى باللي زريغ باللي ما نروح غير ومكان النية نروح غاد مليله ذو القبيله راه فاضينا خاصو فيه ويا ولا معنا حتى نقول هذا المليل يا رانا غنمسليه يا رانا لكن سوالي ويا راني ساني خامنا كير كل يوم خدم في مسبانيين ديالنا خدم دي زيكسبوزيسيون دي مانيفيستاسيون خدم دي كونفيرونس خدم سرايين خدم تيمليليين تا وين دوا العافيه تاغوسا ندوني ثار كل يوم وكذا اذا محسوبيتي لي بوزوان غير نحوسك كي الساكين الى قد يلي ذا نشتاكيو الى قنسوهم ما تصور خمس سيغون داد مليله سيغون داد اثم سلاي ما كان ذا خم تواشولت اد مليله تمديت نا تمديت اد مليله كل يوم تواشولت رو خاميه ذا يقيني خماكي ثورا نكنيا ولا قرا نحرصي مالنا يوكني اثيدنا وين خاطر ما لقينا نحرصي مالنا لان كدا وزار كل ديال لا بريسيبيتاسيون سلحمق ويتزو مويانا الا قنا هذا نخمم نموقل ذا شو مزرعه كاتي ديال القبايلات اون فورمولي قلهان يوكلني انا انكرو امكان انذا هايلين دايلنا انذا ارد نسمليلي هذا ياك تلميذ اجمع كمال وثمتنا كريمه وزار دونك كاسنفاران ماذا دياوين اي قلهان قبايلي ذو قبايلي اما ذو ذيلا دي موريال دي كاتينو دي كيباك دي باريس دي مارساي ما قبايليين حواجن عندها تمليلي اما التمغرة اما ماشي ستيم كاردين من داخل لما سي دي زال دي سال دو كور ناشاخ من 9 نسن يرنا تودسيونا غتمليل داخل هذه الميوسانن نسيت اثنو الصودا غورنا كريم فكان سيني سقسينا مهدي هذا راه في وين نسينا كينا فاين هذا راه فلاس نسيت ايون دونك احلفو ما تحلفا كيكون ويا كيغيان سلافان الى قد يلي وخامه قبايلي لا ميزون كابير وكي قرت شي وين زعما حل القبايل كنسم النظام نزرارا تقبايلين القبايل ارا ديننا مكايلي التمثال نكون زرارا نكون يوم ميدياتيزي لي شوز هكا ماشي الا ذا تيت ما الا وحفواكي دكواشو راه تعيون امك اسنفراكي ارا يعيون ارا ادي فتايت يتقبايلي وقبايلي يميني نمير هذا دسفهمه غاشو غارد استهزيغ اولاكيا هي غورنا غذين يلاقن نحواج سواطاس اشوغا اشكو يسعى سين ديسوان
ما إلا نسعى خماجي غراد دوكل لان ديك السن يسوان يون يسوي ذوينا ديالنا غورنا نحواجت نكونيا جارنا ديك السارة نتمليل أكادينا كام السبوح مكاد نتمليل أدمليل ديك سوارا شي مزيانا وإذا حيشة مزوارو أدمليل ديس أدميوسانا أذورارنا كن نكوني نلا يدسن أذ المذن ذا شو تورار تمور فنسن ذا شام كي تورار القبايل أدميوسان بويقارسن أدمليل نير مزيان أكادني ذاكا ما نبغى هذيك يكمل قديشنا إلا قراون غدا ذرفذن ثاعكم تنوفنسن إلا قاد فغون ما وفانا مكان يسمور الصفرانيس يقسع نيس منسن دوناز ندي فكنا فوت دوناز نيسيوضن اي غارشكو هاد مليل ماشي دي مغار ماشي غاد مليلن هاد مليلن دوذ إلان ذك العمر نسن ذاكي نبغى يسوينا ويس ثلاثة مليل نكون كاسي مغارن ذيك ساران غاس ماشي سذوكلي غاس ولا يغرا ديليغ تيكيغ سذوكلي ولا يغرا ديليغ تيكيغ كوين نظن فغي غاسا هاد قصراغ القبايلي تاد قصراغ القبايل هاد قصراغ ديون ثمولفي وهاد قصراغ ديون ذا مزيان الماروك زري غندرارا امكاناكي ذا مكان يزري غادا فاض يسوينو وكيني داينا راه غدي الفايده يدخل جارانا ديك الساعه نمليل ديك الساعه نميوسان يسعى ذي غيون يسوي اكن توالي نكي غا فرا دوينا ديك الساعه دفان يسمنا ما نبغى غاد سمير ذن اي غار شكون كوني ذي مينيغن اشو انا يمكن سمينيغن نتيدير ثمور ثغراني نتيدير جاري غرفان النظام يوكنا ديفان وغرفنا يوكنا سما سيالز سما سيني غيبون نكيني وسير ديك فريق نوكافا وسي قرارا هي تيكين يعرف موران الشرق ضعرفن يزمان غيعاون لا دغالو كان دقونا كدني ذا كديرين فرنسا ديرين يخامنا كيا يزمان غيعاون وكنا دنفان اديفان مزروينا غافيا ادروحا غا وحريش ويسين امي دنيض ذا شارع دياويا ام شارع ويجي ذا في ثنو حوايج اين دنيا ثورا ذين غي صوضنا الدنيا يلاقي السفك انسعو خماكيا ثورا ما الا نسعات ذا شارع دياويا وسيس ادن سيوض غا انشتق لقد يومغور او يوفان ثورا بنادم مالي خماك نيوفا ماشا كاين يفغا ما نوفا يوث خامتها انفذو سيس لا اما شا او يوفان هذه لي تسيد تزخم دم قرانا رانا غير يلين ذايلنا ايغا اشكون وكنا ذي السن اللي مذانا مزوينا يسفك ديك سان سوا حريش هذه لي مزون ذا سالاي سي ان موزي ذي سد نفكرا ذا شو تستذرنا ذا شو غارفنا اي غار ادنوسا ذيس اذيلي داغن فازورينا خاطر ذا شدي تسكن تيكثي غاف غرف ثورا لا دغا غاف مزروينس سواطاس سوغت ذين دي قيمن يتزوري يلارنسن اي غار اشكون اما تيرا اما ذا النظام ذين يتروحوا يتسوغال ماشي مالا دي قيمه كالا ثربي نخدم ناغ الخدمو فوس لارتيزانا تيجا كويس تذكر ديفكن في كثير غاف فلانا ذيس داغن كدينا كان كمال ذي لين يخمنا ما يسرقنا اما ما نفغون 50 مغربين اولا يغرا نروح نتنازي عند النظام ما دينا ثلاث مغرا هكانتيد ورزاعي هكانتيد القبايل لا هكانتيد امازيغان ايفان ولا يغرا نتنازي نتزال كيناكا ايفان غرواني ذرنر يعني إيوا كنا تنسدو غاكني وثا إذري منين تساك إيوا ياضي ما نكرو ذي من راه ديك شمن غير وخاماكي أنا مشي نسعى وهوري وكنا تنفذو ماشي لو كان نصيوض كي سقانا لو كان ديال وضارنا هكا ديال الصيا ذينا راه يدون سيمانيس هثاه تكتي وين يدوي وزاغا ما فوكن 5 دقائق المهدي زين كم دبوي تنمير مشان كمال يسرح تنمير تحدوا احنا في المكارمه زين يقرزني الدنيا سوا زارينس اثنا هيمتنا بوعلام سليماني سوليداريتي بور لو روتور اثنا امسلايا راه كنصور راه كيمنا بوعلام Azul Flaon, Azul Mahdi, Azul Flaon, Yogadegilano autour de la table. Bonjour à tous ceux qui vont nous écouter ou qui nous écoutent. Belle initiative Al-Mahdi. C'est une initiative de lancer le débat, de lancer la discussion.
Tu as posé les 3 questions. On médiatise, hein. C'est film, des قبايليين. Exact. تنمية. Alors, la première question, sentez-vous le besoin de constituer la maison Kabyle? La réponse, elle est évidente. Effectivement, il y a un grand besoin. On a besoin de créer cette structure-là. Cela, tel que je le vois, c'est un organisme communautaire et culturel. Il va répondre à des besoins qui sont là. Je peux les identifier certains. L'objectif, c'est le besoin, c'est de favoriser l'émergence et le développement des jeunes talents. Les jeunes, des talents, que ce soit culturels, sportifs ou éducatifs. Il y a des jeunes talents, ils s'expriment, ils vont s'éteindre. Certainement, ils vont s'éteindre parce que s'ils n'ont pas d'appui, ils vont s'éteindre d'eux-mêmes. Donc, le besoin de créer un espace indien, les talents gays, ils vont se développer. L'autre besoin, c'est de maintenir un lien avec la Kabylie. Il faut qu'on maintienne le lien avec la Kabylie ou ainsi de suite. En même temps, c'est un espace indien. On pourrait créer, on a développé les liens étroits avec la société d'accueil. Parce que la société d'accueil, donc le Canada, le Québec, elle ne voit pas les individus, elle voit des entités. Ben, c'est sûr qu'il y a le citoyen, il y a la notion de citoyen, c'est sûr, c'est développé dans le monde occidental. Mais en termes de groupe, on voit des entités. On voit une entité haïtienne, on voit une entité arménienne, d'autres nationalités, mais nous connaissons le on est éparpillés. Il y a beaucoup d'associations, on est éparpillés, on ne pèse pas. Mais avec la création de l'entité Egin, un centre culturel, un centre communautaire kabyle, la maison kabyle, il a Ismaking, moi j'adhère entièrement à Ismaking, la maison kabyle, ça va donner une visibilité à la communauté. Ça, c'est l'autre élément. Et aussi, la maison kabyle, ça va être une structure de rassemblement. Et ce sera une structure rassembleuse de tous les Kabyles au Canada, au Québec. On a des associations, comme je t'ai dit, ils sont éparpillés un peu partout et c'est des associations qui rendent service à la communauté. Ils aident beaucoup, ils contribuent beaucoup à la communauté, ça culturel, ça socio-éducatif, ça pour l'enseignement et tout ça, mais une vue d'ensemble pour créer une synergie pour avoir de l'impact. Il n'y a pas mieux que ce projet-là de maison kabyle. Et l'autre élément qui navigue l'année, ça va favoriser le développement des énergies pour la culture et la langue kabyle. Donc, ce sont rien que ces 3 éléments-là, ça donne, ça nous explique le besoin de créer cette maison-là. Ça va être un organisme communautaire et culturel. Si on voit grand, ça va être une grande structure qui va avoir des antennes un peu partout dans les villes où la communauté est établie. Si on voit petit, on va dire qu'on va créer la maison kabyle à Montréal et puis on va aller à partir de ce point-là. Ça, c'est pour le besoin. Il est vraiment, il existe, il est là. Maintenant, je vais déborder juste sur une idée de démarrer le projet. Parce que j'ai écouté Ndoukalna tout à l'heure, il y a beaucoup d'initiatives. Ça fait 14 ans qu'on essaye de faire quelque chose, mais ça ne décolle pas. Et les choses, c'est qu'il faut créer la structure avec ses statuts, avec son agrément et tout le volet administratif. Tu vas commencer à prendre, il y a des gens qui vont embarquer au fur et à mesure que le projet avance, ils vont embarquer. Et il ne faut pas penser qu'on a besoin d'acheter une bâtisse pour créer une maison kabyle. Il y a des organismes, le YMC, le YMCA, c'est un organisme
international, hein, que vous le connaissez. Ça, d'abord, il peut mettre à ta disposition un local. Il a aidé beaucoup d'associations à démarrer, beaucoup d'organismes communautaires à démarrer. Et il peut te donner un local pour démarrer ton organisme. Et puis, il y a des financements. Il ne faut pas penser que il ne faut pas aller chercher, piger dans la poche des individus seulement. Il y a beaucoup d'argent d'organismes publics, de subventions qui est disponible. Il suffit d'aller le chercher. Il existe. Il suffit juste de connaître le circuit pour aller le chercher. Donc, il y a l'RB qu'il faut plonger, il faut créer cette structure-là, et puis les gens vont embarquer au fur et à mesure. تنمير ايمن ابو علاء صحيح. تنتصير فيكسيا فيكسيا قد نوصل دينا نظن يقرز حد حنو في الليل هي راكن اسم ثيوغي غادي يسلنا الكليه نكري دينا ان فورمولير جوجل فوربس اتوالي من لا ديسكريبسيون فيديو ساكيني ماذا فغام اتسكيم دي سكرين دي تدون دون لي زيميسيون دي تدون مثلا دي باري نا دي تولوز نا دي لندن نا دي مورال دي غاتينو نا دي اوتاوا كيباك زعما ما فلام تصادق لينا اسوسياسيون تفكم لنا البرينو انسي دو سويت كون كونتاكتي كنا كيما تفكم يعني فيك تيولو هذايا دونك سافا دون لا ديسكريبسيون فيديو ساكيني هي نبض درك مثلا حمانو خلوفي اماسين نفقايث هكا يقلنا داكي دي مونريال اثان وصواد روح ايمن حمانو اثان وصواد روح يعطيك الصحة. دونك زول في الأول مرة دونك كيما النوايت مثلا مرة سي فريمون ايفيدون خامية قبيلية أمذان سنة تلوفا يدي تعداو مدان على سون ايفيدون إلا وبريد أبريد المدن كيخدم أترافير لو موند إلا وخا دونك أبريد سي بور افونسي سي بور ديفلوبي سي بور فار son économie, ses finances et tout ça, mais Acham, je pense, ça sort un lieu de chute. Donc c'est vraiment évident. Donc c'est juste pour dire Acham il a. Donc, Mardini, Zama, il غنفهم حوايج سما le besoin ou l'expression du besoin indépendant. ما نهضر خلينا الحوايج c'est-à-dire on est en tant qu'immigrant déjà mais de ça de faire un point de chute là on fait des amis على كل حال mais par exemple les étudiants ils en face ils sont perdus récemment on a fait beaucoup des étudiants qui ont été dans des situations un peu difficiles كان له خاميه قبايل خاميه ديال الجماعات بلا كان étudiant ما ديال الحق ديال ديجا ديال العباد ديال ريسورس ديال جو بونس اوسي باش الجهه اللي تدون باسكو كدنا في الكفايه مدام كريمه باللي خاميه محسوب ماشي في الخدمه الى مزيان هذه تبعنا كثير او فانا ربي ضامن on doit les inculquer leur donner cette chance de azar la khamia تقدرش نديز que ce soit مثلا il y a des talents que ce soit du sport que ce soit les jeux que ce soit des اللي دوما المراه الا قنص زوار ثرى شيء البروجي محسوب ولا شيء نشر السيد مسدن ازد في سنعتنا كتقرب لطنا من الزوج زمرا هذا اللي كيما الوي مثلا عندنا مسافات passerelle pour se connecter toujours à Bourg avec les jumelages peut-être avec des associations en Europe en Amérique latine des قبيليه et des échanges زعما كان اكزومبل كان توري سواع في الكورونا الواشو اللي كيف يقيم حجميه خام اللي كان في له خاميه لي كون ديتي مي كابيل هذا حفل سي كوم لي سكوت هذا حفل مكاره دون الغابه حفل مكاره سميتي في الري سميتي الفروخه سميتي ناس خلال الحوايج يعني زعما ديسدوك يعني لو بوزوان وخاميه الناس خلال الحوايج هذه ديالها على كل حال ماشي يوث بالك
نغد كرا مي دو كان ديجا الانتريت اللي كان تمور ليسن مي لو كان انا راه نسقسي عليهم اللعيبه اللي قدرنا الدولي اللي قدرنا في السينما نعاودو نزرعو دونك جو بونس سي اون ايفيدونس الا كان كما ديرنا ونس بلي faut pas que ce soit dans la précipitation s'il faut encore attendre et ramasser encore plus d'efforts plus d'énergie plus de consultation à gauche à droite c'est mieux que de démarrer quelque chose et puis اللي بدو كان فيرسيون كنا نختاروا كل ليفل زرا راه بلا تلمير تيمن حمانو تلمير تمقرنت اول سوازالي ناس نبضر مثلا رشيد عمر خوجا دوبلان امشراس داكيا دي موريال اثان وصوض غورك عنده كان صوتني ازول المهدين ازول كاين في كاون حرمايدي سنه ساكين ازول كل كذا ديز محسسات باش دار ساسيس المهدي est-ce que on sent le besoin de créer une maison kabyle? C'est sûr que nous connaissons en tant qu'association, on a les membres, dans les occasions, on a le projet les associations de Montréal, بالك 20 بالك 30 ومن بعد نتولي داشو لي رياليزاسيون اكس واحد مني كلهم نسقاف داش كلي تمثال كي كلهم دونك pour répondre de manière exacte à ta question est-ce que le projet de la maison kabyle il est pertinent كاين دير d'abord باش كنا pour répondre à ça il a قد نديفيني داشو la maison kabyle كاين chaque fois un projet, on planifie un projet, dans un premier temps, il faut le définir. Il a définir le projet, le monde il va servir à quoi. Donc, une fois que le projet est défini, c'est il y a besoin de rien. Mais il connaît des choses, c'est نقرب اللي الى قندوكل وكاين شغل سي با كونسنسوس سي تو الموند كي دي سا دونك الى قندوكل autour de quoi sans aucun doute la maison kabyle كاين فمكان puisque سميت احمد قبيلاش دوك النوك الغشيم ثورا دونك لا دوزيام كاستيون c'est quoi les activités c'est quoi le mandat de la maison kabyle il peut jouer un grand rôle pour aider les Kabyles à s'intégrer pleinement à la société d'accueil. Pour bien s'intégrer, la première chose, il faut voir le volet économique. Donc, ça veut dire l'emploi. Après, les associations, les maisons des citoyens, les autres communautés, dans les maisons la maison kabyle, beaucoup d'activités en lien avec la recherche d'emploi. Parce que chaque année pour s'intégrer, minimalement, il faut trouver un emploi. Que ce soit pour les nouveaux arrivants, que ce soit au Kabyle, 5 ans, 10 ans, les gens ils ont toujours besoin de ça. Donc, ça peut jouer le rôle au niveau de l'emploi. Il y a aussi, pour les autres éléments, les études, le logement, les services, le fait qu'il y ait un point de chute, c'est le par exemple, il veut faire un projet, il veut faire des études, il veut faire quelque chose. Tiens, je vais appeler la maison kabyle pour avoir des renseignements. Donc, ça va devenir une référence. Une référence, la personne, ils ramènent à la maison kabyle, sinon, il y a une information pertinente. Le fait d'avoir une bonne information,
ça nous permet d'avoir des raccourcis. Donc, je fais que les 1900 des années 2002, ou faire un je connaissais personne, ça veut dire j'ai fait mon cheminement au Hadim, donc j'ai perdu du temps. J'ai perdu du temps pour avoir l'emploi, les études, un bon appartement, mais elle peut faire une référence à la maison certainement ça va permettre de gagner beaucoup de temps. Donc ça, c'est un besoin vraiment intelligent qui can rapidement. Mais c'est sûr, si on va pousser la réflexion en profondeur, il y a beaucoup de choses. On peut faire, par exemple, des développements des compétences, des points de rencontre pour la jeunesse et tout ça. Donc, ça va permettre d'avoir un lien avec toutes les communautés. Donc, c'est sûr, il n'y a aucun doute là-dessus, avec la maison Tabelakim, mais c'est juste qu'il faut que ça soit structuré. Dans le passé, il y a eu des tentatives pour la maison Tabil, ben, c'est bien. Donc, grâce à ça n'a pas abouti, du moins, ça a permis de donc, ils n'ont pas vu la voie. On va voir. C'est pas des échecs, mais ça va nous permettre de leçons. Ça va permettre de leçons pour voir en avant, pour corriger la situation. Voilà, de manière générale, pour la question Hakim. J'aimerais fermer la discussion. La maison Hakim, ça va être une carte visite des Kabyles qui nous dit avant. Admettons, il va y avoir un journaliste, les autorités, par exemple, ils veulent contacter un représentant de la maison Kabyle. La maison Kabyle, on veut avoir un avis des Kabyles, un avis de la communauté Kabyle. Une représentation, donc à quelle porte on va se trouver. Donc, au lieu d'y aller à toucher de droite, il choisit une formule du guichet unique. Donc, il y a juste un seul guichet où il y a une Merci, Al-Mahdi. ثلمي ثم قرانت تصدق باقي يقرزني لها انا حد حلف لك هي البودروس قسين واش السين وقبلنا هذا واش قسين واش السين يعني شد القضاء وبان كدنا لقى ابن القض يمسك صايون وداك لنا سيدي تسجل تاكين لا قوذا ديالون لا كني تيكتيونا ديني مال كلنا لقى هذا الجماعه تاعكم الريف اكنا تسقط الشف يلهاهم دونك النغاس ماشي كاديك السنوي اللي رايح نقضي شاكيني القبايل لا تسداد الدواوال ابار ديك السنه ديال نواقي ثاقي نواقيين خدم لكم سكرتير تسكشنا الجماعه هكا ايه نشد القضاء كثر يراونا يعني السيريت يعني تاكيني عندنا كلنا دونك صدر يسمعونا سليغ الكون دو جون يقرزا تصح وضحنا ميم بيتات كاردوري هناك داك تي تاون نتسنى ديال الخدمه ديال تيزما حتى عاون داخل ديال ان بتي بيرو ديرون كونتي مليلين داخلنا كنا اليوسان يعني يقباليين تقباليين اللي قدي مشطح نهار وقيد السكر اليوسانان اما ديال تمشارضين اسالي تمشارض داخلين بتي بيبليوتيك ونزراران ازما حادين ديال كيت ام ضيق ام بتي بيرو هكا كاينين دوكلي ولا كو اللي تاخذينا اسون دي بتي بيرو ونزراران يعني تيجي زماد هكا ديال كيت وقيد تسني ملي هنا كي جديد اللي تصاوض ديال كيت تسعون دينا دغلينا دينا كني غاسنفك نتايد سدونا الزات يوني حوايج الفريجيراتور يوني حوايج هي زعما حاد ديالنا ديال كيت زعما خدم دينا ما هاتي مغري وين ما هذه تيدي سرايان تقاو سيوي ونستو ترى مزيان لنا قد تسعون يعني محسوب ديك تاكل اساس التفكير ديالين ديالنا الميوسانان إذا ما حد عند كيت هذيت تيزغوا هكذا المذن ديالنا اعتقد عليه تمازيغ ديالنا هناك كارت دو فيزيت ديال كيت فورمي دو كيشي يونيك هذا دونك جماعه كانوا كليتنا قيضنا كيدنا مكا إذا ما حد صور كلام سمح لي الهام هي البضد الوسقسيا ويسي وسقسي ويسين ثورة كان تنام ديالنا طاس كنت نام داك يلهو خاماكيني الا قاضي فدا ديالي
اسقسي ويسين ام كي تسوالي مخمم ماذا مشطوح ماذا مقران ما الا الزخام اقدم ابري اسعود نحسب الصقم على حساب اللي باغي ناغ القبيله دانا كاين اكنا الذنون اخاما كيما هذا مشطوح نا اخاما مقران ماشي دا تسواليم دا شايلين داخل هذا كلي يعني يلها انزوير اوال اكني في كثير غتسدو غتسدو هنا بلغه رجمتنا كمال سربوح اسلواي السونتر قبالي مونريال اثان الصواد راكي كمال ندا كان الصواد نينك امشي قلاقه ديالي واخا ما كاين قبايلي امشي تنسوالي مقر مزيان هذا زكوا هذا زكزا وانا مش ميم الاركيتكتور لازم هاد المسلايو هكا الا قنوالي استقسينا الا قنوالي تازمر فينا اشو مونزمر كان الناس القبايل ذا شو مونزمر باش كنا دينيني هذا شو مونزمر الا قنا عندنا في لا فورمول يسيلاقن يوكني اثنسو ما ديني على فورمول يلاقن سي الفينونسمون تمسلايا في تدريمت امشي قلاق عندنا وني دريمن باش نسوا خماكيا ذا شو نزمر تيدناوي الا قاس يونيتود الا قنقيم انظر ثورا ما تبزرت تفزرني القبايله كويلا داكيني غاتيدناوي ولاكي ما الا كنروح نستقسي غير الدوله اين الا نوك داكي لي زورغانيزم اللي انا كلها كني دريمن الا كان تلاقاس يونيتود ميد ساعه زداتنا بيجي نزرا ذا شو قلاقن ذا شو نوالد ذا شو قدري مني نزمر هني دناوي دينا غيميران نزمر ادنيني شحال هايلي واخا ماكي خاطر لا غنتلي تكتيني ظن ذاك اخامني ما تصعود تزمر تستخدمها ودي السكشه ما ادري ميمانيس نشتاقي نتوالي ويظني انا كل سنه كي خام نسن خدمنا كوكاكي هذه اللي يون دي لا كوميونيتي نسن يزوج هذه 5 مرات هنا غادي يحس تشكرون هذه 5 مرات هنا وكي كان ذا مديان غادي تفكر الا اني مديات اني انا كل يوم نزبر هي نيك شوكا يلاق غيمي غادي نقي مكا واذا كان كل يوم خاطر راني ماشي السوقات نخدم مدينه كي نقي مال كل يوم ماشي ياكل قبيله تقيمن نولي الا ماشي السوق خاطر ما لان 15000 قبيلينا دي مليون وتلفالو يارا كا هي الا قد نولي غنوا كيسقارناها تسيدوك لي وين يرتدوك لي غاد في ون هذا شو وكنا نقيم هذا المسلاي ذا شو امشي نزمر دناوي ندير من سوايس اردناوي اخا ماكا هات انت كثينو امشي تسوالي هات ريغ دي توتري اون فيت حريشه كيني امشي يدري من امشي هذيك الشمال ثلاث سيت يعني لي فينير ودي لان درا قلنا راه كاينين دي فينونسيي دونك دي بيرسون يعني دي peut-être des comptables les gens de la finance des gestions de projet وثلاث سيت دي سبيسياليست ديالنا تفكنتيكتيوين تفكنتيكتيوين ثورا نسقسيها كاينين اسقسيها ماشي ذات ولا مكان ثورا يسلفغير نتسوب الفغينيك امشي تبغي تسواي ديالي واخا ما كاينين واخا ما كايننا امشي تسواليض امشي تسواليض شايلين داخل شايلين جديد ثورا تدري مثاقين الحاجه النظام هذا سرزله تقول صدي توتريني هكا هو كناس درا هكا زمره المهدي يعني كاينين خطر ومازال هذه ترقيت خطر ترقيت كاينين امشي تتوالي عاده ديك 14 سكواس نايكي ندير غدا نشتاقي جو سوي بلوس رياليست خطر 14 سكواس نايكي تيدرا يدرا دوك تمثال ملا لا دوك دلابات نجمع دي دريمن يمكن ما واش انا يوال يريق الحيض نايكي سوايس خطر لي البغي لا ماشي كان البغي معناها يسامبوزي لا قديلي ماشي كان البغي الا قديلي هو فان كاين وين زريغ السونتر كوميونيتير زريغ يلها يزاد وين اللي كراكي الا وين تولي دي كود ديال نجد يوسع
نكرات يوتيك تروصل ذاي المقرن نصل المقرن سانا تصل الصال الصغارين تمسليت نسندينا سان لا غاردوري دينا خدمنا بوكو داكتيفيتي سكران العباد سان يوني دي ساكنين دي خامني كلان دينا سكراني خامنني مقرع وفانا تصور كي الحاجه هذه لي بيرو يدوك لي ويننا اتيلي نصال سبيكتاكل الحاجه مقرن اتيلي نصال بور لي كونفيرونس هذني واش يوك اللي قنا ركوديا اتيلي ني غاردوري نوني خدمت سي اون الت غاردوري هكا ماشي سي اون الت غاردوري ما اللي يحصل يحواج كان يسنى سوايع 3 سوايع هو ماردينا هذا هو ميكين اللي بغينا غدوا كي غوفانا ديالي ذاين مقرن بمعنى الى قانا غنروح على حساب التزمار فينا اي نموت زمر لا كوميونيتي لنا هذا هي ضمع غير هذا ثلاثه ريد وسقسي تدري مسكيني ثورا ما الا خاماكي يا تشتيونا خاماكينا غادي ولا راه خاطر مهات الى هم شاور شوار ياكد ان راه تزواره هي القبائليه هي القبائله ديال السكين ما يروح يون 10 مثلا يذوك كانوا الصوادره الى قد يلوفوس ثايت ثايت اكنا لي صقم الى قد اكل قبايل ما تسكن زعما حال $10 شاك موا زعما حال تسدو وزري غير هكا وكي كان دم ديال كاين خاطر ترى ما ندم كان ايرا ومشطوح ويزمير راه واحد سيخدم الى ان سونتيمون دابارتونونس هي التقبايليه هي القبايليه سينا خماكينينو هذا هو كي تسيكثي لكن ثلاثه دارت تصعد تخمتي ويزوس قرار نروح نخدم ايوان غيثاع تخمضي مانيك ديجا تدارتني يعني تخمت الله دونك ما الا كان يونو دروم كان انا يوتواشولت دي ثلاث دارتنا سين توسلك تواشولين ولا غير تفكنا فوسويه الا قاس نسمي يسمي بغان القبايل الا قيال القبايل ديال القبايلين السينا خامينينو هذا هي خطر ما ذاكره وكان مشطوح كي ولا دايما يدري من زعما الحال سهل ما الا ولا تسوكش مولياكي غاشي زعما الحال صازارت هذا دونك عندي غير وتعطي غير دونك كنا عدا زقلينا وثمتنا كريمه تلميذ كمال سربوح تلميذ نقران وثمتنا كريمه دونك كم كذا تسوالي خماكينا ذا مقران ذا مشطوح ذا شايلين داخل ذا زكزاو مرحبا يسكا مهدي سخامنا سخامي هكا شنو الدنيا يتسمى كدينا كان لان تسنات تكتوين فكانت نتد يا كان يمدو كان ناردينا يوث إلا كنفذو زي مزيانا ليناك نخدمنا دي تزوان خماك نوفا ماشا نبغى ماشا غاس نيرد كاكيا نزمان نفذو اكيد توالي نزمر اكدنا معك وكنا ذوالينا وإذا كنا القبايل مزيان زمان ذيك ندقس اتنفذو تمزيان ايا لو كان نكرو يوث تزقا كان ما نسعى يوث تزقا اسنفكي سماكي ذوالينا الا القذيش فلاس نبغى غاد ناوي سيس نخدم كدني ذاك مهديه هذا فغونا كذا السعود هذا زرن ذا خمسن يا القبايلي يا الفقبايلي ذي زار ذا خميس سينا زمات نسمغا فأمكيث السرامة أنا غمكيث ترقو مدينة كمان الحبسة ترقيث مازال ترقو مكيث نترقو هذه اللي مقار غاس ذا قديم ماشي ظهور ناغذا جديد وقي ماشي وقاي ظهور ماشي هذه اللي تذكس هذه اللي ديك ليسا يوكن في ذوك لي وين ما بغات هذه اللي نتذينا الساون تزقا ونزميران نستكفو سيوث نتزقا كان يسوف كنا ندير مدير ديال المزيان الا قاد يلي ذا شاد يجبدني المزينه كاع ما تسنتني راس تدتان ثلا تزقا تقيم ما تمسلاي مديس الا قنولي ذا شوفي تنادين الا قنولي شي فرد الزين تنيض ديوث نتكثير تمكاريث اون بيبليوتيك تمكاريث كاع زمان تجبد كرا ديك السن ديك السن ادناوي يذليسن ماشي تمسلاين كان غاف فمزروينا غاس دي فرانيين ذا شو هذه اللي نتذكس هذه اللي ديك سوامك راقي من هاد المسلايين غافين غران غاس غانس فرانسيس غاس غانس انجليزيت نكون الا قا نسعود ديس وي ذا رايق دشن اينما قانس فرانسيس لي زانيماتور
إوا كنا ثني داوين نسعو ناس نتلاقى أسني دنتا كي سنتال هاثيا السمانة يا لا مالاس إمالاس سنيني أثانا ديالي ووال غفايا غما نيزيد يسفك لنا ماشي نتمسلاي كيف لنا غاسا نمسلا فيا ضمي مزينة كاع يا نقارنك تاوي ما غيد كان وياك دي تمسلاين فلاون عندنا وين غاي النظام ماشا صغورنا غير انا اديلي ووال فلاسن ستوثلايثنا وكي ذي حريشنا ذيلين تقارغا تزقى ثم قرانتنا تزقى ثم مزيان ماشي هذا مكان ما هو يس خام مثلا خامني توغناني ساعه داك الدفير كام هذه تزيان ما هو يس خامني القبيل نزيك يوسع نخدم يال في غمارف اس نخدم ثغاوسه يسرد نجمع مثلا اكادينا كاكيا ايميني نسيدت سمار داسني ميني دي جديد يسف كان سعو غورنا اين يفيتنا ذين يسلن لي زانفورماسيون لا دوكيومونطاسيون ما نروح نادين ما يعرقاس نفريد غورنا غاسو ولا شغورنا غوتسافنا ثيريريت ادفنا المشارد نادين فلاس ما بغي غاد سموار غابضي وكثا توالي خذي نسعو يالو كان يون وحريش اذ غيرد نجمع ديك ستيغاوسيوين اثني دي سميكتين داش اني واثنا كني الدنيا امزون سي ان بتي موزي غاسا في الحيوط كان تيغاوسيوين غاس مسلاين غافو فارانيا مي خزارنا ندافغون نار ثموغلينسن اذوالين ذا شوثن نسيت كان وقيت مسلاي على الفلاس خاطر صغير ولا نكمي ذكقام توالي غنمشي سيلاق خاطر سيلاقين وكنا في الجبده غادي دارا معليش تمسلاي ثقنيزيت معليش تحمل الامريكاني تغنين ماشا الا قد زرنا سيد كيض الا قد زرد واش تقنط توالي ثان تقلب يال دوك اللي وين ذاك صغراين كارون تي خامان ندار الصغران يسفك اسلم البراونا غادي لي الخامنا مولاش كويا ادفن سير زات نسارا ماذا المذنولا غار فازن ماشي سير ذا نسيو دارنا اخاماكي ذا خامي غرافن يسويا كينسن ماشي ذي وثن تالوفنا كد زعما سما رابضي ماشي ذا خامي زعما ديش ذي حطاس وذا خامره دي جمعان ماشي ذي وث تالوف المهدي ولا غيث ذاك يحمل الناس بويا اد تافنت مكراس بون كرا وتشين القبايل يا لو كان ذي وسكواس نسميها ساكي ذاس وسويا اد روحنا ذوالين تنمية يثيون الجرز نحط حنو إلا قيونت تدير القدر كلية وثيوت أحط حنو ثلاثة المير أثنى بضين وغلد نغلر مثلا بوعلام سليماني سوليداريتي بول روتور أثنى صوت على وجه أبو علام ندهز كان يصوتني هذا المهم. La deuxième question, personnellement, qui va grandir. Il faut avoir les moyens de ses ambitions. Si on va aller voir grand, on va maintenant à la concrétisation, on va patiner, c'est tout le monde qui va se décourager. Moi, je préfère démarrer petit et chaque year, au fur et à mesure que les gens adhèrent, que les gens embarquent, que les gens viennent, et chacun va rajouter sa petite brique et puis ça va monter. Concrètement, je le vois, il faut créer cet organisme-là. C'est après ta série de rencontres, de médiatisation et tout ça, créer l'organisation. Ne serait-ce qu'avec le nombre d'associations de Montréal, les associations, c'est des vagabonds. Je suis à un bureau, je suis même pas une boîte aux lettres. Donc, si on crée cet organisme-là, la Maison Kabyle, on va louer un espace et on va donner la place à toutes les associations qui vont élire domicile dans cet espace-là et puis ils vont contribuer indirectement, directement à une formule, à tout ce que tu veux, les montages financiers, pour faire un montage financier. Le socle des associations qui vont élire domicile dans la maison, mais elles contribuent à couvrir le loyer de la maison, ça va être un bon démarrage. Après, au fur et à mesure que les volontés adhèrent, parce qu'on peut créer des milliers d'activités, mais il faut qu'il y ait des porteurs. Mais là, si on veut parler de soccer et puis il n'y a aucun
connaisseurs de soccer pour aider les jeunes Nivina, personne ne va venir adhérer à lui. Donc, on peut créer une petite d'activité en fonction des compétences dans la maison Kaby qui vont contribuer à son développement. Donc, on va voir petit et on va grandir et personne ne sera découragé. Le socle de la maison Kaby, ça sera, monsieur Selmaïd tout à l'heure, on ne doit pas chercher à rassembler les 50 000 à 60 000 Kabyles qui sont à Montréal, c'est impossible. La deuxième chose, on ne va pas chercher des activités qui vont plaire à tout le monde. Il va venir, est-ce que ça va faire la cuisine? Il ne va pas venir, ça ne l'intéresse pas à l'atelier de cuisine. Il va venir à la bibliothèque, il y a un espace bibliothèque qui va venir à Dinang et des rap. Un atelier de musique, ça ne l'intéresse pas, il ne vient pas. C'est celui qui intéresse à la musique qui va venir. Donc, c'est en fonction des bonnes volontés, des animateurs qu'on va avoir dans la maison Kabyl, c'est ça qui va la faire grandir. Qui va te dire, je suis un musicien, je vais créer un atelier de musique. Non seulement il va créer un atelier de musique, il peut aller chercher des aides, des contributions d'ailleurs, que ce soit des musiciens, des aides matérielles, le matériel d'équipement et tout ça, ça qui va faire grandir la maison Kabyl. Et qui va faire, s'il y a un atelier ou une activité de culinaire qui maintenant tout à l'heure, écoute, celui qui va en charge de cette activité-là, qui va avoir des contacts, qui va la faire grandir. Et chacun qui va faire agrandir une activité, ça fait agrandir la maison Kabyl. Une fois qu'on a cette multitude d'activités, on a tous ces bénévoles, on a ces professionnels qui vont travailler, qui vont adhérer au projet, l'espace, il va s'imposer de lui-même. Si tu es passé avec 20 mètres carrés, et là, ça ne suffit plus, il faut 40 mètres carrés, on va aller chercher les 40 mètres carrés, on va le combler. Et puis, quand la location, une fois qu'après un certain moment, si on va sentir la maison Kabyl, le conseil d'administration, le directoire, tout ce que tu veux, il va sentir qu'il est capable de faire un montage pour acheter une bâtisse ou pour construire une bâtisse, il va construire sa bâtisse ou il va l'acheter. Donc, c'est en fonction du volume d'activité qu'on va générer et en fonction du nombre de bénévoles qui vont s'investir qui va nous donner l'envergure à la maison Kabyl. تلميذ ذوالي جرزن تيثيويني جرزن الزهر طاس تلميذ بوالا هي هاد نوال رقمتنا حمانو خلو فيه اما السين نفقايث عندها الصوت ام كذا تسوالي راه خاماكينا كود نقرر نتسدر الرسم ام كذا السما ام كذا تسوالي كني دنا اللي مدو كلام de façon محسوب لا ريبيتيسيون كان ريبيتي يعني دنا parce que il faut joindre l'outil à l'agréable, c'est-à-dire les moyens يزمر تورا la volonté les bénévoles à c'est sûr qu'on doit démarrer de quelque chose de petit, quelque chose de maîtrisé sur tous les plans, que ce soit des rails, des grimels, c'est-à-dire chaque activité, c'est le thermomètre en entier, c'est-à-dire chaque fois qu'il y a une activité qui se développe, c'est sûr que تعمل كيف إرند دي بيرسون إرند مديرين إرند أتخمط بطريقة وين يمقرن فلما إلا نروح نميد للإكستريم ترجي سي سور في الواقع تخمض مقرن يعني إذا par exemple qui j'imagine dans le futur peut-être si on arrive à réaliser si on comme ne serait-ce que un studio de musique parce que dans la musique, on a du mal à trouver une répétition. Ça coûte tellement cher.
pourquoi maintenant ça va générer de l'argent parce qu'il y a dans la un studio un autre, c'est quelqu'un qui peut faire bon, par exemple le judo, là je connais quand même des gens des coachs de plusieurs disciplines sportives. الزمالة دايرين des locaux, ساعة des spécialistes, ساعة des champions d'Algérie, des champions ديال خلال الديسيبلين. يعني الزمالة داسنا خلينا on va les solliciter pour lancer des activités sportives, que ce soit des jeux d'échecs. Il y a plusieurs domaines. Et à partir de là, on peut imaginer que Khamia a bien sûr une grande salle pour peut-être faire des fêtes, une salle de réception pour des anniversaires. Par exemple, c'est des petits hommes, des petites femmes, donc ils ont un anniversaire avec leurs amis. C'est une entrée d'argent, mais aussi un lieu de rencontre. Ils vont découvrir même des étrangers qui sont du cégep, à des arbitres, il va se poser des questions. Mais elle sera dans l'obligation de répondre, d'être outillée, vos arrêts, ainsi de suite. Donc il y a pas mal de choses qu'on peut imaginer par rapport au Khamaya. Je pense au début, ça serait mieux de faire avec ce qu'on peut, d'une façon rationnelle, d'une façon réaliste. Au fur et à mesure, on peut voir un peu plus loin, un peu plus loin. تلميذ ما حمانو خد عنه فلاش مثلا رشيد مخرجة دوك لهم شرس زول اونكور دو روتور باش دار سقسيه كاين فخام خمام قران دا خمام شطوح نغال الناس شاك دينا المهدي دينا on va pas réinventer la roue ناكا اكثر قانص قبايل لكن مستندار تصدر نص مقلة رامش دونك كنخدم من وياض نخدم كنا on va pas يعني essayer de réinventer la roue donc تورا تخامكين question de l'espace à mon avis ça n'a pas beaucoup d'importance c'est pas نعم شطوحنا المس c'est ce qui est important c'est quoi les activités à نخدم ديالنا. Alors, une fois tu as défini qu'est-ce que tu dois faire dans la maison kabyle, la structure, est-ce qu'il a d'abord, dans le mode de télétravail. Il y a beaucoup d'entreprises il y aura le télétravail, il y aura le mode normal. ما نقدر نخدم صافي 4 توقورنا كما كنخدم بالبيرو صافي يوغا l'espace il n'a pas vraiment beaucoup d'importance. C'est sûr que tu vas l'utiliser pour faire des réunions physiques dans le Hadja ou maintenant il y a des activités à distance. C'est possible de venir faire la vocation de la maison kabyle, ça dépend des choses. Est-ce que tu vas rendre service pour les nouveaux arrivants? C'est des services que tu peux rendre par téléphone. Est-ce que tu vas donner de l'information? Ça, c'est tout ça que les téléphonique avec les moyens de communication. Mais pour le reste, c'est sûr que c'est toujours intéressant d'avoir un siège avec la carte visite. Ou maintenant, on peut toujours commencer par le commencement. على حسب les activités un تيمغور سيما تيمغور les activités سيما on va essayer de s'agrandir de chercher des espaces supplémentaires mais ça sert à rien d'entrer de jeu تحوصل déjà خمام قران parce que il faut pas qu'on se compare à des grandes communautés ça fait longtemps qu'ils travaillent dessus mais ils ont traversé beaucoup d'étapes. Donc, on peut se contenter dans un premier temps des besoins de base. Des besoins de base, c'est beaucoup plus de donner de l'information pour la communauté, l'emploi, les études, le logement, les biens, les services. Une fois on commence à avoir une certaine cohésion, une certaine solidarité, et là, on va passer à l'étape suivante.
à ce niveau-là, on va faire un siège, on va faire le siège pour les associations, après un espace pour faire des activités culturelles, pour fêter Naïr, pour faire des invitations. Un تمغور على حساب les besoins, على حساب les moyens, parce qu'il faut aussi faire quelque chose de réalisable. Même c'est plus facile de vendre le projet pour la communauté. Tu ne peux pas faire d'entrée de jeu, sinon voilà, de tel mètre carré, tel somme d'argent et tout ça. C'est plus facile qu'un flag. Tu mets un pied pour le deuxième pied, ça va venir après. Voilà, c'est comme ça que je pense. ثلمي ثمقات كما رشيد تكتيوني قرزن تكتيوين مجردن تكتوالا ولا ما رث مجردن مي عطاس تكتيوين يعني يدي غالين كيف يفت دونك يلها ديجا نسلاست نكونيا السنويه تقبالين ذوالين ادخلنا لسان اللي تكتيوين نظن تدانونا تكتيوين نول اولا يدو خماجيني خم نسالم هذا ديالي هكا نبدر تاكارا هكاكي دقيقه يا اليوم اول تاكارا انك وسيط كمال سلبو تيكل تام زوارو تيدلا ودي لا ولا في خماجي قبايلي هكاكي دي تيليزا هكا تيكل تام زوارو خاطر السنه عندنا كمان تمسلايا كا وهذه القهوه وهذه البار وهذه ريستورون وهذا خميس والسنه ما ثاني الهبل هسه كي مثلا نبوي دوال كي ذا كي غدولينا كل يوم يقبلين وذا ديسلن نزرن دا شو بوالد نبوهم ثيكي ثلا اسير ميلا خماقه قبايلين التي لينا ديليا ما لم تسا ازكى تنمير تنقول تنمير كمال كلمه وثمانيه كلمه تنميرت أمهدي آدم مشتاثورا يون ووال قراختي ديما فلاس يعفو يرحم قاردات غاست نظام غاست فوذم أخام إذا مزوارو إلا قد صعود أخام من ولا إيمان نغذار فمزون ديون ومذان هذا غدي فان مفريد يستفك فلان غنسعو أخام سقف دي أغي الدورين إوا كنا تملي ديك ستاساد ويثورو العيب نغاث نفا الفرح نغاث اغيس دوكل القرح نغاث معاون ذيس هو كاع يسوي نساكا دينا كمال ديالي فنمير فينك تنمير يكونوا وياك ميغلان داكيا مثلا ابو علام je suis très optimiste. Il suffit de commencer. Il va s'agrandir. Le projet va se réaliser, va s'agrandir, mais jusqu'à où il va s'agrandir, là, on ne sait pas. Mais moi, je suis optimiste qu'il suffit juste de concrétiser, de commencer à travailler le projet qui va aboutir. تنمير أبو علام مثلا حمنو أولا تقريني C'est le jeu où ça donne beaucoup d'espoir de réaliser un ch'taya. Zara, peut-être pour le faire au début, ce serait mieux de faire participer, d'impliquer les jeunes tout d'abord, mais aussi les médias, c'est leur travail aussi de multiplier plus, diffuser l'information, un bon départ. Donc, le Canada, les jeunes seront consultés, je suis sûr et certain, à plus, quelque chose qui colle à la réalité du terrain, parce que on est un peu, des fois on a les pieds d'ailleurs, donc ça serait mieux de voir les jeunes قبايلين يتعايشين d'ailleurs الانسان راه هاد الطراسين خير ابري هذيك ملي كان قوالي كي تزورني غد تسجيلتي دي الدون دي مزيانين دوك داس نخدم داير ما تساوي اللي كنا مي ورا قشيش غوري تقشيش دونك الا قد تقضي اللي حرش شويه قبيلي كمان هي وتروح على تفكض مقصر ديال يدمن كامل ماهات وكيكلا ديالنا ناضي تيفيت مد بوعلام مد الرشيد مد كريمه ود سبورتيفنين في الميناء تربع
même هكا دونك إلها كونسيون انفكتامور اللي عطيتي إلها لازم كثير مازال ماذ كاكي تسيدي كليوين ماذ تسوتسيوين ماذ وكاكاي تساني خامز نوزيون لي زاجون موبيليير إنا زورنا النار إمدياز النار وكاكا خدم من حريش قلنا راه كيني ماذ البني غانتيكي توساليك خامان اما لي زارشيتيكت اما الجيني سيفيل وكي خدم ذاتي دي الدمسار ليكونومي لي فينونس انسي سويت لوني سانا تيموليو النظام تيكون زديين عندنا وتدريم تاع النظام اولا ديدو اولا ديدو دال ما نوفد يعني افريد تيكثيوين يسوفور دونك اما سمحي كان المغرب داروا هو الكانون تاع بارونتاز عاف مالا وشقه كاينين بلاصه تخدم باغ اكزومبل لي لوفي دو فون كي جو بو انفيتي الجروب ينو نقصر جوست بور ايدي لا كوزاي فهمي فهمي ماشي كاين هو ناك يعني سي جوست بور باسي ميساج فهي محسوب قباله ديسيدنا مكاد تمسالاكي ميدياتيزا قباله ديسيدي مثلا نصوت وقرا يمثلنا رشيد اولي تاكيرا رشيد اول تاكيرا المهدي كدينا خما كان فالي ايوان كاين سي اوبتيميست سي سور كو سي كيسيون دو طون كنلقاونا كنا اول افا او فان خما كان قبالي توخدم في الحوايج ديك شارشين القبايل ماشي في الحوايج اللي فرقا بنادم va se concentrer في les choses qui nous unissent d'abord te regarder de l'avant et encore une deuxième chose il faut qu'il soit simple il faut qu'il soit clair باش بنادم il va te l'expliquer pour les membres pour les Kabyles de manière générale parce que Akvali باش réaliser il faut l'expliquer aux gens il faut l'expliquer avec des termes simples. Il ne faut pas qu'on rentre dans les détails, il faut que ce soit un projet simple. J'espère que ça va donner de bons résultats. Merci beaucoup. ثلمي تطاس مثل لام ديالنا راح حنو في الاول اكاد النير دونك مازال نخدم دايما ان فورمولير هادفك يعني مثلا تسكيم مثلا يعني وين لان داس الوين عطس الويث ذوكلين تود ساعة ناخذ غدا تيكير تيتعويل تاكا تفقد تموليينك زمرة تعمرض يعني الفورمولا كيسا جوجل فورم اي تفعل تبي تجيو ساكيني اكني مام سام ديال تيكيت انا ونوني مزيانا هكا 15 16 19 20 22 المثل 30 نزمر نخدم اكني انوالي تمول نسنا كتخميم خاطر نوثني عندي تسيديران لا كدي مزيانا نتمو راكي اما ويدي لان كاينين دي مونريال دي اوتاوا دي كيباك دي باريس دي تولوز زران زعما ثاني خامس سنويه وكيلا تمور النظام دونك ساعات تيكتيون سوالين ازمر داول تيمغليون كرزنت نزه يرنا غاد ملينا المهم دونك هذه لي فورمولير جوجل فورمز مع مرتي كوني نشد تسيلي ما تكون تمورين ثاني تم قرانت فيك التسنات اخا كينا نسال ماذا ديالي هذه غادي نحط في الاول تنمير تنمير تنقرا